What up, T1?
Bara alveg sama, sko. Og ég. Ég er live. Ég er live. Herru. Er ég aftur ekki live eða? Aja. Velkomin í úrslitaleik Kraftfélagadeildar 1. Við erum með hlutverkasetur á móti Rím. Hörku sería framundan, best of 5. Hér er ég með engum. Það er heiðurspiss fyrir hann Hrannar. En það er búið að hjálpa pissuguðunum. Hrannar kom með sitt. Það má að það sé slökkt á mækniðinum, sko. Halló? Sælir, velkomin. Ég á bara aðeins að pissa.
Já, bara hrannarspiss hérna á hverjum tíma. Já. Við erum hérna komnir, það byrjað að pikka sko, en Það? já. Ok. Bergur búinn að laga eitthvað Discord-vesinn? Búið að banna hérna. Ertu búinn að bjóða alla velkomna? Já, velkomin. Já. Grand Finals, Kraftfélagadeildin 5, eða ekki? Já. Og ég þunglundumundur. Clarity Addict. Það maður lýsa þessari veislu fyrir ykkur. Ok, þeir first banna Rubik. Það mjög gott. Og Alk og Kopp. Og Monkey King. Og þeir taka út Ringmaster, Grimstroke, Marcy og Stela Tusk af Snorra. Já. Ég ætla aðeins að setja síminn minn á Do Not Disturb. Vinsall maður sko, síminn stoppar náttúrulega ekki. Hvað vinnan? Herjú, það Yngvi Lína að öllum líkindum. Já, ég held að þeir flexi þetta sko. Já. Samt ekki pirrandi að vera á móti Tusk þegar þú ert Lína? Bara fá einhvern ally í smettið á þér og... Jú, kannski. Það er svona, myndi halda að Tusk getur líka bjargað úr einhverjum combos. Já, Tusk náttúrulega frekar bara pirrandi á móti öllum eða góðu spilar á honum, sko. Já, sjálfsög. Gaf festað í einhverjum sjards og takk allir í snjókúlu. Einmitt. Þeir banna Phoenix. Ringmaster, Grimstroke, Marcy, Phoenix, allir bannaðir frá Rím. Og Tide. Gott bann, sko. Já. Tide eru góður, sko. Elskar fiska. Líka bara svona þægileg teamfight hetja tanki með línu. Já. Hvort sem það mid eða carry lína. Getur bara staðið fremstur og valdið usla. En hvernig heldur að, tölum aðeins seríuna og meðan draftið að fara svona þokkalega hægt að staða þeir að hugsa hvað spáir ykkur hérna? Já. Ég held að Rím taki þetta. Heldur að Rím taki þetta? Já, þeir eru, og það vita allir, að þeir eru hérna mjög sigurstranglegir, bara sama hvert matchup þeir eru það góðir. En hlutverkasetrið búin að spila svona Tekkis. Yes. Tekkis sterkt hero núna. Já. Skemmtilegt pick. En já, mér finnst hlutverkasetrið búið að spila núna þetta season öðruvísi svolítið vel bara miðað við. Og ég held að þeir séu búin að læra mikið núna bara svona along the way. Já, búin að spila meira saman og svona. Já, og bara eitthvað svona að draga meiri lærdóm úr leikinum finnst mér. Já, líka ferskur pats og svona. Og Tekkis alveg sterkhetjan hérna núna getur sett hérna reactive taser á allies bara strax. Já. Það getur alveg verið stórt. Og bara svona pirrandi að díla við, það eiginlega ekkert hægt að hérna spila út frá og þarft bara einhvern veginn alltaf að díla við það sko. Já. Það pekka Sús. Já. Hann nú góður á móti Tekkis. Það getur alltaf að stoppa hann í miðju hoppi. Já, þú getur hoppað frá honum og eitthvað svona. Já. Kannski að fá eitthvað fix á þetta. Já, þetta svona örlítið pirrandi sko. Getum við fixað þetta, spurningin. Það spurning. Það alltaf að deyja út skjárinn hjá okkur. Já, hann bara deyr út reglulega. Búinn að deyja út svona 5 sinnum. Bara oftar en 5. Já. Slökk og kveikja. Nú, prófa það. Við erum að leika fingurum fram. Prófa þú á meðan ég skoða draftið á meðan. Þeir banna Underlord. Út af því að Trömmi Underlord beast. Já. Og líka bara Underlord pirrandi hetja. Ég samt svona að pæla.
Nei, þetta lagaðist ekkert. Nei. Þetta gerist líka á sama tíma. Já, þú veist, það einhver tenging að rofna. Ég held við séum bara kúkt, sko. Já, en þú veist, það allt í lagi, við getum alltaf hort á leikinn hérna á listunum, skilju, á stóra skjánum. Já, ég er að segja það, sko. Við erum kúkt bara með þetta, sko. Já, Þyrftum að fá mann undir borðið, sko. Já. Sér þarna datta út. Líður eins og að sé einhver snúra sem hangir á. Er þetta að fara að vera ísþoka snæper mitt? Snæpa, já. Frýr snæpileikur. Annar út. Og hinn ennþá hinn er ennþá on, sko. Og komið í gegn og þá datt hinn út. En já, þetta er frýr snæpileikur. Eins og já. Eins og engin Tuskar alltaf ekki að rúlla á hann. Nei, engin Monkey heldur, hluta og bönnuðu hann. Já. En hvað taka þér? Dark Willow. Alright. Ok, þeir eru að þetta sniper pick. Meepo! Let's go, Yngvi Meepo. Eða P. Þeir eru ennþá að flexa línu Meepo, sko. Já. Gætu verið Þetta Tekkis og Meepo Game 1. Ég er ekkert eitthvað. Ég er ekki að hata þetta, sko. Nei. Það eru allir í salnum eitthvað svona wow! Já, ekki við. Heldur að Viggi sé í salnum? Já, Viggi er möguleg í salnum, sko. Já. Ég vonandi ekki fyrir alla hina samt. Já, ég vona samt að það sé góð stemning í salnum, sko. Já. En ég fíla samt þetta sniper pick út í að þeir geta alveg flexa honum á Consequence og í stókunni, sko. Og sniper og þar leiðandi, þú veist, taka þér út ef þetta er lína mitt. Þú veist að sniper er alltaf að fræða allt í lane á móti línu miðað við hvað lína á alltaf solid lane. Já. Þá getur sniper átt solid lane á móti. En núna þegar Meepo er komin inn í myndina þá þurfa þér þá eru einhvern veginn eru þið búin að koma boltanum aftur yfir á rím og hérna og þeir taka Wyvern, ok, mjög gott á móti Meepo. en þetta er ætla þetta sé Sus mid þá og þeir ætla að keyra Wyvern 5 eða er þetta Wyvern offlane, eitthvað svoleiðis? Er þetta ekki bara Moisa Wyvern, er hann? Jú. Eða ekki? Mjög líklega og þá, þú veist, held ég að þetta þurfa að vera Sus mid, sniper carry og þeir eru eftir offlane en það er þá komið svolítið í ljós að þetta verður örugglega lína mitt á móti sniper, bara til þess að treyta farmi jafnvel, þú veist bara báðir einhvern veginn finnst mér geta að drepi hvern annan, bara fer eftir hvernig þeir spila það. Já. Og Yngvi Meepo. Ég held að þetta sé P. Meepo, sko. Nei, ég held ekki, sko. Ég held að út að þeir eru búin að sína sniper og taka síðan hennan Wyvern þá verður þetta að vera Sus með sniper carry, eitthvað svoleiðis nema þeir taki Wyvern offlane eða eitthvað en ég held að það sé svolítið dautt. Já. En já, skemmtilegt draft hérna í fyrsta leiknum. Já, við erum ekkert að hata þetta. Eru skjáinnur okkar bara orðnir góður eða? Nei. Ok, þetta er að detta út ennþá. Við erum bara kúkt. Ok. Það skiptir svo sem engu máli, þú veist. Nei, við horfum bara hér og lýsum þessu hér, þannig að ok, þá er það hvað er bannið hérna hjá Sand King næstökur Axe Shaker. Ok, hvað er reserve tíminn? Er þetta reserve tíminn þeirra? Nei, eitthvað
Nei, Mér líður eins og báðir með 9 sekundur í reserve. Núna þurfum við að fara að pikka. Mér líður eins og að Rím sé svona meira að svara draftinu hjá Hlutó. Lifestealer. Ok. Það Ég held að sé bara solid, já. Mikið eitthvað net og rútt og sprengjur og Já, þú vilt geta komist út úr brambólunu og bara frýr BKB og já. Og náttúrulega gerir mikið damage á Meebo. Sérstaklega ef hann er mega Meebo'd. Já. Og getur líka með Axe verið að duglegur að fara inn í Meebo'in og Pango offlane. Pango offlane. Nú fáum við sjá hver fær Meebo'in. Já. Þetta er Yngvi Meebo. Já. Hann er líka með demant á hausnum og bakinu. Já, ég heldur hafa alveg verið að íhuga lengur, en þetta er ísþoka snæper og þetta er fjarkasús, þannig að þetta er offlane tusk. Nei, offlane wyvern eins og Þetta er offlane wyvern 2024 bara komið aftur. Já, hann er náttúrulega núna komið bókinu og getur buffað eitt spell og hann getur buffað kúið sitt. Fengið level 5 á kúinu sem gerir þá meira damage, meira range held ég. Já. Og það með Witchblade og Pike og einhverju, þú verður alveg erfiður að díla við. Já, verður gaman að sjá. Ég held að Meebo er ekkert frábært lane á móti Trummy, Wyvern og Sus. Nei, mér líst ekkert alltof vel á hann Meebo í þessum leik, ég veit ekki alveg. Þetta verður Mér finnst þetta lifestealer pick vera frekar gott hérna inni á sko. En pældi að Yngvi er með bara innate sem persóna Grievous Greed. Já. Þú veist, hann er með bara það sem innate sem manneskja. Já, bara í tölvun hans. Já, þannig að, og hann er með Meebo núna og getur verið með Grievous Greed á öllum. Ég myndi ekki reyna að keppa móti 4 Yngva sko. Nei, og þeir eru að fara að gera það. Já, akkurat sko, það er það sem ég minna. Þannig að ég held að þráttur þetta geti alveg verið erfiður á pappír Meebo leikur og móti Wyvern og einhverju, þá er hann að fara að kúka sko. Ég held samt að þetta Wyvern pick er annarkvort super hit eða super miss Já, sko. akkurat og það verður spennandi að sjá. Já, hann getur náttúrulega fest Pango í kúlunni með ultíinu líka. Já, þú veist, þetta er alveg gott pick fyrir hennar leik. Þú veist, það er spurning hvort að Lína sé bara að fara að bursta hann. Ef Lína kemst á hann og burstar hann, þá er bara engin Wyvern og hvað eiga Rím að gera þá? Reið á Sniper og Lifestealer eitthvað að fæta með Tusk, það er eina. En þá er þetta Tusk á Moisla. Var þetta ekki keyrsla á Súsinum? Jú, mér minni það. Jú, keyrsla Sús pause the game. Skjáirnir er búin að vera góði núna í 2-3 mínu, eða ekki? Ég held það svo sem. Já, en það skiptir ekki máli. Við erum ekki lengur í mynd, þarna sjáum við Hrannar í mynd. Hrannar í turtleneckinu sínum. Skrítið hann sé ekki á klostinu. Örugglega nýbúinn að pissa. Já. Ég sé það smá í augun á honum að hann er svona... Hann er stressaður. Oh shit, it's happening. Hann er stressaður sko. Hann er smá stressaður. Hann nötrar í sætinu. Ég held að hann sé samt líka á sama tíma slagur. Ég held að þetta sé bara svona gott magna stressi. Það er ógeðslega dónalegt að gefa okkur ekki shoutout þannig sko. Já. Herru já, við kannski... Þetta er bara að byrja, Grand Finals. Já. Og við þurfum alltaf að kynna inn liðin, en í Rím er Trummy offlane Wyvern með Sus keyrslu á fjarka, Moisla Tusk með Consequence á Lifestealer og það er þá Sniper hér á ístóku mid. Og í hlutverkasetrinu erum við með Yngva á Meebo pos 1, P á Línu pos 2. Eru þeir að mætast? Og festa Yngva, en þeir eru aðeins svo langt í burtu. Try a bit harder next time. Þetta var smá mæting hérna. Þeir ætla að halda high groundinu. Dyer færa sig bara yfir
bingo.dota.is, minna á það eins og stendur hérna í nafninu hjá Hrannari. Það ætla bara allir heim. Við heyrum ekki í leiknum. Bob 12 þarna. Við heyrum í leiknum. Þarna heyrum við í leiknum. Það vantaði eitthvað, ég var ekki alveg búinn að fatta hvað það var. Trömmið þarna pottlagur. Það var bara 2 bounty runes. Leikurinn er hnífjafn. Já. Hann er einbeittur á kyrkju. Já. Hann er here to win, sko. Já, hann er samt bara eitthvað lapp í skóginum með þennan svip. Hvernig verður hann í teamfights og eftir? Já, þegar hann ítur á R. Já. Það var erfitt R, sko. Já. En býtu, þeir eru að róta þetta. Ok, þannig að það mega sens að Tusken fyrir með Wyvern. Þannig að Moisla er fjarki í þessum leik. Og Kersla á Sús 5. Mjög gott. Hefði nú getað sagt það fyrir. Maður bara svona fattaði ekki að þeir eru góður í Dota. Gera það að sjálfsögðu. Herðu, Yngvi bara dauður eða? Já. Nei, hann lifir. En þetta er vond. Já, þetta mun vera issue. Wyvern að lemja Meepo og Tusk eitthvað að festa hann. Bara leið og Tusk fær level 2 þá verður þetta verulega erfitt. Já. Allir með 3 lastir, ekki lengur. Hörðu, Yngvi er dauður. Trömmi first blood. Er þetta að fara að vera eitthvað aggressiv hérna? Já. Ég held að Moisla salvar upp, þannig að treytið skipti engu. Þannig séð. Snæpa hér með 4 denies. En það er annars svona frekar jaft í lastið eftir þetta wave. Haraldsson solo og dauður. Já, hann dó bara hana. Nei, Courier dauður. Hann byrja vel hjá Rím, 2-0 og Courier dauður og já. Sniper er bara kominn eftir núna. Gaman að segja frá því að Bergur var að spila Pango í fyrsta skipti daginn hérna síðan júní 2024 og hann stóð sér vel, vann þann leik. Jú, var það ekki? Var það ekki á móti? Jú, þeir eru nú, ég man bara ekki hvað leikur það var, en hann var Pango og þá voru þau með Alchemist, hann vekk Axe á 20. mínu eða eitthvað. Já, annars hefur þeir tapað. Já, pottet. Herðu, Yngvi. Yngvi aftur dauður. Úffa meg, þetta er erfitt lane, sko. Ég held að það sé að fara að vera hit, ekki miss. Já. Og þeir eru að... Og slátra bot. Slátra bot líka. Nei, þú ert ekki að fara að fá þetta blóm, vinnu minn. Nei. Þetta er mitt blóm. Núna er þetta bara línan að koma út í jöfn á móti Snæpernum og Yngvi að fá nokkur levels á Meepo til þess að geta fara að jungla. Já. Þú leynir ekkert á móti Wyvern held ég, sko. Núna með svona 2 free kills, komið með level 2 í Q-ið sitt. Ég kann ekki alveg á þetta nýja Wyvern dæmi, ég er ekki alveg búinn að lesa mig til þetta. Já, þetta er sem að þú færð bara bók sem eftir 350 sekundur eða eitthvað, skilur við, bara sér 370 sekundur eftir og bara getur að uppgreita einn abilityin, bara 1 level aukalega og það scalar eitthvað svona misjaft. Ég er ekki búinn að lesa öll uppgreitin og hvað nákvæmlega. Já, bara 20 by 1 en Winters base int 25%. Of its current value at the time of consumption. Já. Hann næstu kannski geima þetta aðeins. Já, þú vilt alveg geima þetta aðeins. Það er einmitt að... Hann hlýtur að falla þarna eða hvað? Nei. Hann á enda heal á Trömmi. Já. Hann lifir þetta af. Líka með Verifier. Hörðu, Snorri nær að drepa Tusken.
Trömmi, what a play. Hann ekki að hata þetta. Nei, þetta eiginlega núna bara gott að Trömmi haldi áfram að fá mikið lít. Ég held að það verði bara ennþá auðveldara fyrir Gaman að sjá hvað þeir eru einbeittir þarna. Nei, ekki þarna, hvað skandal er þarna, hvað kamera sé þessi? Já, Róbert maður. Já. Ég vill ekki kameru. Já. Sorry, friends. Það geti verið bara kamera issue. Nei. Kamera virkar ekki. Nei, hann var kamera sé. Já, segjum það bara. Nei, hann missar. Ok. Það er svo saman. Heyrðu. Þetta er smá crazy, sko. Já. Hann með 10 stick charges. Flying bara dauður, já. Já. Og hann solo líka. Já. Úff. Aðeins að tanka upp sprengju. Já. Heyrðu. Þetta er... Ekki lítið vel út. Nei. Þeir eru svolítið að þvinga erfiðan leik hjá sér. Allavega þarna bot virðist vera. Þeir eru að spila svolítið aggressiv. En ég heldur bara náið ekkert. Hann er samt bara með 19 last hit á Wyvern, sko. Já. En hann er í level 5 og 1/3, sko. Já, hann er með jafn mörg hero kills og last hits. Já. Moisla. Hann vortaði fyrir framan hann, sko. Já, hann fær alltaf vort í staðinn. Já. Pjeið. Hjálp mitt. Bakkar, sko. Hrannar var enga hjálp mitt, eins og vennilega. Nei. Herru, skjáirnir eru bara góðir. Herru, já. Einhverju töfrar gerst. Galdramaður undir hjá okkur. 30 sek í Wisdoms. Og nei, Ístóka drepur mitt. Moisla hefur bara góðan. Já. Þú veist, bara leið og hann steig aftur á leinið og er hann bara að rúlla á hann og Sniper náttúrulega í level 7 eða eitthvað. Nei, heyrðu, hann hætti við. Já. Hann er líka með Fairy Fire og 11 sticks. 11 sticks, sko, þetta er alveg hella hýl. Þetta er svo mikið damage, sko. Já, þú veist, hann er að TP á öðrum íbúnum. Það er allavega eina jákvæða, sko. En leið og það eru komin fleiri levels. Og hann er komin level 6, þá þarf að passa sig. Já, hrættur að hann geti solo-killað hann, sko. Nei, keyrsla að stela lastitið hana. Nei, hann átti það skilið. Já, reyndar. Trömmi vill attakka. Vortarnir mitt, hann er að fara að drepa báða vortarna á... Já. Nýbúinn að TP-ast. Ó! Nei! TP cooldown. Moisla er ekki búinn. Nei, þú veist, hann er búinn samt. Hann er ekki með neitt. Hann er ekki komið skó. Hann fær heist á Sniper hér. Ætlar hann að taka heistið á Tusk? Já, þeir taka heistið á Tusk. Þeir breyka samt á Willow þarna mitt. Sjá mitt. Mitt. Það er að gerast eitthvað mitt. Þarna, ok. Það gerist ekki neitt. Þeir smókuðu á Tusk, tóku heistið en gerðu síðan ekkert. En býtu, Kirsta er hérna líka. Þeir eru að góða, já. Ég er dögt. Já. En fáður ykkur turn kills. Hann stunnar. Ok, Tuskinn deyr. Sniper últar. Já. Á tekkís. Nei. Hann geti gert það. Jú, hann gerði það núna, kannski full seint. Hefði getað... Nei, hann nær honum. Það hefur prokkað javelinni hana. Já. Hann var alveg með svona 50 meira HP en ég... Nei, minna HP en ég held. Já, ég var farin að halda að þetta myndi vera tæpt, sko. Já, þetta myndi, hann ætti svona 50 HP eftir, sko. En þetta er orðið röf. Lifestealer og Sniper báði með 62 last hits og næstu fyrir neðan eru Hrannar og Yngvi með 40 og eitthvað. Á móti er Pango með 28. Já. En þú veist, hann mun fá last hits, hann getur flashfarmað svolítið auðvitað eftir þegar hann kom með Mage Slayerinn. Já.
Það ekki bara langt í hennar meitslegir. Ok, hann missir sjart. Móísla. Og Meebo reiður. Já, en getur Meebo eitthvað gert? Þú veist, hann að fá hérna Arctic Burn aftur eftir 7 sek. Geta þær ekki beitað þetta? Hann á... Já. Og Crazy Leprechaun nær... Hann bara döður. Geggjað. Pango Rule. Og hann náttúrulega bara tekur ekkert physical damage núna. Heyrðu, vá hvað það var vel keyrt. Já, þessi gæði með bílpróf. Já, en þú veist, hann einn eftir sko. Hann ekki verið að gera neitt. Hann kann ekki að leggja. Nei. Eða hvað? Heyrðu, þetta var ekki vel lagt. Nei. Heyrðu. Þetta var röf. Það er líka bara allir healthy. Þetta var svolítið mikið bara Meebo og Tekki slupu á þá. Og þú veist, það var ekki að fara að gera neitt fyrir fram að Væver með ult sko. Nei. Radiant's middle tower is Heyrðu, hún langar 10, já. Hún langar í pening, nei, Sacred Relicin. Já, 2 gull. Þannig að... Hann netti ekki að byrja 2 gullum og hann seldi bara ænabransinn sinn. Já, það var það. Ég var að mynda að pæla okkur að hann fekk hana gull á móti. Er þetta ekki svolítið frýr snæperleikur samt? Svona í alvörinni. Þú veist, það er Pango Rule. En miðað við að þeir eru að vinna early gameið, það er 4K lít á 11 mín sko. Það var þessi Pango bara að fara að deyja í séri snæperinn. Hörðu, þeir reyndar. Ná smá á hann. Hann á 20 stykk hérna sem Pango, hann er góður. Já. Nei, hann fær killið á Snorra. Ég veit að Pangoinn var til í þetta þarna sko. Þannig að 560 kall. Það er þegar hann undir Ward. Búm! Vel gertur Hlutó, 3K lít eftir... Fyrir 40 sekundur síðan var 1000 kall munur. Við getum líka að sé í fight recapinu hvað allir eru að fá. Já, bara... Þetta var súskillið. Fengu gott XP þarna á 2 kalla. Ok, núna held ég að verði smá stalemate. Já, Yngvi er farin að farma. Já, hann er að nálgast. Gott curse. Sett upp fyrir Pango, nei, fyrir Tuskin. Solo. Új, hann deyr og missir 100 HP á þessari aukasprengi, matsprengjunni. Vistu hvað MAD stendur fyrir hjá Tekkis? Nei. Ekki heldur. Herru, byrju. Gott save, en það nægir ekki til. Gott attempt hjá Moisla, en þeir voru bara með aðeins svo mikið damage, aðeins svo snemma. En, þú veist, Lifestealer er bara í chilluna, hann er bara að klára radiansin núna í búðinni. Já. Og búið með tier 1 tower, hann getur fara að pulla veifið sitt. Það er enginn að pæla í honum. Hann hlýtur að pulla hérna stóra veifið, eða bara farma leifi Pango að pussa þessu út. Herru, það er eitthvað setup fyrir 14 mínúta. Nei, hann hittir ekki. Hann dansar í kringum í styrnina. Já, en byrju, náðu þér. Það er engin mæting kominn. Hann er komið með orkitið. Hann er döður. Nei. Nei. En jú, þarna hann brennur slow burn. Hann solo fær killið. Þannig að báðir supportarnir eru búin að fá hérna einhver megakills og... núna er Pango... Nei, þetta er Tekki sem er döður. Kaboom. Nei. Byrju. Þetta var ekki verið að snæpa. Já, þeir eru að góða sikkur targetinn, en Kirsla er bara með hann. Já. What a piss, maður. What a piss. Gott næp á LSA þarna. Já. En, byrju, hverju fenguðu rúnin? Er Pango búinn að sækja þeirra eigin? Já, bara rún og rún á lið. Já, vistumið, já. Networthlega séð eru Dire smá eftir á korunum, en náttúrulega báðir supportanir hjá Dire fengu megakillin, þannig að vonandi
þeirra vegna transitionar það yfir í Radiant's middle tower is under attack. að þeir geti búið til eitthvað space, fá ykkur að forstaffa og Are scanning. Já. hvað væri gott hérna, Hann er að fara glimmer, í Kaja Yasra á Meebo. Ég veit ekki alveg já, það þeng eða? er hann ekki gætna að fara í það á Meebo? Ég bara er ekki alveg viss með þetta Meebo. Kann ekki alveg á það sko. Nei, Meebo-bildin. ég held hann fari í þetta fyrir cast time og mana cost reduction og eitthvað sem minna að pæli í einhverju 10% spellamp en það hjálpar. Við sjáum Zeus ætla bara að rössa Axe, sleppir Shardinum sem er oft vinsæll bara til þess að geta einmitt farmað. Það er svolítið mörg clarities annars, en það er svo sem alltaf lagi. Þessi Axe hjá Zeus verður risastór fyrir þá sko. Já. Tusk getur verið bara dauður hérna, en býtu það er komin lifestealer og hann er að stönna Meeboinn, en Cursed! En býtu, Pango er að rúlla Meebo Meebo dauður, en geta þeir ekki allt þetta? Ég meina, geta þeir bara ekki drepið á? Já, einmitt. Lifestealer, hann er smá smeykur. Já, hann er samt komið rage þetta smá, sko. Þeir eru bara törnast. Meira, sko, já. Lui! Combo! Þeir smóki í burtu, þeir eru skítrættir. Já. Какой же это Báni settið niður. Я котик. Позвать меня. Blood in the blazes. Auðvitað vill Hrannar að klappa sér. Herðu, búm. Það eru búin að nörfa þessa mæns, hann misti. Já, hann er reindrótt. Ау, какое же это мясо? Ok. Þeir eru allavega ekki að gefast upp á hlutverkasetrinu. Nei, þetta gæti alveg orðið spennandi, sko. Þú veist, það er búið að vera sama gold lead síðan á 11. mínútu. Já. Þetta 4-5k gold lead sem er bara þessi góða byrjun hjá þeim. Þú veist, það er ekki eitthvað... Þeir eru ekkert að aukana eitthvað svakalega. Nei, þessi lifestealer verður stór. En það er samt spurning einmitt, hvað gerist núna þegar lifestealer er bara komin með manta og vill eiginlega bara fara að setja press á mappi sjálfur, sko. Tala nú ekki um þennan Axe sem kemur eftir svona 7 mín, 10 mín hjá þessum... Lifestealer? Nei, hjá þessum Wyvern. Já. Já, hver getur flogið endalaust. Já, og bara með hérna Dragonlansið og Orchidið, þannig að fara að gera mikinn skaða. Já. Súsinn kominn með 2 komponenta. Já. Jaxinn. Hann er örugglega bara að fara í gateið og push út bot. Hann er náttúrulega með ult eftir smá, já, 18 sek í ult. Allir með regndropa í vasanum. Já. Þeir smóka á 3, Pango og supportarnir ætla eitthvað að leita. Vonandi finna snæper þarna í triangle, en þeir eru að hlaupa á svolítið djarfa leið að því. Og splitta allir við. Já. Ég held þeir þóra ekkert inn í trianglein, sko, þeir eru með 2 towera þarna tier 1. Þeir vita ekki eins og við hversu auðvelt var að gera það núna. Já, einmitt. En? Nei, líka bara, það er ekkert auðvelt, sko. Þeir eru með tier 1 tower báða megin og geta tippjað. Og þetta er rím, þeir munu gera það. Já, kannski. En þeim sárvantar einhverja tower til þess að geta að fara aðeins að róma mappið með techies. Já. Initiation. Dire's bottom tower is under attack. Ok, núna vilja allir bara vera að farma smá. Já. Og peningan í vasan. Hvernig gengur bingoið í salnum? Er ekki einhverjir að fá einhverja punkta? Er ekki verið að krossa yfir eitthvað þarna? Jú, sko,
Það er Rondo fullur á mínu bingospjaldi, þannig að þú þarft eiginlega að fara að keyra í því, Radiant's sko. top Já, já, tower is under það, attack. þú veist, ég bara skal sjá til þess. Ok, takk. Ég er hérna, ég er kannski tipsy plus. Hörru, þeir góða línu. Tippjar út. Þetta er djarft típi. Nei, þeir eru ekki séns á þessu damage maður. Svo þegar Súsin verður komið með Axe, hvað er að gera? Hann ítti mér svo R á Sús. Ég sá það, bara til öryggis. Sko, Snorri getur spilað hvaða heitir sem er í Dota og spila hana vel. Já. Og Villó getur alveg stundum verið svo hetja, en þú þarft eiginlega vinna leini, vera svolítið að stýra leiknum, þá er Villó pirrandi að díla við. Já. En þegar Villó er að tapa leiknum, þá finnst mér svona potensialið sem Snorri getur gert. Ekki að, hann deyr þarna. Mér finnst bara pikkin hjá hlutverkasetrinu hafa verið út úr kúk í þessum leik. Í þessum eina leik? Já. Já, ok. Bara í þessum leik. Já. Já, þú veist, ég er að segja það, þú veist, hérna... Þeir pikkuðu bara lifestealer og hvað ætlaði að gera við hann? Já, einmitt. Það er enginn hérna sem gerir eitthvað við hann. Þurfum eitthvað hex á línu eða eitthvað, sko. Já. En þá kemur Snowball, Safe, mögulega. Þá kemur Wintervægurinn, Curse. Þeir eru með mikið counter initiation á Rím, sko. Þannig að... Þetta fer allt eftir bara vordum og hvernig fætanir byrja, held ég, sko. Ég held að á pappír annars er bara Rím að fara að vinna hann leik. Já. Ég mætti hérna í Arena fyrir svolítið síðan. Já. Tók date með konunni. Já. Spiluðu þið Dota? Nei, við spilum Overcooked. Var það gaman? Nei. Nei. Var hún léleg? Nei, hún var góð, sko. Við bara að krassaði eitthvað leikurinn og þá hættum við og fórum í Rocket League á móti einhverjum strákling hérna inni. Tvö á móti honum. Og unniði? Ég skoraði 3, sjálfsmörk. Grúttöpum. Ég kann ekki neitt á konsól. Ég kann ekki neitt í Rocket League fyrir að fyrsta, sko, en djöðlega lélugur á konsól. Já. Herðu, ok. Hann healar hann og hann getur bara, hann er dauður á línu. Orkitið. Nei! Hann lifir. Eittir Súsult og fá Wyvern og Tuskin. Geðveikt turn hjá Pluto. Það er samt snæperinn að deyja þarna. Smá. Sagði ykkur comeback, eða? Herru, þetta var alveg comeback. Rossin er vissulega topp. Herru, það er flame innanbyrðis. Það er verið að innanhúsar tipp á Moisluna. Já. Moisla hefur verið að biðja um eitthvað. Hann sagði við getum drepið línu hérna. Já. En byrju, snæperinn dó líka. Já, við sáum það þarna hálfpartinn þarna, já, hjá Ross. Dói alveg heilir 3 í Rím, sko. Núna er Yngvi bara, held ég, happy, sko. Þú veist, hann er núna að fara að fá skati og Wyvern damage þó að það scalar vel, þá scalar Meepo líka, náttúrulega á móti. Já. Og núna fer þetta bara að snúast Wyvern þarf alltaf, eftir því sem tíminn líður, þarf hann alltaf að eiga meira og betra vision til þess að ná góðu initiation einhvern veginn. En Hluto geta klálega að spila í kringu það. Þannig að, já, það verður skemmtilegt að sjá. Það er líka bara 26-16, sko. Þetta er ekki 6k lead, þetta er nánast sama lead og var á 11 mínútur sem ég nefndi á hann, þá var 4k lead, núna komið niður í 5k. Nei, já, það er svona rokka til og frá. Já, og Meepoinn kominn fyrir ofan snæperinn til dæmis, það er alltaf gerast. Já. Hlutverkasetrið. Þetta var dýr dauði á snæpernum hana. Já, þetta var bara dýrir dauðar hjá þeim, sko. Já. En þeir eru smókaðir 3, 2 núna. Snæperinn fór að lemja creep, er það málið? Ég held það, já. En byrju, Trömmi þarf samt eiginlega bara að klára hann Axe, sko.
En þeir eru að fara að finna sem fyrst. Já, klára Axel. Þú veist það, hann er 1300 frá. Hann er með point booster og hérna Staff of Wizardry. Ok, Quick Buy sagði annars. Já, og því að hann er með pækið ennþá inni. Þess vegna kom annar staff. Mér sýndist það. Ok. Þeir farma bara skóginura og smá stalemate, en það er pottet eitthvað að fara að gerast bráðum. Radiant's top tower is under attack. Dire's middle tower. Annars, Súsult, revealar tekki sinn, Sniper lemur hann niður. Matsprengja náði þeim. Já. Это мясо. Næsti triple kill. Býtu, var Torminn búinn? Tók þér Torm á þann? Hörru, ég tók ekki einu svona eftir því. Nei, Torminn er búinn. Hann kláraðist bara fyrir 5 mínútur síðan eða eitthvað. 3 mínútur síðan, já. Ég bara veit ekki einu svona hver fekk sjart. Какое Nei, же это Kildur. мясо? Súsinn. Já, Radiant's væntanlega. middle tower is under attack. Þeir hafa bara tekið hann á læstilur eða eitthvað. Eða ætli Meepo að tekið hann? Töskin er líka með sjart. Já. Það fekk einhver sjartin allavega. Já. Herru, ok, þeir finna línu. Hún náttúrulega fer yfir. Já, steindauð. Núna gátt Vel gert, Moista. Tango er að rúlla. Já, en hann á Curse. Herru, lína buyback. Kannski Jæks. Nei, þeir drepa Wyvernin. Það er risastórt. Hvert fór Tuskin? Þeir eru bara að flýja. Hann típið bara út. Já, ok. Buyback fyrir basically ekkert. Hann náðist þetta últa hann að Wyvernin og drepa hann. En ég held í show recap að það ekki verið. Já, þú veist, Rím kemur eiginlega bara betur út úr þessu. Já. Og buyback á línunni, þegar drepa hann aftur, þá er hún bara off í Já. mínútu. Já. Komið skatt í. Ok. Og það er nú bara eitthvað á leiðinni í Courier líka. Hvað ætla hann sé að kaupa? Blink. Það er Blink. Þarna kemur það. Já. Þarna kemur mögulega smá kyrsla frá þeim. Já. Mögulega getur hann með einhverju gói frá Pango bara bursta þennan Wyvern með honum. Eða jafnvel bursta þennan lifestealer. Ég veit samt ekki hversu mikið damage þeir eru með. Þeir þurfa línu í það. En þeir finna kannski snæperina. Eða Wyvern. Snorri breykar. Hann sér. Og sér snæperinn líka. Hörðu. Hann nær báðum. Hvar er initiationið hjá liðinu? Halló? Þetta er allt í lagi. Mér fannst þið svo lengi að... Hann hitti líka ekki blastofinu heldur Nei, nei. á hérna... Já, ég var stressaður sko. Þeir hljóta að fara í Ross. Ross er bot. Já, þeir pinga. Hann cancela TP. Er hann ekki með TP-boot sko sem er? Jú, 20 sek í þetta. En já, gott að þeir fór í Ross. Frekar hann eitthvað ít út mappinu. Sniper og Wyvern döðir. Hann er að fara að stela þessu. Ég er að segja það. Nei, byrju. Ok, hann er ekki að fara að stela neinu. Hann stal einu mine. Held sko, ef maður er að drepa Rosjan á móti Moisla, þá þarftu bara að reikna með að hann sé ekki þar að snákast tilbúin að stela. Já. Moisla og Viggi. Meira Moisla sko. Já, Viggi er alltaf á svæðinu og er svona ég ætla að vera tilbúin ef ég... En Moisla er, ég ætla að reyna. Já. Alltaf. Já. Það er samt svo gaman. Þetta er, þú veist, það skemmtilega við Dota er einhver svona play. Já. Ekki bara eitthvað að stela Rose, heldur bara allt, skilju, að maður... Það er svo mikið sem þú getur hugsað. Þetta er annarkvort... Þetta er bókstaflega mýmið, sometimes may be good, sometimes may be shit. Já. Það er mjög mikið að þannig momentum í Dota. Most of the time, maybe shit. Já, most of the time, sko. Herru, Bob 12. Já, ég sá það, á Snorra. Já. Hvað var það þurr? Þannig að klokkverk, þannig að Force 3 molnuninn, manstu? Já. Það hetja að þrauka út leikinn, sko. Já, alveg rétt. Alveg rétt. Alvöru Bob 12. krúkt og Bob 12, shoutout Bob 12 hérna. Já, hann var hérna eitthvað annar neðst í networth, clockwork offlane, að reyna að sinna sínu og við vorkendunum honum. Erfiður klokkleikur. Herðu, nú hljóta Rím að bara vilja dodsa. Lifestealer bara halda áfram að spegla mappið og ég hugsa að þeir spila ekki... hann er þetta komið með Axe á Wyvern. Hörðu, Tusk döður.
solo kill. Ekstra að fýta. 610 kall á Yngva. Hann var hann efstur í networth. Á leiðinni í Butterfly. Pango á leiðinni í Echo Saber. Það er gott observation þarna, sko. Það er reyndar, í Harpoon minni ég. Það er held ég reyndar mjög fínt fyrir að ok, þetta rúll smá. Nei, þú ert alveg að búið með rúllið þitt, farðu út. Það er enginn með þér, farðu út. Farðu út. Þessi maður kann ekki að parallel pakkast. Eða hvað? Ok, þeir ultuðu línu Illu. Hann solo deyr bara fyrir allt þetta. Og Tusken mögulega á meðan. Snorri, við erum að horfa á fætinn þarna. Lifestealer mættur. Dieback á Hrannari, en býtu Yngvi nær kannski snæperinn? Nei, Hann var frosinn, hann snæperinn. Já. Hann reynir eitthvað að malda í móinn hana, en Tusken stönnar og þeir eru allir döðir. Þetta leit mjög vel út fyrir hlutverkasetrið á tímabili. Nefnilega ekki, þeir eru búin með Pang og rúlla eitthvað undir tier 2 tower. Það var enginn að fara að joina hann. Þeir kom eitthvað að reyna að bjarga honum, Tekki steyr snemma, Snorri dó á Willow þarna. Þegar lína, það var að snowbolta línu, þetta leit eiginlega bara ekkert vel. Af hverju ertu að rúlla á eftir Vindir að vera með Aghanim, sko? Já. Það er alveg, hann er örugglega búinn að fatta það núna að það er ekki hægt, sko. Nei. En Lifestealerinn fekk bara að serja. já, ég held að þetta hafi verið smá forced. Næst síðasti naglinn í kistuna. Nei, þú veist, ég vil ekki segja það, sko. Það er ennþá allir tier 2 uppi og þeir eru alveg góðir í 1-2 fæti viðbót. Það sagði ég næst síðasti, sko. Já, kannski. Þriði síðasti. Já. Skal setja mig við það. Sjáum hvort þetta Harpoon close gapið á hann Wyvern. Já, hann vill gera það. Strákar, þetta hefði virkað. Hefði ég verið með Harpoonið. Já. En þú veist, Súsin er orðin bara freka farmaður. Ég farmaður á Wyvern og þeir eru báðir nálægt línu, sko. Já. Og báðir yfir Pango. Já. Dire's top tower is under attack. Er Pango með sjardin? Hann náttúrulega... Nei. Hann ætti náttúrulega ekki að vera með Echo Saber, held ég. Nei, ég held ekki. Og bara fara í Axe til þess að fá fleiri procs á meidslayerinn. Þú veist, hvað er þetta Echo Saber að gera fyrir þið núna? Já. Það lemja tvisvar. Þú veist, það er bara harpúnið. Já. Þú ert bara að nota þetta í rullinu sem harpún. Það er eina sem þú ert að fara að fá eitthvað use út úr í. Já. En hann getur verið með shard og blink og eitthvað annað heldur en þetta harpún, sko. Það eru 420? Ekki nefnir. Nei. Já, hann er með 408 lastits á Lifestealer, 407. Hann er bara í chillinu, sko. Hann Robert. Já. Hann er pottet sagði meira svona Pango rúlla undir tier 2 og liðið ekki með honum. Já. En þessi leikur 1 er að þróast í að núna er loksins að koma eitthvað gold lead. Pango breykar. Silencer. Hoppa hann óvart inni á. Já, hann eitthvað snýri við og einhver hefur sagt go. Aðeins mistimed þarna allt saman hjá Pluto. Herðu, Moisla. Nei, hann deyr í sprengjunni og deyr til hann í slowburninu. En Lifestealerinn er farinn á Harzo Solo sem situr niður í sprengju og er bara góður. Ok, treyta Moisla fyrir Pango. Fengu bara þetta kill út af einhverjum mines. Býtu, var þetta Moisla buyback? Er hann döður í
var hann döður í 75 sek? Nei, þetta var ekki... Jú, það er cooldown. Jú, þetta var Moisla dieback. Það er eitthvað, þannig að það er þarna einhverjar 30 sek sem þeir vera manni fleiri og geta kannski ættu kannski núna að reyna að make eitthvað move á Hlutó, en ég held að Yngvi stýri því bara. Það er eitthvað að gerast bot. Nei, þetta er bara Lína og Villó þarna. Tormentorinn er komin upp. Það er eitthvað verið að hugsa hann. Já, og Wisdom Runes, Yngvi búinn að sækja 1. Sús bara, ég fyrir pressir. Já, hann kom með Kaja Sands. Hann er með Pipe á Techies. Það er mjög gott. Út í að Pango vill ekki vera í Pipe. Já. Hvað, þú veist, eftir því sem líður á hana leik, þá finnst mér, eins og ég búinn að segja oft, á pappír eru Rím að fara að skeila betur held ég. Já. Eiginlega bara út af þeir eru búin að vera svona svolítið að stýra leiknum, en aftur, þeir geta á Hlutó alveg náð góðum fight, sko. Já. En þá bara 9 kolli, núna er þetta svona svolítið fast í 9 kolli, þeir taka örugglega þennan Torm, pinga hann allavega. Nú sjáum við það. Nú fáum við að vita hver fær sjardir. Það er Trummy. Ég veit ekki alveg eins og hvað Það springur út, hérna... Nei, þetta er attack damage. Radiant's bottom tower Já, is under attack. Já, fyrsta snæperinn og svo kemur hann reiður út úr ísnum. Já, 60% damage. Þarna, frýr peningur. Mér finnst þetta ennþá galið að Sús geta bara séð vorta með vaffinu. Býtu, Pango rúlar. Herru. Geðveikt. Fyrsti dauðin hjá Lifestealer. Já. Býtu, þetta var harpúnið, en hann náði samt ekki stönnun aftur út því að harpúnið virkar ekki þannig. Þú veist, það breytir ekki stefnunu þinni. Nei, hann var að rúlla í burtu. Já, þú veist, það breytir ekki stefnunu þinni. Þess vegna er blink svolítið þægilegt item á Pango. En hefði hann ekki frekar kannski að fara bara í tréð bakvið? Jú, þá hefði kannski stefnan breyst. Já. Nei, ekki stefnan, hann farið lengra bakvið hann. Já, lengra bakvið hann til þess að rúlla aftur í hinn áttina. En hann hefði bara getið keypt sér sjard og stoppað. Já. En það hefði verið betra, sko. Já. Sjard og blink. Bitchat. Sprakk á laufstíðinni. Já, hann gjör sannlega sprakk og þetta er það stórt kill að ég held að Hlutó geti tekið svolítið yfir mappi núna á þessum 30 sek, sko. Þeir hljóta að fá þennan tier 2 mid. Já. Ég trú nú ekki öðru. Lifestealer er döður í 25 sek í viðbót, þannig að Það er ekki það mikið, sko. Nei, bara stutt. Þeir fengi allavega ekki sinn, þeir þurfa að bíða eftir að hann spawnar og taka annan fight, reyna að fá eitthvað favorable go. Ideally ættu þeir að reyna að nýta Aegisinn núna í að eiga Pango rule og eiga Techies á lífi og eitthvað, en ekki eins og áðan þegar Aegisinn fór þegar Meebo var einn eftir. Já. Það hlýtur að vera eitthvað cross-off í bingoinu, þriðji rósin eða eitthvað, sko. Er eitthvað að gerast? Það er eitthvað að gerast, sko. Línur teiknaðar. Já, þannig, það var verið að teikna línur. Já, það er komið, sko. Já, það er pottið komið. Svo er frýr. Býtu, það er eitthvað að gerast topp. Það er eitthvað að gerast topp. Ok, Meeboin cursaður. Hann er fastur á Pango. Hann er komið blink greinilega. Og Lína er að bursta lifestealerinn, hann á pínlítið HP. Hann fer inn í töskin. Og Techies er döður. Og Lína er að fara að deyja. Nei.
Læstirinn var með 100 HP sko. En Mýbóin er hann að vinstra megin. Mýbó er eitthvað að kúka, hann er satt Hann er low. mjög low á einu Mýbónum og deyr. Oj. Já, þetta er annar fight þar sem þeir eru með Aegis og það fer bara hræðilega fyrir. Herru, hann refreshaði til þess að ulta á Zeus. Bara til að sjá einn gaur. Já. Hann bara tjekka hvort Pangoinn væri. Alright. En, herru, núna er þetta búið. Það hlýtur að vera. Hvað, þeir geta ekki beðið eftir næsta Rose. Dire's middle tower Þetta er is under annar Rose-fætinn þar sem þeir eru splittaðir. Hérna, þegar þeir eru með Aegis. Dire's middle Það tower Hydra has spread. fallen. Hvað er það? Dire's Það er mjög middle gott tower item. is under Já. attack. Það gerir líka, hérna... 5% max HP damage. Það Já. er bara þegar snæpir og væfurinn skjóta þig, Já, þá ertu bara að bráðna. Is under Já. attack. Dire's middle tower has fallen. Ég get ekkert stoppa á. já, nei, þeir bara gefa 2 racks þarna held ég sko. Fara bara topp núna. Has fallen. Þetta lítur ekki út, vel út fyrir Pluto. Nei. Já, einhvern veginn bara bæði skiptin. Top tower is fallen. Er Mýbó að missa Aegisinn þegar allir eru dauðir? Lína var eitthvað að bursta lifestealinn, hann átti við svona 100 HP, þetta var ógeðslega tæft. En væfurinn líka bara hélt Mýbó og Pango. Pango var bara að rúlla einhvern væfurinn aftur. Já, og náði honum ekki sko. Hann er með einbeittan brotavilja að klessa á hann, sko. Já, Og hann er ekki að klessa á hann. nei, hann náði fyrsta klessinu sko. Já, ég var að segja klessa í fleirtölu, sko. Já, en hann var líka búinn að ulta á væfinn. Þá er ekkert, Já. þá er svona þrettið hans búið, Já. þannig séð. Þá geta þær committað hans að vera counter initiation hjá Wyvern. Under attack. Ég held að þeir þurfu bara aðeins að tala saman um hvert þau vilja góða. Hann kom með Lincolns á Mýbó. En það bara setur hann á annar Mýbó. Nei, Mýbó virkar ekki lengur þannig. Þú ert með öll itemin á öllum Mýbónum. Já, ok. Það er það sem gerir Mýbó super strong núna, sko. Ég er bara... Mætti halda ég að vera í Indonésiu eða? Já, Hvað er í gangi? já. En já, hann er með Lincolns á öllum. Náttúrulega shared cooldowns, þú getur ekki Já. verið með 5 dagons eða 4 dagons eða hvað er. Þú getur það. Virka bara einn. Já. Herru, þeir Zeus-ulta og Sniper-ulta, bara aðeins forsaði allavega á Pipe. Какое же это мясо? Það er enda smá... Já, Tusken góðar, kastar hann tilbaka. En býtu, Tusken er bara mögulega að fýta. Nei, hann er að koma sér út. Vel gert hjá Moisla. En þeir eyða rúllinu. Þetta er svo... Þetta er smá clumsy. Has fallen. Mínúta í rúll. Já. Þeir þurfa rúliði. Já, Þetta er búið að vera eitthvað mest underwhelming harpoon sem við séum. Já, herru, þeir ná línu. Eða hvað? Það er ekki rétt að segja þér. Sleppur út. Já, hann sleppur. Snæperinn náði ekki að koma sér. Hann var hræddur. Og fýraður. Já, Snæperinn. Já. Á hverju, ekki ultinu hjá... Dark William. Jú, hún er með náttúrulega bellamið, þess vegna kemur eins og hún sé með ult ennþá. Herru, þetta er bara síðastur axinn Dire's bottom barracks og hann er farinn. Við erum að góa. Og Mýbóin góðar gott initiation, nær 2. is under attack. Hvað breykaði Lincolnsið? Ég veit það ekki. Tusken er að drepa Pango. Tusken lifir með heali. Snæpurinn döður. Og, já, Og live what a fjard hjá Moislunu. Já, þetta er búið. Nei, ég held að hlutvöksendur eigi ennþá smá séns. Já, ég veit ekki hvað kassi er hérna hliðina mér ykkur. Kassi að fella mig hérna. Heyrðu, Bíddu, ég var að plata en Nei. þeir eiga kannski smá séns. þeir áttu góð buybacks hana, drápi lægstilurinn. En það er mega creep sko. Já. Og buybacks. Mega creeps, ekki buyback á lægstilir. En það er DD-bot, ætli Wyvern sjá hann? Já, Wyvern sér... Og bara deny-ar í hann. Þú eru ekki eins og nálægt í. Nei, Hann veitir er elda. já.
þeir þurfa að elta. Keisla ennþá jafn bara chillaður á kamerunni. Einbeittur þar að segja, en alveg eins svipriði. Ekkert rólegri eftir Nei. 54 mínútur þessum leik. Hann er að fá 25. Hvað er eftir talentanir hjá væfinni 25? Radiant's middle tower. Flintir bara stun og curse attack speed. Já. Radiant's middle tower has fallen. Já, þetta er maður að taka. 1 sekund af stönnun hljómar ekkert illa, sko. Nei, það er alveg gott á móti Radiant's bottom tower is under attack. Meebo, en hittir líka gott á móti Meebo. Að láta það á lemja hraðar. Já. 60 attack speed. Já. Precious bounty. Ok, þeir ætla bara að reyna að taka við mappinu og defenda þessi mega creeps. Þeir eru ekki að fara að make eitthvað move, sko, nei. Dire Haste are top. scanning. Þeir eru einn fánið hana, þeir sjá hann. Já, og hann nær hann. Úff. En sérðu hvað þeir eru 4 radiantana efstir. Það er alveg 22k networth munur og mega creeps, þannig að það er alveg, Já. þetta er erfitt comeback. Já. Þeir rúla. Pangoinn, nei, Ha? á hverja þeir eru að fara. Herðu, harpún. Já, en núna er hann kominn lengst Gaur, bakkaðu. lengst frá liðinu sínu. Þeir ná kannski þessum Tusk, en hann er bara að deyja á Pango. Hann dauður og þeir drepa ekki einu svona Tuskin. Jú, við drepa Tuskin. Herðu, búm, limbusinn. Þeir drápa Tusk og Sus, double buyback, Pango buybackar. Hann er dauður á Meebo. Það var þetta búið. Já, það var þetta GG. Creepin kominn top, bot og mid. Þetta var aftur bara, þú veist, Pango rúllaði inn. Já, hann er að dæbaka hérna. Það kemur. Leikur 1 búinn, þetta er best of 5 seria. Það er alltaf ekki að gefast upp. Nei, það þarf ekki að vera búin að tapa, sko. Nei. Og línadagur, nú er þetta GG út. GG well played. Rím var einhvern veginn svona eiginlega allan tíma með hann leik í vasanum, en hlutu áttu sín moment. Já. Þú veist, þeir hefðu alveg með þessi, þeir fengu 2 eikis í þessum leik, sko. Já, og gerðu það nákvæmlega sama Já, í bæði skipti. bara Pango að rúlla eitthvað staðar, hinn er að góða eitthvað annað, splittast upp. En vel spilað, samt sem áður sem hjá báðum liðum. Já. Það leit ekkert mjög vel út fyrir hlutverksveitir í byrjun, sko. Nei, en svo drepaður lifestealer hann að bótt, fyrst í döðinu og lifestealer. Já. Og fengu eikis fyrir það, en samt einhvern veginn, já, þú veist, náður ekki að nýta sér það nógu vel. Þannig að Rím voru eiginlega bara allan tíman svona in control. Já, ég veit ekki alveg hvað. Mér fannst þetta Pango last pick hjá þeim alveg smá galið. Já. En? Þegar sérstaklega það var komið Wyvern. Já. Var ekki, jú, það var komið Wyvern svar við Meebo. Já. Voru þeir ekki með last pick? Jú, við minni það. Já, þannig að þeir pikkuðu það líka inn í lifestealerinn. Já. Já. Við minni það. En ef ekki þá, þú veist, bara hérna, einhvern veginn gekk konseptið þeirra ekki alveg upp, þó þeir áttu góð moment. Winterwyvernin var svona næstu underwhelming, en hann fær að hann fekk svo gott lane. Já, en ég er að segja samt sem áður. Já. Virkaði. Já.
það var gott sko, en Ég held að hann hafi bara sinnt hlutverkinu nákvæmlega eins og hann átt að gera, en hvernig var að velja MVP hérna? hvernig var að velja MVP? Já, það ekki? Moisla? Hann var að gera hluti í ganga Já, mitt og þú svona. veist, hinir voru að spila bara, svolítið basic Dota, hann var með eitthvað smá á herðunum sínum að þurfa að gera eitthvað. Já, mér fannst þetta, ég held að við gefum bara Moisla þetta MVP frá mér allavega. Já, sammála, en þú veist, Vel á spilað. sama tíma Consequence á Lifestealer bara halda upp farmi og vera supersterkur. Það svo leiðilegt að gefa alltaf þessum helvítis karjum MVP. Já. Auðvitað fá þeir MVP, þeir fá að kaupa Daedalus, skilurðu. Já. Þú veist, ég ætla að gefa POS 4 töskauta. 52k damage á kerslu og svús. En það ekki einu svona að gera fjórfaldan skaða með við töskinn, sko. Já. Þannig að Já, mér fannst ég sammála, við getum gefið Moisla MVP en hann var með svona playmaker. Já, hann var með svona eina hlutverki sem mátti ekki klikka og hann hélt því. Já. Og hinir voru bara, þetta var frekar svona straight forward Dota hjá öllum hinum. Já. Og þeir gerðu það vel, stundum þarf maður að sætta sig við það hlutverk líka. Við erum að hætta að calla út MVP-in okkar hérna. Já, hann átti mörg góð plays á Moisla, sækja eitthvað að kalla og festa á í shards og eitthvað. Já. Spilaði lanein líka vel. Já. Þannig að bara góðu game 1, farið yfir bingo spjöldin ykkar. Já. Skoðið hvað var hakað við. Ég ætla að fara að vinna í einu haki. Já. Ætla að reyna það. Eru ekki að taka bara smá bið og meðan liðin fara yfir sín mál og áður en að game 2 byrjar. Hittumst í picking phase-inu. Yes. Það pása. Takk í Billy. Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskurum leiðið sjálfsagt mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vangi. Ekki slæmt en ekki svo gott heldur. Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And Whirlup, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tilt-Proof Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Dios mío de mi vida.
hablando. I'm so happy that I didn't eat before.
5 seconds remaining. Það hlýtur að vera Alltaf gerast. Alltaf gerast þarna. Game 2 á hefjast. Velkomin aftur. Hlutverkasetri og Hrannar völdu Radiant. Já. Og Rím taka second pick. Og þá spurning. Við erum aðeins búin að ræða hérna fyrir leikinn. Þeir pikkuðu Meepo þarna sem 3. pick. En skildu Pangón eftir síðast sem náðu ekki að gera mikið í leiknum. Nei. En heldur að þeir hefðu bannað út Meepo? Nei. Núna held ég að Meepo pælingarna eru bara out the window sko. Já. Þú veist, þeir eru að fara að banna hann eða bara leiða honum að fara í gegn og tilbúinu með svar. Ég held að Meepo verði bara ekkert snertur núna sko. Nei. Ég held að hann sé bara þeir prófuðu það spannaður. en þeir eiga mörg önnur vopn í farteskinu á hlutverkasetrinu þannig að spurning hvort að þeir prófa eitthvað allt annað núna. Já. Allavega sumir picks, það Monkey King, það Queen of Pain. Snorri svolítið bannaður út hérna og Tusk og Ringmaster. Já. Ég væri til í að sjá hann samt á einhverju svoleiðis hetju, einhverju svona playmaker meira heldur en Willow. Já. Þú veist, þá fær hann einhvern veginn svona mest að show his worth. Eitthvað svona bjargari Magnus. Já. Þeir eru búin að vera hérna að Hlut á stelur Rubik, það frábært. Sleppa bönnuðu Rubik á þann first phase. Já. En eru náttúrulega núna með Rím eru búin að læra heima. Já. Þeir taka alkemistinn. Núna þurfa þeir að banna einhverja Aghanim-setjur sko. Já, þeir voru náttúrulega aðan með 4 bönn og bönnuðu þá ekki Kvop, bönnuðu Rubik og Alk. Já. En annars Monkey King og... Nei, Monkey King var seinna. Bannaður, minni mig. Allavega, Alk komin í gegn. Já. Og það getur alveg verið, það getur alveg verið svolítið mikið vesen fyrir Hlut og... Þeir eru alltaf að banna Súsinn. Eru þeir eitthvað... Eru þeir eitthvað búin að flexa sem Alk? Er þetta ekki bara carry alltaf? Jú, það ekki? Svona. Ég veit það ekki hvort það sé einhver lið sem geta flexað hann og hann fer bara í blink og eitthvað bara að stönna. Hvað þá mid? Þetta væntanlega ekki... Nei, offlane. Ég held ekki mid, þú ert svo mikið AFK að farma þurftir að vera. Já. Já, ok, Icefox spilar mid Alk. Já. Það getur verið, en þá væntanlega fer hann eitthvað aðeins, itemæsar aðeins öðruvísi og fer síðan í Axana. En þeir banna Sús og Lycan, mjög ánægður með þetta Sús-bann, ég held að það sé bara hendið Rím voða vel að vera með eitthvað global ult sem
sem getur séð allar hetjur. Hann líka gerði mikið hann sko. Já, 52k damage og var bara að farma og Ítti stundum tvisvar á R og bara allir kúkt. Já. Það er ekki gaman að hafa keyrslu á farming support sem getur bara flash farmað og verið farmaðar en korarnir í Hlutó. Já. Hann var með meira farm en tveir kors. Ég og Bango. Þeir banna Tide og eiga að velja sér hetju núna. Hvað velja er á Rím? Þeir taki Earthspirit. Já. 10 seconds remaining. Getur verið angul. 5 seconds remaining. Ég hugsa að þeir Radiant team pick. Ok, þeir taka Sky. Inn í Rubik. Já. Gefa Rubik nokkra góða spila, það er allt í lagi. Já, en þú veist Lítið hana hægt. Já. 10 seconds remaining. Það var hlutur okkar setrið. Hvað er Bergur að hugsa? 5 seconds remaining. Góð punktur. Hann hlýtur að ég hugsa að Hlutó eigi að fara í bara eitthvað basic núna að offlanerinn fer í árur, kaupir pipe, að þurfi ekki að vera eitthvað techies með pipe. Já. Og Hurricane Pike Pango. Já, þú veist, að þeir fari bara í eitthvað bara snæpi Underlord hérna sjálfur. Harpoon meina ég. Eitthvað svoleiðis. Ég held að þetta sé Underlord að koma. Já, Phoenix. Myndir þú vilja spila Phoenix á móti Alk Core og Skyrath Mage? Nei, kannski ekki. Nei, ég held að þetta sé eitthvað Underlord áður en bannan og eru náttúrulega líka banna Trömmían. Radiant team, Dire team. Taka Undying Marcy. Marcy. Óhugavert. Ok. Það eru picks. Já. Er samt bara ekki Alchemist að fara að slátra þessum Tombstone í hverju minnst að fæta? 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Ég held að þetta sé sko þeir eru ekki að flexa Ingva Undying. Það er dautt sko. Já, það. Þeir geta það, en ég held ekki í Grand Finals í Kraftalega-deildinni. Nei, ekki eftir síðast að leik kannski. Nei, ég held þeir vilja fá eitthvað svona smá komfortleik, reyna að ná honum og serían fara í 1-1. Og ef komforti virkar ekki og þetta fyrir 2-0, þá fara þeir all out og reyna að koma um óvart og stila þá leik. Já. Vist það er svona líklegra. Já. Þeir eiga núna Reserve-dæmin. Já. Mínúta eftir hjá Rím. 30 hjá hlutverkarsetrinu. Ok. Þú veist, er Timber dauð hetja? Ég veit ekki, hún var allavega sko áður en ég fór út þá var hún kúkt sko. Já. Bara eitt leggsta vinnritið í leiknum sko. Þeim vantar líka kannski eitthvað meira teamfight, eitthvað stun. Já. En ég veit ekki hvort það sé búið að buffa hann eitthvað. Ég myndi nú halda að það væri eitthvað búið að buffa hann. Það var eitthvað gert meðan ég var úti. Finnst Timber oft bara þægilegur á móti Undying? Já, og Marcy líka bara. Já, en bara Undying færð inn að frí að stakka á reactive armor af zombies og getur Timber chainað út. Rubik smá pirrandi samt. Dire team pick. Það er Beastmaster. Beastmaster. Þetta fer vel með Skyrath. Þeir geta eiginlega bara drepið hvað sem er. Já. Rubik með Shard væri gott early að lyfta einhverjum út úr rórinu. Já, Shardin líka eitthvað búið að buffa hann eitthvað aðeins. Á Rubik? 10 seconds remaining. En það er ekkert eðlilega létt að stela rórinu á Rubik. 5 seconds remaining. Við eflaust munum sjá það í þessum leik. Já. En ég held að þetta hafi samt sem áður verið gott pick, sko. Já. Þeir þurfu eitthvað teamfight, eitthvað stun og... Reserve-timeinn, 5 Radiant sek. team pick. Eru þeir eiginlega bara búinu með reserve-timeinn? Já, 6 sek eftir. Hoodwink.
Það var á Moisla Hoodwing. Já, solid. Þeir eru svolítið að flexa ennþá þessum Alk og Beast held ég sko. Já. Á bara svolítið öll rolls. Já, þetta allt í loftinu. Já, nema kannski að Alkin að öllum líkjum Robert á Consequence. Já. Já. Mjög líklega en vanur að spila. En aftur á móti verið að spila Pose 1 Beastmaster mikið líka sko. Akkurat sko. Þannig að ég held að úti að þeir eiga last pick núna, þá ætla þeir bara að halda þessu opnu. Mér finnst, ég er búinn að spila nokkra leiki hérna og það er oft Alchemist, það mér finnst hann ekkert eðlilega sterkur sko. Já, hann er mjög sterkur, þrátt fyrir nerf. Já. Radiant team back. Shaker, þá er bara mitt matchupi komið og þeir ætla að geima last pick fyrir Ingva. Þeir gætu tekið Marcy Carey en ég held ekki á móti sem Beast. Þetta er alveg dotti í Timber svo angul sko. Já. Timber mid móti Shaker. 5 seconds remaining. Já, ég veit ekki. Það var 3 hitjur sem er gott að hita á Q á móti sko. Já. Ég hugsa samt sem áður að þeir þurfa ekkert Timber hérna, skilur þú veist, þeir þurfa ekki. Nei, kannski ekki. Þetta auka damage, þeir eru með Skyrað, þeir eru með Beastmaster. Hlutur sem þeir banna Pangoinn. Já, þeir Bergur, við ætlum að banna hann, þú fær ekki að spila Pango aftur. Þeir náttúrulega geta, já, þeir geta náttúrulega tekið Skyrað midden þá sko. Já. Á rím. Þetta eru mjög góð flex picks á rím. Já. 5 seconds remaining. Og skeila vel. Dire team banned. Sniper. Sniper hér? Ætla ekki að gefa móti Sniper hér. Nei. Þeir vita náttúrulega að þetta er Shaker mid. Já. Jújú, þeir geta flexa á honum og en þá þurfa að rotata einhvern veginn svona svolítið öllu. Radiant team pick. Jæja, við fáum að sjá pickið innan við 25 sekúnda. Já. Hvað last pick eru það bara þeir vita? Spec. Ok. Það eru Big Guns. Já. Ef hann á fínt lane og fær að fá frýtt kill á 2 mínútna fresti, eða hvað er þetta, 135 sekúnda cooldown eða eitthvað? 150? Ef ekki 140. Já. 5 seconds remaining. Þá líst mér allt í lagi á þetta pick, sko. Já. Þú veist, þetta er svona 5 sek, 4, 3, 2, 1. Sérgóttir. Void Spirit. Ok. Þannig að þetta er Hoodwing á Moisla og Skyrað. Nei, Moisla tekur Skyrað mates held ég. Keyrsla á Hoodwing. Nei, Moisla tekur Hoodwing. Moisla er búinn að spila fullt Hoodwing. Já, ok. Þeir eru ennþá að ræða þetta bara. Já. Það er enginn búinn að lokka inn hitju. Nei. En ég myndi giska nú á mid Void Spirit, offlane, Beastmaster og Pose 1 Alchemist. Já, þetta getur náttúrulega verið Void Spirit á Moisla líka. Hann spilar hann. Hann spilar hann fjarka. Líka. Þeir eru að rífast Void og Hoodwing. Já. Og Skyrað. Þú veist, þeir eru bara pæli hver er að fara að gera hvað hérna. Já, og það er Ingmundur Undying. Já, ok. Þetta er Yngvi Undying. Offlane spec. Já, hann er búinn að vera að spila offlane spec. Hvernig látum við? Hann er búinn að vera að spila offlane spec á Berg. Heyrðu, offlane Void. Offlane Void, Moisla Hoodwing, okay. Beast mid á Icefog og Keyrsla Skyrað, Consequence, Carry, Alk. Við erum búin að... Þetta eru... En sko, Yngvi fer í Battle Fury á Undying. Já. Ég hef aldrei séð Berg spec, ég er bara búinn að heyra því þegar við verðum að spila. Já, heyra af því, það eru sögursagnir. Já. Ok. Á spec offline-unum hans. Ok. Og hann er eitthvað að kúka. Ég veit ekki, þú veist, hann fer pottet í örn og pottet í vessel. Ég hef enga trú á þessu. Ok. Ok. Enga trú á þessu, en Yngvi fer í Battle Fury og Undying er active early en er samt að gigafarma og verður sér bara með 7k HP. Gaur, ef ég væri inn í leik, Q-ar sem post 4 og 5 eða annarkvort og
Pós 1 minn pekar Undying og offlinu minn Spec, Já. þá ég búinn að klokka múr leiknum strax. Já, en þú veist, þetta ekki Europe Qualifiers, þetta ekki Dota, þetta Ísland Dota. Icelandic Finals. Já, þú veist, þetta snýst svo allt aðra hluti heldur en eitthvað hvað optimal. Já, ég veit það, en þetta eru svona fyndin picks. Já. Þetta eru fyndin picks. En þú hefur séð Yngva á Undying? Já, eitthvað smá. Hann, þú veist, bara gigafarmar með þessum Battle Fury. Já, hann að rössa örn á Spec eins og sést hana. Það bildið hans. Hann reyndar að queue upp eitthvað tango eins og eitthvað loser. En En Hrannar fær shaker mid og ekki á móti Void Spirit, á móti Beastmaster sem smá pirrandi. Já. Hann næri ekkert að sustaina damage á öxunum og einhverjum bors að lemjan og hann næri ekkert að elta upp í borana og drepa þá, sko. UPH-menninni mínir. Ormanir munu hafa þig. Þetta já. En mér finnst þetta crazy picks í hlutverkasettinu og ég ætla að standa á þeim hól. Ok. En Trömmi að fara að fýta First Blood? Nei, ég heldur að ekki sé hvað annan. Ég bara held svo mikið með einhverju svona skrýtnu Dota dæmi. Sko, lappirnar á svo Void Spirit skinni eru svo ógeðslega astnalegar, ég hata það. Lappirnar? Já. Sjáu þetta? Já, hann svona hjólpináttur. Það gæðin í stígviljum, sko. Já, þú ert að meina það? Já. The battle begins. Ok. Ég pæli svo lítið í svona item dæmi, sko. Það er 3-1 í rúnum. 3-1 í rún á Hlutó? Já. Vel gert. Þeir eru að vinna. Við höldum náttúrulega smá með Hlutó til þess að fá 1-1 í seríuna. Já. Það alltaf gaman, sko. Já. 2 bors komnir, fáum kannski upp last hitinn aftur. Á ég að segja þér hvað væri frítt á bingospjaldinu núna? Hvað? P.A. Ekkoslam á jörðina. Já. Það væri gott að hafa það á bingospjaldinu núna. Já. Hann pottþétt að fara að ekkoslam á jörðina. Nei, hann ekkoslamar 1 bor. Hann að fara að blinka inn, en það bor sem lemur hann og hann ekkoslamar á borin. Það jafnt og lemja jörðina. Já. Fær samt bor, kill, skilur við? Já, nei það deyr ekki, það svo fá creeps. Já. Marcy Undying leynið, gamla góða. Og ég held einmitt að þetta sé svarið við ykkur svona bulli eins og Marcy Undying bara skærað Void Spirit. Segi ekki svarið, en bara skærað damage á móti þessu bulli, sko. So far, so good. Alchemist að standa sig vel og Beastmaster líka. Shakerinn fít. Spekkinn með solid 4 lastits. First Blood á Moisla byrjar að fýta. Já. Love to see it. Ekki að Moisla segja fýta heldur, bara að Bergur fekk First Blood á Spek. Hann fær örnið sitt núna á 2.30. Bergur að fara að tróða sokk upp í munn á mér, sko. Ég vona það. Bara út í að það svo gaman þegar eitthvað svona... Að fá sokk upp í munnin á sér? Já, það svo gaman, sko. Veitu, hann kastaði grenu og gott lift kemur. Svo þeir með Rubik núna, sko. Það Rubik í leiknum. Já. Og hann á Marcy. Held ég að vera first blotaður af offlane Spek. Já. Það ekki gott fyrir mental strength. Nei. En hann samt hoodwing, sko, hann að fara að gera ljóta hluti í þessum leik, sko. Það samt 5 lastits á Spek. Þetta first blood gerði mikið, en hann með 5 lastits. 6. Og Hrannar að standa sig mjög vel á móti sem Beast. Já.
Fyrir utan það, hann er með tóma flösku og ekkert HP. Já. Og þetta er mjög jafnt eins og er. Fengu einhverjir blóm hérna. Hverjir fengu, já ok, Moislan fekk Lotusinn. Já, er ekki leinið svolítið bara búið fyrir, já, sérðu Hoodwink damageið, hann er dauður. Konsekvens. Já, þú veist hvað, Bergur var aðeins svo grítið þarna með 150 HP á móti Hoodwink. Já, hann var ekki lengi að kasta First Blood lítinn í burtu, sko. Nei, líka bara með eitt reynskrip að perfect kask. Nei, hann að... Ha! Var hann ekki undan á Beastmaster? Nei, hann náði að stunna hann líka. Já, þú veist, það er bara að halda áfram þessu. Já, þar mútið hann stoppa að kasta öxum. Já. En byrju, deny Beastmaster bot-rúnu? Nei, hann er að fara að ná því. Já, nei, Borin nær því. Já, hvað? Borkam, deny. Denied. Já. Denied. Ekki Borkam. Nei. Það er drepa Rubikinn. Konsekvensur að lifa á edginu. Vissið þú að núna ef þú kaupir Urn of Shadows og það er í baseinu, bara í stassinu og svo færðu ykkur kills að þá færðu charges. Já, en það er á kúriörnum. Ég veit ekki, ég bara lendi í þessu gær og ég var bara keypti Urn og bara hægri smelta það var ekki með ykkur components á mér, skilurðu? Og við fengum ykkur 2 kills og ég fekk bara fullt af charges. Gott þegar að fylgja charge með örnunu, sko. Þegar það fylgja, já, ég bara fekk 3 charges á leinið og þú veist, var síðan bara með endalaust af örn charges út leikinn. Ekki leiðilegt. Það var komið örn á spec, þannig að það er í power, þetta er næst. Já, sérðu Ingva, 29 last hits. Já. Bergur er með fleiri last hits en hann var með síðast. Þú veist, það gengur alveg klálega betur hjá honum. Já. En það eru 11 denies á þessum beast, sko. Þó að Hrannar sé með 23 last hits, þá er hann ekki að fá jafn mikið XP og Beastmasterinn. Hann tossar hann tilbaka. Ok. Það er bara ekki góð. Það voru eitthvað ekki alveg í takt. Snorri vildi fara inn en Yngvi vildi fá lastitið. Já, hann fer í 2-2 build held ég á öndæðing, sko. Sérðu? Sérðu þetta? Hvað damage er þetta? Það er náttúrulega komið í innneitið hans núna hérna Desolate, eða ekki? Á spec. Ég bara er ekki viss. Hvað er innneitið á spec, maður sjá? Er það ekki gamla góða Desolate? Jú, þú veist. Já, það er bara hafna. Já, ok, hann fer í 2-1-1 og þetta er fullt af damage, sko. Hoodwink er komin í topp Wisdom Rune, má ég sjá topp Wisdom Rune. Ó, þeir drepa Skyrrathinn. Hoodwink er í Wisdom Rune á Radiant side. Wisdom, já. Hvað er að gerast? Ok, hann bara beilaði. En fengur Skykillið bot á Snorra og Yngva. Býtu, það er TP. TPR. Hann á Fissure. Ok. Hann stunnaði hann ekki. Gott Fissure. Ekki gott Fissure, hvað meinur þau? Nei, hér, djóka. Já. En býtu, núna er bara Bergur dauður. Hann stönnast með Rubik. Núna er Rubik dauður. Hvað er að gerast? Og hann er roraður á mid. Hann er roraður á... Úff. Þetta var hræðilegt. Djöfull er maður stundum lélugur í Dota. Þetta er svona moment þar sem við erum bara fuck hvað við erum allt of heimskir, sko. Já. Allt of heimskir. Já, þannig var hann allir til. Já. Við gerum eitthvað svona ógeðslega heimskulegt.
Radiant's middle tower is under attack. Bergur búinn að voisla hann allan leikinn að segja wrong og svo wrongar hann bara sjálfur. Svo þetta bara rest easy child. Já. Little boy, sko. Já. Þetta var svo súrt. Það var 3-2, sko. Þeir fengu 3 kills hana. Já. Og bara plenty of levels. Þeir fengu örugglega 4 level í heildina. Samanlagt, sko. Hann 47-17 á Beastmaster. Já, hann bara búinn að taka yfir laneið sérstaklega eftir þetta kill, en þú veist That should help. Hrannar hlýtur að reyna að gera eitthvað með þessu blink. Næri þessu flagbörir. Ok, Alk poppar ult og verður unkillable núna. Spekka ekki var að gera mikið á móti því. Það bara Radiance og Axe incoming. Já. Smá í Radiance-inu en þá. Róluðu leikur sem áður. Já, ég elska það. Elska það, fínt að bara chilla aðeins. Ingo ekki búinn að skilla ult. Já, hann 3-2, hann ennþá bara punktinn eftir. Það svona mögulega að halda honum fyrir tombstone eða eitthvað, ég veit það ekki. Ok, hann komin í 6 á Trummy. Komin í 6 á Spek. Þeir geta mögulega að fara að rotata aðeins á Pluto. Ok, Robert eitthvað brewing, það eitthvað brewing, top. Þeir snúa þessu. Hann snýr með ultinu, hann með 2 illu ánum og þeir drepa hann. En Beast og Sky drepa Shaker á meðan. En ok, held að það sé meira worthy að drepa hennan Alk, sko. Já, sannlega. Það reyndar deildist á 3 hetjur versus 2, þannig að það Já, en Alk var ekki að drepa creeps með auka pening. Akkurat, það akkurat málið. Mér finnst Alk vera aðeins svo mikið kannski að fæta með ansi alkymist. Þetta var samt svo easy kill, sko. En hann samt svo sterkur núna fyrir sem erum að hjálpa til early að fæta þessi kall. Einmitt. En hann að nálgast Battle Fury sitt. Það ennþá samt alveg smá í það. Hann líka bara með constant pressure á Alk. Þannig að hann alltaf að hlaði í þetta Kog. Já. Nei. Sérðu, hann á ult eftir 2. Hörðu, hann stelur. Það skiptir engu máli. Hann steindaður. Smá peningar fyrir Alk innst í Radiance-in. Beastmaster bara góður í siglingu að fá 13 mín. Einn í heiminum. Já, hann að fara að fá 13 mín Axe. Var að senda á sig 2 Clarity. Passaði félagið samt. Það hægt að fara yfir þar. Það verða addict. Já. Herru, hann að fara í blink á Shaker. Erum við að fara að sjá POS4 net worth í þessum leik? Þetta svona Shaker sem komið blink en nær síðan ekkert að láta einhvern veginn blinkin vinna fyrir sig. Hann komið blinkin, sko. Fær ekki regenið. Lappar í gegnum hálft. Mystic Flare. Moisla. Gott done. Hann tekur boltinn. Hoppið hjá Snorra, nice. Og gott done hjá Moisla sem stöðvar eitthvað meira go hérna. Nema Trummy bara snýr þessu við. Dauður, Echo. Þetta var kannski ekki alveg... Það var ekki jörð, sko. Nei, en þetta var ekki alveg Echo góið sem hann vildi út í að þeir voru allir hann að drepa hann bara. Og hann ætlar að ulta. Vitu, Undying að fara að drepa íslokana. Og Flying. Björninn að fara...
Hann deyr á... Litli gríslingurinn klárar hann. Já, á hann stönn? Nei. Herru, af hverju er ekki að koma neitt fight recap þarna, sko? Þetta var... Jú, þannig að koma... Þetta var mikið XP, mikið gull fyrir Radiant. Ég held þetta myndi vera svona meira jafnt, en það er bara alls ekki svona. Nei, náttúrulega drápu Beastmasterinn, hann var alveg... Já. Top 3 net worth. Nú bara 800... Frá Alchemist. Sko. Já, en sérðu núna þennan Undying. Hann er örugglega kominn með Battle Fury núna eða er að senda á sig. Hann fer í glimmer á Spec. Herru, ég er með það á bingo-kortinu mínu. Spec glimmer? Já, nei, Bergur glimmer. Já, ok. Dire's top tower is under attack. Death tax. Þeir treyta bara Wisdom. Fá DD mögulega á ístókuna. Nú að passa það á keyrslu. Hann tók það bara. Hann er með full bottle og nefndi ekki að... Vildi bara klára að forma þetta. Nefndi ekki að fara að segja það. Tengi reyndar, hann er 50 kallið frá Axe. Nennir ekkert að vera... Og fá okkur tvöfndan skada. Nei, þetta er líka bara... Að skæra þinn hefði verið AFK þannig að garda þetta. Battle Fury inn. Já, kannski fær Clarity þannig frá Rubik, vel gert. Þeir smóka á Snorra og Radiant's middle Rubik. tower is under attack. Radiant structures are fortified. Býtu, eitthvað charge up á ultinu, hann er bara ulta creepin. Þeir finna hann samt. Búm! Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Já. Ef hann hefði náð... Double stönninu, þetta var tæft. Og hann mögulega fengið að... Eða hann hefði átt ulti til að koma sér í burtu, en... Herru, hann er kominn hérna hálfa leið. Með Axe, cirka. Hver fær fyrsta Axinn? Ætla það sé ekki bara Beastinn. Nei, Beastinn er náttúrulega kom með Axe, hann fær náttúrulega peningi tilbaka. En Já. Ég hugsa að það gæti verið Void Spirit, sko. Já. Þú veist, bara út í að Beastinn er með... Eru Spekkur bara þeim döður, eða? Býtu, ha? Já, Spektur og þeir ná ekki stönnun á Trummi. Hann eyddi báðum hoppinu sínu, sant? Hann koppaði tvísvar. Já. En það breytir ekki að... Nei, en hann missaði stönnuna á Snorra. Þeir eru bot aftur. TP út. Rubik með Aether Remnant. En Spek dó eitthvað staðar. Þeir voru greinilega bara... Dire's bottom tower is under attack. Þeir voru uppi. Dire's bottom tower has Hann er með fallen. einhver leiðilegan skjald. Hann er líka með Echo uppi. Hann er að fara í gamla góða Kaya Yasha Shard. Ég hef verið að sjá meira... Af þessu aftur? Ég líka. Nei, ég hef verið að sjá meira af Axinu, sko. Já. En, þú veist... Ég veit ekki. Það er örugglega ekki... Það er örugglega ekki í hverjum einasta leik. Ok, Moistadur, en býtu. Gott Echo. Drepaður ekki Beastinn hana. Jú, easy kill. Geggjað Echo. Geggjað Initiation og að beita þetta roar líka. Já. Moisla að beita liðið sitt. Þeir eru Alchemist gulli frá og svona smá... Ég hata þetta As Legion shieldana sem hann er með á Spek. Ha? Já, þú veist, þú hatar að vera á móti því? Nei, það er sama hljóð finnst mér og þegar duel hjá Legion Commander er að byrja. Ok, ég hef ekki pælt í því að heyrta. Hann var að koma. Ok, keyrsla er hérna dagguraður hinum megin. Þeir klára hann tower. Hann er alveg að klára... hann er komin með Yasha á Undying.
og er með 9,2k networth. Radiant's bottom tower is under Unstæng með attack. Battle Fury. Já. Hann er að fara að vera gigafarm. Næstu í Jade Time, sko. Og Já. það bara að rata hérna. Já. Dire's middle tower is under attack. Og Íslanda sjálfa sig úr tilti. Já. Radiant's bottom tower is under attack. Shakerinn er samt alveg smá í möddunu í network, sko. Dire's En middle líka þá tower Void has Spiritin. Já, Void Spiritin er bara hliðina. Radiant's Já. bottom tower is under attack. En hann er aftur á móti offlane. Já, þú veist, ég er að pæla í Shaker ætti að vera með svona 2k meira núna. Já. 1k meira. Ég meina, þú veist, hann er samt bara 1,4k á bakvið Alchemist á Shaker þegar við horfum á það þannig. Já, Alchemist var að gefa Beastmaster Axe, bæði. Já. Þú veist, þannig að hérna hann fekk penningin sér tilbaka og er bara eiginlega að koma með BGB núna. Já. Eru þeir ná að bursta Undying eða hvað? Hann er glimmeraður, hýlast upp. What the hell? En þeir drepa Spek og hann átti Echo. Hann var alltaf lengi að Echo. Oh my god. Undyingin deyr, en hann kemur aftur. Núna er Snorri einn eftir. Rubik að reyna að malda í móin hana, drepur hann. Triple kill á Consequence. Undying, ekki með TP. Ok, frábær fight hjá Rím. Var hann ekki of lengi að Echo þarna? Jú, Sem- það ekki. Sem var til þess að hann var stönnaður og náði ekki að... Það var samt gott echo, sko. Já, ég er bara að pæla... Þú veist, það kom hann á Hoodwink stönnið. Það hefði alltaf náð honum, en bara svona spurning hvort hann hefði náð að bursta áður en að það gerðist, sko. Já. En ok, þú veist, þeir reyna að bursta Ingva þarna, sjáum að glimmerið á Spek og healið hans. Já, hvaða heal var það? Já, Þetta var bara 800 heal eða? já, voru náttúrulega 20 units þarna, sko. Já, það er eitthvað max. Já, er ekki eitthvað bara 15 til 20 units? Jú, en þetta var alveg, hann var eitthvað útdaður með milljón HP og það bara... Já. Hvernig er aftur Axinn á Spek núna? Núna er ég alveg búinn að glemma. Já, ok, þetta er 4. Og reducear cooldown 20 sek. Má ég slá alltaf í kringum vistamrúnið. Já. Setur upp ward og er með þarna örn. Earthshakerinn er að koma, kíkja á þetta. Já. En of seint. Hann á eftir að ná þessu, sko. Já, hann er ekki einu svona að fara í það. Nei. Bara típjaður út. Þeir eru með eitthvað annað í huga. Nei, ok, þetta var bara creep wave. Nei, byrju, þeir eru góða á Ingva og hann er steinduður. Og kemur ekki strax. Og Snorri hoppaður inn að reyna að bjarga. Ó! Nei! Hann næri að stöðna Beastman. Nei, hann næri að BGB-a! Ó! Ok, fyrsta BGB-ið tankar Echoið, en náður eitthvað að chase hann. Hann er svolítið slóaður. Nei! Fyrsta tikki var ekki komið. En býtu, geggjað Fissure inn í stönn. Geðveiku fight fyrir Rím. Ná kannski að drepa Alkinana líka. Bara lappar inn. Hann er samt bara með örn, hann er ekki með vessel, sko. Blade mailar hana fyrir good measure. Dire's bottom tower. Vá, þvílíku fight fyrir Rím. Nei, fyrir Pluto. Hlutur, hvað setur? Sko. Hann er alveg að fá næsta Axinn samt, sko. Fara að gefa Void Spirit. Er Void Spirit að byggja Axe? Er þetta þannig að hann er að fara að fá peningi tilbaka eða fór hann bara í eitthvað allt annað? Já, ok, hann veit að hann er að fara að fá Axinn og hann fór í... Býtu, hverju náðu hann að stela? Einu. Já, og hann er komið með Axinn, sjá, hann fekk Axinn bara akkurat þarna. Dire's top tower is under attack. Ok, þeir eru orðnir svolítið spicy á Beast og Void eftir í networth. Eftir þessa Axe-gjafir. Býtum við, Trömmi hoppar inn, silencear þá.
Þarna kemur Radiant's bottom tower has fallen. hann fyrir væntanlega hinum megin. Veit ekki af hverju þeir leituðu annað. Það er zombie á eftir honum. Hann er þeir eru að chasea svo langt og fá örugglega ekki neitt. Geggja Fissure. Hann er ekki með sjardinn. Og Blink og ok, hann er svo solo með Blink. Er Shakerinn komið sjardinn? Erðu? Moisla döður líka. Moisla döður í Yngva, aukstar lengst í burtu. Er Earthshaker komið sjard? Hann er búinn að vera, já, hann er búinn að vera að stönna þannig en hann er ekki búinn að vera að hitta því þá. Hann er ég er tvisvar búinn að horfa á Fissure ekki ná stönninu einhvern veginn. Nei. Erðu, fáðan hann frí á Ward og Muerta ult og drepa hann á Torm. Þetta er mjög stórt fyrir Radiant. Já. Fáðan á Nice, þeir geta lift út úr öskri og skæulti og alls konar. Og bara þeir eru bara að loka á network-líti, eða þú veist. Já, þú veist, 2K network-lít á móti á 24 Alk, já. Veitu, var hann að fá, nei. Hvað var hann að hann hafa verið að kaupa? Bara Já, hann Blink. er bara núna að fara að kaupa items fyrir sig. Já, hann er ekki að fara að eyða pening í supportana strax. Nei. Og núna fyrir við að sjá hvernig networkið spæka þeins. Já. Hjá Rím. Hún langar ít á R og taka þetta svo upp. Nei. Tekur ekki á þetta ná. Nei. Þetta er líka bara, þú veist, þegar hann er með ultið, þá er hann óstöðandi, sko, eins og núna. Geggja toss inn í, drepa Moisla aftur. Ég vildi að Undying væri með eitthvað svona, eitthvað eins og Silencer, eitthvað svona scaling. Já. Þú veist, að þú fær kill, já, punch, skilur, fær strength, að hann væri með eitthvað svona 0,1% damage amp per kill. Já, þegar hann er últaður. Já, eitthvað Muerta dæmi, sko. Já. Það verður skemmtilegt. En hann er alveg að fá axinn á spec, það verður forunilegt að sjá. Hann fór ekki í vessolið á móti Alk. Og Beast. Þannig að hann á það kannski eftir eða bara beilar á það og leifir. Og treystir á burstið sem eru með. Er ekki eini BGB-in í leiknum á Beast? Er ekki annar eitthvað? Jú, ok, hann er að fara í BGB á Alk, komið Blinki náttúrulega. Já, þetta er bara Beastinn með BGB. Sky með Sands og Kaja. Fór í sama á Sus. Ég veit ekki einu svona hvaða item hann er með á kyrstu. Hann er með Shard, Sands, Kaja. Það byrju, kemur inn ult, við erum að horfa á Beastinn og þarna. Það er eitthvað snorra stilling á observerurnum, sko, sem parar alltaf á eitthvað skrítið, sko. Þannig að við þurfum bara að lifa með þessu. Já, þú veist, það er eitthvað stilling sem Snorri einn kann á, held ég, sko. Við vorum allt hérna að fylgjast með Shaker þarna þegar það var verið að góða Beastinn. En byrju, það eru 50 sek í næsta Wisdom. Ætlað er að gera eitthvað í því eða byrju, Alkinn er döður. Vel gert. Spekkin er, þú veist, bara með fullt af impact. Hann er að fara að vera vesen að díla við, sko. Sérstaklega þegar hann fær hennan Shiva, sko. Taka annað Wisdom. Líka, sko, þú veist,
hvað ég að gera? Ég að góa spekkin. Radiant's top Já. tower Þú is veist, under attack. Moisla döði. Hvað er Moisla Moisla deyr. mörg death? Hann er Moisla með 9 death. En hann er 6-9-11, það er svona, hann er alveg búinn að vera með í 17 killum af 19. Já. Þannig að hann er alveg að gera sitt, hann er bara easy target fyrir þá. Já. Radiant's top tower is under attack. Kristin Dire's klárar middle tower. is under attack. Tier 1 top. Og þetta er að þróast í bara svona frekar spennandi leik, sko. Já. Spekkin tekur eikið sinn. Já, þeir eru að senda hann inn. Náttúrulega, sko, málið með Undying, hann er mikið rusl þegar hann er ekki með ulti, sko. Já, hann er smá ass þá, en þegar hann er kominn með harpún og... Það eru hann hættu við Sivas. Ok, hann er að fara í Manta. Það er líka gott. Já. Þú veist, á móti þessu line-upi. Sérstaklega út í að double silence á Voidinum og Skyrrath. En hann er kominn BKB á Alk og er á leiðin í Manta sjálfur. Mér langar bara í annan Axe, sko. Gefa þessum Hoodwink Axe. Já, eða Skyrrath. Báður Axe-an er solid. Új, býtu, hann nær Snorra. En hann er að júla sig upp. Og Spekkin góður inn. Og tankar væntanlega ultið. Vel gert hjá Spekk. Yngvi vill meira. Hann góður inn. Fínt stun hjá Shaker. Manta. Pása. Lag. Já, bara allir að lagga. Þetta er spennandi sería. Of margir zombies. Hvernig er stemningin í salnum? Er ekki alltaf að vera vitlaust? Ping segja liðið. Ok, eru þið með loss? Nei, þeir eru með 1 win. Frikki í möddunu. Komin 0 núna. Já, Go mín vegna. Pakket meina ég. Hann heyrði hvað ég var að segja. Var mjög rólur afsökunum í leik 1, sko. Var mjög unstable í leik 1. Það, wow. Shit. Það er kannski bara slagur milli liða eftir. Meira svona er Robert að segja. Meira svona andlega. Ok, og Skyrrath döður. Hann hefði drepað alla, hefði ekki verið fyrir pásuna. Já. Herru, 30 mín liðnar og það er bara hnífjafnt network. Já, og með Alchemist, þannig að þú veist. Já, þannig að þú veist það er að fara að vera minna og meina impact á þessu network líti sem þeir eru með. Valuable Sages Mask hana á býstinum. Já. Veitu, það er eitthvað að gerast. Akkur eru að horfa á býstinn, það er eitthvað að stönnast. Útbyggin er að fýta. Ok, hann fýtar hann 1 kill. Spekkin er samt að þetta með Eiki svo vill go inn. Sigur vill fara inn líka. Já, hoppar inn á Snorra og... Ok, BKB, allir út. Það vilja allir fara út núna. Nema Yngvi, hann er inn með 4K HP. Og Manta... Echo! Please. Veitu, hann er með harpún. Hann er að... óþægilegt. Fissure þarna. Bergur eitthvað að reyna að bleitnulega gerði bara bóksar á 0 damage á Skyrrath. Með Aegis en, þú veist... Ég veit ekki, þeir eru ekkert að chasea þetta mikið lengra. Hann er búinn með ult á Undying og ekkert mana. Þeir eru bara að fara út. En Bergur er inn og drepur randomly Snorra þarna í baklínunni. Undying ætlar að nota Dirge sitt og respawna. Trummy bara drepaði alla. Hvað voru þeir að gera að chasea þarna? Já, þetta var eiginlega galið chase. Og þeir tippa Trummy eins og hann hefði ekki verið bara sjálfur, herru, ok, ég góða þá bara inn. Já. En jú, vel spilað Trummy.
að sjá það að þeir voru að overextenda. Hann að fara að vera vesen, fær hann Skadi á móti Undying og Spec og Shaker. Já, þeir eru líka ekkert með allt of mikið eitthvað svona flott stönn á hann, sko. Nei. Jú, Lift og Fissure þeir að ná þessu vel. Já. Syngja saman. Og þetta leit svo vel út fyrir Hluto. Já. Echo flott og drepa á þarna. Já, og bara bakka. Já. Nei, þeir vilja meira. Bergur vildi, það pakkall að sjá okkur líka, sko. Já, þeir kemur pása eftir smá. Já. Við ætlum að vera bílveikir að horfa á þetta. Þetta lagast núna allavega, en... Já. Já, svo fór Bergur eitthvað... Ég veit ekki hvað mikið eftir Eikisnum, kannski örugglega bara 50 seka eitthvað, en hann eitthvað alltaf að Blade meila að drepa Skæraþinn sem náttúrulega komið risa skjöld eftir að hann ultaði, sko. Já, gerist bara ekki, ég myndi halda að það gerist bara ekki neitt. Já, hann bara misti skjöldin, en tók ekki neitt. Já, einmitt. Og héldi síðan áfram high ground, búnir að missa Eikisinn. Og Undying ultiði farið. Já, með ekkert mana. Þetta var alveg smá crazy. Já. Ég vona að chatið sé virt. Jafnvel þeir sem eru í salnum að horfa séu líka virkir að hendin í eitthvað chat, þannig að það sé skemmtilegt að horfa á þetta fyrir liðin eftir á. Allir að fleima. Echo geggjað Echo! Drepið supportana. Þeir þurfa að finna Trummy. Nei, hann er hann ekki. Býtu, hann á hopp. Ok, hann... Og Fissure. Og Shard. Og Júl. Hann ásamt bara allt á Void Spirit. Hann er svo mobile, sko. En ekki nóg. Geðveikt chase. Sko. Þarna kom það, sko. Fínt Echo. Já. En bara þökk sé Snorra. Já. Á Marcy. Já. Dire's top tower is under attack. Þeir voru fljótir að svara þessu. Já, já. Dire's structures are fortified. Dire's top tower is under attack. Og Yngvi orðin hæstur í networth áttur. En Alkin er orðin frekar farmaður. Hann er að fara í næsta Axe og gefur væntanlega Skærath út í hann er með 12k networth en Moisla 6,8. Eða er Skærath kannski Nei, hann er ekki komið Axe. Þetta verður stórt. Hann er bara að fara í BKB. Hvernig gefur hann? Skærath. Vel gert. Skærath komin með Axe. Hvað er þetta item, hann að hægra megin hjá Moislunni? Það er ekki Vessel heldur SS Distiller. Byggir örn og það gefur Vision. True Sight. Þú getur sett á jörðina, örn chargeið. Ok. Og það er bara True Sight og ef eitthvað lappar inn í það þá fær hann chargeið á sig og er eitthvað True Sight. Ég hef ekki spilað þetta ennþá en... Nei, ég hef ekki séð þetta. Þetta er alveg næs, sko. Já. Ert basically bara alltaf með sentry eða þú ert með fullt af... Það er með fullt af charges. Herru, hann er komið með Nullifier og er að fara í Strength blinkið. Veitu, hann finnur Moisla þarna, hann er að fara að fýta enn einu sinni. Nullifier, Speckin, Mega Kill Streak. Hvað fer Speckin í núna? Fer hann í Octarine Core eða eitthvað svoleiðis? Eða fer hann bara í Abyssal Blade? Hann er 11-5-16 á Spec, sko. 13 deaths á Moisla. Er ég komin með sokk upp í mig eða? Já, já, löngu. Löngu? Já, já. Nei. Jú. Veitu, það er einhver fight. Undying er að poppa ult, það er mid. Og þau drepa Skærath. Og hann fær Axe og ætlar að labba niður mid. Ég er alltaf bara að heyra í einhverju Undying ulti og það er eitthvað að gerast. Það er eina leiðin fyrir mig að spotta það, sko. Og þeir drepa Rubikinn top, solo kill, 830 kall. Hann bara klárar Skadi inn þarna. En þeir treyta eflaust þessum tier 2 á móti þessu Rubik killi. Hey, byrju, öskur, það er roar mid.
Hann ekkoar jörðina! Hann ekkoar jörðina! Það? Já, hann ekkoar einn BKB target og einhverja 2 fugla og er bara dauður. Já. Nei, hann ætlaði að fissjúra, hann átti það ekki. Eða eitthvað. Úff. Ok, það var einhver roraður þarna og ég held að það hafi verið Marcy. Eða var það Shakerinn, hann var svo full á P eitthvað. Hann allavega ekkoði bara BKB target síndist mér. Já. Orchid Какое же á это мясо? ístókunni. Ok, hann var að klára Bloodborne og Alchemist og á Beastmaster. Þeir ætla að segja þeim að hafa hljóð. Ef þú myndir sýna mér þetta item build og segja hvaða hetji er þetta, þá væri ég lengi að giska á Undying. Já, þetta er svona Ursa, kannski? Nei, Ursa er ekki manta, þetta er svona... Lifestealer? Lifestealer. Nei, það væri með Radiant. Svona Faceless Void. Já, kannski. En Blink á Faceless Void, stundum gott. Já, svo sem... Sven. Hann myndi ekki fara í Battle Fury. Býtu, þeir finna Moisla aftur. Þetta er eiginlega orðin negative value að nota Speckgult fyrir Moisla. Þetta er eiginlega bara space created, sko. Já. Þeir eru að nota hérna 120 sek. 5 mættir. Já. Á íkorna til að drepa hann í 16. skipti. Það er 1 mínúta og 15 sek í þessi Ross færi sig. Já, þeir hafa... Hrannar að tefja þeim auka 10 sek með að draga hann út úr base. Hann öskrar og þeir geta ekkert gert. Trömmi er bara að splitta, komið skati á leiðinni í hérna... Herru, þessi Beast er búinn að eiga alveg nokkur roars og eitthvað, en mér finnst hann svona einhvern veginn ekki... Ég held að hann væri að fara að slátra þessum leik með byrjunina sem hann fekk. Já, maður lendir oft í þessu á Beastmaster, getur settir. Já. Hann er alveg góður á networth, en ég held að sé bara, þú veist, hvernig leikurinn er að þróast, að það er ekki að henda honum vel núna, sko. Bara BKB used. BKB used. Býtu, hvað er að gera? Þeir fæta þetta. Það er öskur. Echo. Radiant er mjög helft. Þeir eru samt ekki að ná að drepa Consequence. Nei, eða hvað. Bergur inn, hann er með Eiki sinn, þannig að það er alltaf lægi nær að fá heal frá Undying. Eða allar Undying bara... Hörðu, Nullifier. Og Yngvi er döður. Hann er samt með Dirge. Nei, ekki lengur. Jú, hann er dörtsaður, en þeir að dæfa allt og mikið, sko. Já. Hann er með leit meil. Þeir dæfu allt og mikið. Já. Þú veist, þeir forsuðu BKB-in. Það er eitthvað 3-2-2. Já, þú veist, þeir forsuðu BKB-in 20k XP sem þeir fengu. Holy shit. Ég held að þeir vildu vinna Grand Finals. Já. Þú veist, þeir hefði getað tekið eitt leik. Núna held ég að þetta sé bara fara að vera erfitt. Já. Trömmi er bara allt og sterkur á þessum Void. Ég er að segja þér að spec offlane. Nei, hann er búinn að standa sig vel. Nei, það er ekki að standa sig vel, annarkvort vinnum maður að tapa maður. Það er rétt, þú veist, þeir eru að búin að dæfa núna tvisvar high ground sem er svona... Ég veit ekki, þú veist, myndi maður gera það in-game út í maður er eitthvað peppaður og bara já, góð, við forsum BKB. Nei, þetta var líka sko... Var þetta ekki bara frekar augljóst að þetta var overextension eða? Þetta var sko tier 4 dive með tier 3 upp. Nei, hann júlar creep! Ok, þeir drepa hann samt. Hvernig júlaðist creepi hliðin á honum?
Ok, það júlaðist creepy hliðin á honum. Það kom Fissure ekki strax eftir á. Já, hann hefði og hann getað farið. jumpaði ekki út. Hann var einn af það, sko. Gráður í turnin. Hann hefur verið, ok, þetta júl play, eðilagi initiationið þeirra. Já. En vá. Það er svo kokki. Þeir eru bara búin að taka milljón listabrúkstæði. Fengu 20k networth fyrir síðasta fight og auka 1700 eða 3400. Yngvi cancelar þetta út. Já, ok. Það var þetta. Dire's bottom tower Refresher, hann að það vera með 2 ulti. Hann er komið nóg. Já, hann fyrir með dýra refresher á daginn. Það meikar líka sens. Já, þú ert ekkert án ults. Ég er mjög ánægður með þetta refresher change. Já, BKB, þú veist, Já. að refresher virki á BKB þýddi bara að refresher var must item í late game. Núna er þetta meira svona að þú þarft að hugsa hvað þú vilt gera í late game. Já. Býtu, er það að ná íkornunum? Já, fínt. Fá gem, frían gem. Var þetta fyrsta deathið hjá íkornunum? Nei, þriðja. Ok, já, ok. En hann fýtaði gem í þetta skipti og gaf hérna Hoodwink ultið, sko. Þriðja death og gem og gefa ult, þetta er... Hann er búinn að deyja svo sjaldan upp að 40 mínútur. 23. Sagði það ekki? Já, 23. Já, ok. Ég held að vera 1 en að... Nei, en svona... Dire's bottom tower is under attack. Á þess að fleima MVP-in í síðasta leik. Hann er að reyna að, þú Dire's veist... bottom tower has fallen. Hann er að reyna að fá info liðið og þú veist... Það er stundum búið að koma sér vel, stundum ekki og það er bara Dota, skiljum við. Það er bara Sérstaklega ef þeir nota eitthvað spekkult fyrir hann. Það þýðir bara 2 mínútur af frífarmi fyrir alla í liðinar, sko. Já. En ég held að Bergur sé farin að fatta það að það er ekki málið. Það er þessi íkorni á lífi er ekki það mikið problem að hann er að nota spekkult fyrir það, sko. Það eru komið refresher og örfstíkarinn. Já, það er stórt og hann líka kom með Chasumið. Hann gerir 75 meira AOE, eða ekki? Já. Risa Echo incoming. Já, en hann er ekki að fara í Shivas. Spekkin fór í Shivas. Hvað fór spekkin í? Já, hann fór í Skadi. Hann er bara að fara í Karri. Já, Skadi Abyssal. Já, hann er bara mér líst miklu betur á það heldur en Shivas núna, sko. Þó svo að Shivas á Alko og Beast er mjög næs, en þeir þurfa Abyssal á móti sem BKB notaði eitthvað á bara Crazy Leprechaun fyrir íkorna sem á buyback, þeir notuðu spekkult, þetta er það sem ég er að tala um. Ef hann bara buybacka núna, þá er þetta bara... Nei, hann stönnast sjálfur, nei! Hrafnar! Sást þetta? Eru þeir að drepa Yngva? Já, og double buyback. Beast er döður. Beast er döður, double buyback, Snorri og... Hvar er hann? Hann nær honum ekki! Hann nær að lifta honum! Drepa á Void Spiritinn. Það gerir þetta smá vörð, en Yngvi þarf hjálp. Hann er döður. Wow. Hann er með Dirge. Nei, 160 sek í Dirge. Autoplayer off. Hvað er að gerast? Oh my god, it's happening! Það er eitthvað fjastring hérna. Við þurfum að horfa hér. Já, eða ég skal fara að finna fjastringuna. Já, gangið vel. Hörruðum. Það búið að redda þessu. Fjastringin kominn. Undirborðmaðurinn. Nei, sástu hvað gerðist fyrir Hrannar? Hann blinkaði, þú veist, hann sá að alkemisturinn var að stunna sjálfa sig. Hann fissuraði. Leiði honum ekki að stunna sjálfa sig. Þetta blinkaði en ekkoi á þess að byggja bíja og stunnaðist af alk-ultinu. Nei, stönninu. Það var pirrandi fyrir hann. Hann eiginlega hefði ekki þurft að buybacka. Alkemist buybackaði líka. Já, alk og Hoodwink, sko. Þeir eru báðir með Karri sem að verður að íta á R og fara í svo í fight. Bæði lið. Já. Og hann er komið með Berserkers Potion sem er mjög gott. Setur Battle Fury í bakpokan hana. Djöfull er erfitt að drepa hann Undying. Hann er ekkert eðlilega þykkur, sko. Já.
En, mér finnst eins og þeir séu smá á hlut og, þú veist, með svona sikkort gameplayið, hvernig þeir vilja nálgast fætana. Já. Undying að tanka svo mikið, en Spekk eitthvað staðar í baklínu að drepa með holdinu sínu. Hrannar að bara hlýða eftir besta ekkoinu. Þannig að það hefur stundum gengið vel, stundum virðist að vera svona smá eins og Undying sé að tanka án þess að fá mikið follow-up, sko. En ég held að Rím séu smá smekir hérna, sko. Já, þeim líst ekkert vel á hann leik, þó þau séu 12 á undan. Alveg, sjör ekki, sko. Nei, þetta trömmi fyrst og fremst. Já. Trömmi issue fyrir Hluto, sko. Já. Moisla bara búinn að fá allt á þessu mappi. Hann bara að sækja hluti. Já. Hann í Diablo. Já. Það bara Battlefury í pókanum. Já. Þarf það ekki lengur. Ekki þegar hann smókaður upp allavega. Hvern góða þér? Þetta góða býstinn. Hann BKB-aður, sant? Náðu að bjarga í stókunni. Nei, hann fær stóran Lotus eða eitthvað. Double BKB notað? Nei. Jú, BKB notað á Shaker. Þetta er ekki góður fight. Þetta er ekki góður fight fyrir Hluto. Yngvi bóttandinn. Geggað Echo! Double Echo! Er þetta game? Please! Þeir eru dead dieback á Alk og Íkorna. Já. Það er bara engin með buyback. Holy! Ég sá þetta gera svo. Rosalegt double Echo. Já. Já, mér leist ekkert vel. Mér leist ekkert á þetta. Þetta er bara GG. Þetta er GG. Bara farið í drón. Já. Drón. Þeir vilja örugglega taka, sko, armorinn af. Já. Taka... Þú veist, þeir hafa ennþá 90 sek, sko. Yngvi vill drón. Já. Ég vona að Bingo sé að ganga upp. Double Echo. Já, þeir drepa bara hana. Vá, vel spilað Hluto. Já. Sjá Ingo hérna, hann er skelbrosandi. Hann er ánægður. Já. 7,5k HP. 1-1 er niðurstaðan. Moisla búinn að calla þetta. Og við fáum 100% 4 leiki. 100% 4 leiki. Já. Þetta var alvöru serja. Já, mér fannst þetta... Nei, serja, alvöru leikur. Mér fannst þetta samt, sko, þessi dive. Þessi 2 dive þarna. Gerði þetta svo stressandi. Þetta var galið, sko. Já, þetta hefði geta verið, held ég, aðeins auðveldara fyrir Hluto. Já. En þeir voru að spila ákveðnir núna. Þeir voru confident, sko. Þeir voru reiðir. Já, þannig að ég held að þeim leið allan tíman vel einhvern veginn á þessu. Fær ekki... Flying MVP, Fær Flying MVP. Eða kannski, það voru góð echoes þannig. Já, ég ætlaði að fara að segja... En ég held Flying MVP. Þú mátt gefa hennu það, út í að þú þarft að súpa þitt seiði. Ég þarf að súpa minn sokk, sko. Já, en ég ætla að gefa Hró. Eða... P. Já. Mitt MVP, bara fyrir þetta double echo þarna. Það var mjög næs. Næstum gott offlane pick, en hann var svo góður echo. En svo, þú veist, líka Marci að hoppa hann inn og vera alltaf að halda í höndin á Hrannari til hann geti echo það, skilja. Já, þetta var mjög vel spila bara hjá öllum í Hluto. Já, mér langar ekki að gefa Berg MVP, þannig ég ætla að gefa Hrannar MVP. Ok, ég gef þá Berg MVP. Nei, þú máttu það. Þetta er ólöglegt move, sko. Ok. Já, þetta double echo var bara svo... Það koma svo skemmtilegum tíma. Já. Og... 4 saman þarna einn í klessu. Þú veist, í rauninni var það samt Yngvi sem náði að beita á alla þarna 4 saman í klessu. Já, en Yngvi echoði það ekki. Nei, það er rétt.
hann ítti ekki á Echo middle mouse button Echo. Nei. Herru, já, núna að fara hérna af stað leikur 3 eftir smá, en fyrst ætlum við að taka smá matapásu. Og smá, ertu klárari en Herald spilari? Já. Quiz hérna. Þannig að við förum bara í smá pásu, sjáumst eftir. Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiðist sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt, en ekki svo gott heldur. Welcome everyone to the Kia Tilt-Proof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Well, looking composed. 2, 1. And Whirlup, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the rift, but will she be at home in our tilt-proof challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before. Já, komið sæl og velkomin í Ertu klárari en Herald spilari með mér í kvöld hinn einu sönnu, Allu og Jökull. Halló! Góðan daginn. Góðsafnir dóttasinnar. Já, einmitt. Góð tjatt, eða spammið ekki upprunamarki fjörvalli 10 núna í tjattið, þá bara hætti ég með þetta segment, sko. Já, meira svona brennur og skokk eitthvað. Þetta er blackmail, þannig að fylgjum þess eftir. En allavega, hvernig er þið í svona Dota Mechanics? Í lænum. Sko, ég er lélegur, Alli er ömurlegur. Ok, ég meina að þið erum svona slamir að krafta eitthvað núna. Já, sko, mínus og mínus skilt pluss. Hvað er þetta staðan? Já. Erum við með eitthvað 10 spurningar? Já. Vil ég bara dikta eitthvað hvað er náðum rétt í kvöld? Með fyrri þætti sem það sé. Sko, ég ætla að skjóta hátt og þetta sé 4. Það er rosalega. Það er pressa, sko. Já, ok, herri, ég ætla
láta vinningana vera sko einn Red Bull fyrir hverja spurningu. Ok. En ef þið fá 10 á 10 þá ætla ég að hringja í Red Bull og ég get líklega fengið bara áspyrir. Bara áspyrir? Já. Það er smá pressa á þessu. Ok, nú er pressa sko. En ok, vindum okkur í það. Spurning nummer 1. Hvaða galdur er ekki hægt að nota til að komast úr páns hjá Slag? Þeim er endilega að greiða þetta. Já. Sko, báðir spilandi sem búið 3 geta held ég komið úr páns. Eikon og Sprout. Og Drinking Buddies er skrítin spil. Til að nýkomin í leikina með þessu Dota. Já. Ég myndi skjóta á Stormhammer. Já. Þú með einhverja dýpri pælingar í þessu eða? Nei, ég held að Stormhammer sé... Það kemur ekki úr sko. Já, ég sé við leysið minn Stormhammer. Loka svar? Já. Flott. Fáum að sjá þetta, hvernig þetta lítur út. Eikon shotið er 1. Já. Já, það er bara svo stríbrand. Já. Bráti. Sama. Þannig að það er þá Drinking Buddies. Kemst léttilega þarna, Svenninn. Það er steikt. Sjá hvað gerst þörskinn. Já, hann bara bógar vinsinn næsist. En okkur virkar ekki Stormhammer? Nei, virkar Stormhammer þetta segi, okkur virkar hann? Bara að því bara? Hann verður og bara flýgur eitthvað sko. Einhverjum fannst það snill. Ok, herru, þið eru 0 fyrir 1. 0 fyrir 1, sjokker. Spurningum þú, hvað unit virkar að stönna með spjótunni hjá Mars? Hvað unit virkar að stönna? Já, þess að þau, hann getur ekki stönna creeps, það flýgur bara gegnum creeps. Já, einmitt. Það er eitthvað þessu sem hann nær að stönna. Það var einn að þessu? Já. Það er ekki Brúlings að segja? Já, segjum Brúlings. Brúlings? Já. Bara gött instinktið það? Já. Skalið að það er ekki hægt sko. Það er ekki? Það er ekki. Flott, ég er ekki brúmæstir spilari en ég myndi ekki þekka þetta. Við sjáum hérna hvernig gerist, nei, það virkar ekki Brúlings, einhverjum ástæðum. Pudding? Já. Já, virkar úr díkóðið. Já. Ok, það meikar þetta senn sko, þetta er náttúrulega eina hetjan. Þetta er líka, ég held að tengist eitthvað svona að hún sé, þetta er tæmlega þessi illusion hetja sko. Eða þú veist, illúið, þannig að axi hjá, allt hitt er eitthvað svona hero. Já. Ok. Það er ég á sjátátt líka á Dubious Ægir fyrir að koma með þessa ábendingu að svona sína þetta eftir. Já, vera með hérna showcase akkurat. Já, herru, spurningum 3. Kannski fáum við núna 1 stig, loksins. Hvaða galdur hefur mesta hraðan? Það er bara hvað gerist það? Bara mesta, er þetta ekki Falcon Rush eða? Nei. Bara svona hvað? Nei! Það held ekki sko. Ok. Nei, betur ég snappa ef þetta er Falcon Rush sko. Ég ángríns, ég sturglast sko. Þetta er Falcon Rush. Nei, þú sagði þetta var ekki Falcon Rush. Eða Phantom Rush. Nei. Já, Phantom Rush kannski, þetta er ekki Falcon Rush, það er búið að nulla það út. Ef ímyndir ykkur núna að sjá þessa hitjur fyrir ykkur, hver er svona mesta hjóli í ykkur þegar... Það er ekki skjúar. Já. Onslaught er alveg svolítið hratt sko. Nei, það er ekki það hratt sko. Hraðar en skjúar sko. Það er hraðar en Falcon Rush. Þetta er Phantom Rush eða Falcon Rush sko. Þú var að segja, ég er bara að segja það sem ég held. Nú er pressun á þér. En ef við segjum sikkert svar... Red Bull eður ei. Við megum ekki að segja sikkert saman, við erum ein heild. Ef þið segja sikkert svarið þá getið ekki deilt þessum eina Red Bull. Það er bannað að segja sikkert svarið sko. Ég er bara búinn að búa til þá reglu. Ok, Falcon Rush. Nei! Þú sagðir að það var ekki Falcon Rush. Jó, ok, segjum Falcon Rush. Falcon Rush. Allir er svo meðvirk. Það kemur X. Það kemur X. Flott. Það er Phantom. Nú erum við að sjá. 900 speed á skewer, ok. Ógeðslega hægt. Ekki það rætt. 1200 á onslaught. Svona herra. Það er svolítið hratt sko. Já. Hvað segir Phantom Rush? 800. 800? Það er Primal. Já. Það er Primalinn sko. Ok, ég er að grífa þennan sko. This guy maður. This guy. Ok, það er kannski eitthvað comeback í sögunni þetta. Já. Hvaða galdur getur ekki stöða roll-up samstundis?
þetta gildir ekki Shardin, já. Já, þetta Shardin hjá Pango og þetta er ekki það hann er með ulti í gangi. Bara það hann er með Shardin í gangi. Ég held að þetta séu Shardarnir. Já, ég tók náttúrulega dreifuna sama hvað. Shardin er náttúrulega eina sem er ekki að tella sér disable eða allir þessu. Já. Það sem þú ert að pæla? Það var svona mín hugsun sko. Það er samt eiginlega of augljóst. Ég nenni samt ekki að fara að ofhugsa þetta sko. Ég voru að skjóta Shards. Já, segjum bara Shards. Við þurfum bara að ná 2 réttum sko. Já. Þetta er ekki snorrakveist af þess að þetta sé Við erum komin að flækja þetta sko. Já, einmitt. Já, ég vissi þetta væri too obvious. Þetta er farið að vera vandræðalegt sko. Þetta hefur eitthvað með að gera sko ef að þetta er eitthvað svona, ef þú ert að spawna inn eitthvað svona obstacles, eitthvað svona units. Já. Hann er putsininn þannig að hann húkkaði þá. Já, hann cancelar þessu ekki. Nei, ok, einmitt. En ef þú spawnar eitthvað inn í honum. Já, þá hættir hann. Flott. Ok, spurning 5. Hálnaðir. Hvaða galdur truflar Channel á Black Hole? Það er ekki Hits a Ride. Ok, já, þú er náttúrulega sentorspilari. Þú þekkir alla mekanikarna baka þann. Jú. Svo sem það er líka brúmasterspilari en ég klúðraði samt með spjóti þar sko. Var það ekki Wolfbite? Það væri típist Wolfbite eitthvað steikt sko. Boulder smassand líka, hann dregur hann. Nei. Já, segja Wolfbite það. Já, er það ekki? Já, segjum Wolfbite. Það er samt potted Hurricane. En segjum samt Wolfbite. Akkur var ég að setja einhvern neutral ability. Ég held að setja hann að tricks okkur með þessum Hurricane. Já, ég skilji. Þarna standa. Yes! Það er alltaf að gerast. Já, já, þeir komið 1 stig. Loksins maður. Komið allan að minnsta kosti 1 Red Bull sem þið getið deilt. Já, geðveikt sko. Er það ok? Spurning, já, fáum að sjá þetta fyrst hérna. Ég veit, hann getur bara sparkað hann í burtu. Já, hann er það sannlega. Vagnin, hann bara, já, sjáumst. Já. Þetta er ábúinlega geðveikt kombo samt. Útbæti það bara, nei. Ég hef lent í þessu semi-nigman sko með Centaurnum sko. Getur ekki cancel Black Hole ef Black Hole startarinn er farinn. Já, bara Centaurn getur þannig sem bara bot 2 heima í base sko. Já, bara ennþá. Ok, spurning 6. Hvað heit að gera einungis eina tegund af skaða? Pango. Pango? Já. Frekar bara staðfestur því? Pango. Allt fysikal. Alveg? Erst þú með einhverjar? Nei, ekki hann. Timber gerir náttúrulega pure og... Ég segi Pango. Já, Pango. Ha? Betur hvað magic er hann með? Eða pure? Við sjá. Fucking hell maður. Kess. Últi hans já, það er pure damage. Já. Hans er allt fysikal. Timber. Vitið þið hvað galdur hjá honum er? Þessi magical, hann að flamethrowerinn. Já, hann er magical, hann er allt pure. Bane allt. Allt pure og Bane. Það er endar lore friendly hann sem er allt pure damage sko. Það sem áhugavert nefnilega að roll-upið er magical sko. Roll-upið er magical? Af hverju? Það er ekkert eðlilega steikt að það sé magical sko. Ég skil ekki alveg rökir að baka það sko. En núna vitið það. Já, núna vitið það, já. Þannig að byggja bara helviti mikið að magical. Kaupið bara Mage Slayer næst þegar sé Pango. Já, einmitt. Til þess að stoppa roll-upið sko. Spurning 7. Þið eru hvað? 1 fyrir 6? Nei, 1 fyrir 7 segi ég. Já, ég ætla ekki eins að tala núna sko. Healing Ward. Það er ekki hægt að taka, ég hef reynt það. Já, nú náttúrulega erum við Rikki specialista. Nú erum við Rikki specialista sko. Við hefum pælt í þessu áður, það er ekki hægt. Ég held meira þess að allir hafi sagt mér þetta einhvern tíma en það sé ekki hægt. Þannig kemur reynslan. Já. Á baki sér. Fáum að sjá þetta hérna. Fallega gert að vera með spurning einu hetjuna sem allir spilar í þessu quizi. Og ég veit, sérstaklega með Couriera, að það er að abuse þetta í drast. Það er mjög þægilegt að vera... Ég held að mér er þess að prioritize Couriera sko. Já það, ok. En já, Orten er nefnilega eitthvað svona space unit. Veistu hvort það virkja á homing missile? Ekki prófað en ég held ekki. Nei. Þetta testaði fyrir næsta quiz. Já. Spurning á það. Hvað item er ekki alltaf multikasta? Núna þau þurftu að vera með... Núna vantar Baldur Guðta vinn minn sko. sko. Já. Hann veit þetta örugglega. Nei. En það væri samt gott að hafa hann. Það var ekkert að multikasta. Mér finnst eins og þetta allt sé eitthvað típist að multikasti. Það er ekki örna því að hvað ef þú átt ekki nóg mörg charges þá
ætli leikurinn leiði þér að? Já, ég held samt þú getur multikasta örn, sko. Já. Það aftur einmitt svona of augljóst og þú getur ekki multikasta út af einhverju charge, sko. Ég er pælið að þú getur multikasta, en hvað svo ef þú opnar 1 charge og þú prokkar multikasti? Getur þú multikasta harpún og mörgum hetjum þá tíðin í einu, eða? Nei, mér finnst það ekki mikið sem saldur. Það er samt. Ég veit ekki eins og hvað crippling crossbow gerir, sko. Eitthvað pinna dán og hægir á og eitthvað leiðilegur. Ekki spyrja mig, sko. Ég tekið hann item kannski svona 100 sinnum og notaði hann einu sinni held ég. Já, einmitt. Ég geri í því að velja sko neutral item sem er ekki með active ability, því að ég gleymi alltaf að nota hann, sko. Já. Nefn að segja, þú veist, þarna clarity itemi, sko. Já, ég man eftir því, já, það er þetta fact, sko. Gött feelingi segir örn, sko. Já, segjum. Af því að ég held að meiningi sé bak við charges. Já, segjum bara örn. Okay. Ég held samt að það sé vitlaust, sko. En ég treysti þér fyrir mínu lífi. Takk, Alli Ö. Yes! Hann að segja þetta, Abyssal Blade, það er náttúrulega verið þekkt á Ógar, sko. Já. Harpunni, dreifur bara marga tíðin. Það er þetta fyndið, sko. Sko örnið, það stendur hana að hann hefði multikasta. Það gerist ekkert. Já, hann samt bara kasta það hlýtur að, það ekki, þú veist, það hlýtur að vera út af greiflinga, sko. Náttúrulega Þetta er charge-based item. Já, þú veist, eins og með, þú veist, jú, með Midas en það náttúrulega, þú veist, það make a sense að spreadi sinna, af því þetta er Nú ætlum ég bara að taka crippling crossbow næstir að spila Ógar, sko. Nei, mitt. Geta item, sko. Þeir komum við hvað? 3? 3? What the frick? Þið varum bara seint að sofa? Já, eitthvað er það, maður. Ok, herru, 2 spurningar eftir. Hvaða galdur virkar Global Silence í gegnum? Virkar hann í gegnum Omni, eða? Ég hef bara aldrei lent í því, eða pælt í því. Ég veit. Voru þið ekki ekkert um að pæla í, þú veist, kom ekki ekkert um að spurning, þegar þú ert að Omni eitthvað, ertu ennþá í leiknum, þú veist, ertu að feysa út, eða ertu endalaust að fara inn út? Ég veit líka ekkert hvernig digg virkar, sko. Nei, veistu, mér líður eins og Global stoppi Omni. Ég held að stoppi það ekki, sko. En ég getur verið silenceaður að halda áfram að kasta spelnum. Ok. Ekki bara að segja Omni eða. Við náttúrulega höfum ekki hugmynd um það, sko, þeir eru bara ekki sko eitthvað. Segjum Omni. Þeir eru búin að ná Damn. predictionið þínum, Já, 4? Já. Vá. Þið getum með þess að bara stend í 5, sko. Já. Það er langt yfir. Það væri reynda rosalegt að fara í með 5. Já, en þetta er alveg rétt hjá Jökli, sko. Það er svona að segja að það hættir ekki. Nei, það er svona silence. Já. Þannig að við Largoinn, ekki silence aðeins. Íbó bara hress. Brattur. Já, það fyrir svo bara á hann. Já, bara reyður. Höfnum sín. Jæja. Er það ekki þá að því að þú ert endalaust að fara inn út, þú veist, þá ertu... Ég held að þú sér bara í leiknum, sko. Ég held að þú sér bara... Þú ert bara, já. Þú getur náttúrulega kastað itemum og þú veist, þegar þú ert omniðaður, sko. Já, þetta tengist því, sko. Þetta er svipað með Morphling. Það hann getur líka held í kastað itemum í waveform. Já, þetta er bara eins. Já. Herru, ok, þá er komið að loka spurningunni. Þessi er tilengu sko fyrirlega sjálfum. Þá er ég frá klúðurinni alveg 100%, sko. Þú veist hvað það er. Hvaða galdur eyðileggur workhorse samstundis þegar hetja í vagninum notar galdurinn? Við komumst að þessu. Þannig að það er annarkvort Pango, Witch Doctor, Dawnbreaker eða Nyx er í vagninum nota eitthvað af þessum galdurum. Já. Það er bara einn galdur hana sem bara delete. Bara deleter workhorse. Ég held að það sé Solar Guardian. Hún farið bara síja og bara vagnin bara. Já, ég svona milli Solar Guardian og Burrow, sko. En ef ekki bara segja Solar Guardian? Þetta er með sterkar skoðun á þessu. Mér finnst þess að ég séf út og voru að gera þetta í vagninu, sko. Nyx að grafa sig inn í vagnin, sko. Já, mér finnst það sus, sko. En, já. Sé bara í honum. Segjum Solar Guardian. Solar Guardian. Er það Burrow? Skulum sjá. Það er roll-up. Það er roll-up?
Það er líka skrítið, sko. Það mjög spes. Hann getur nefnilega ennþá verið bolti, sko, í vagninum, en leið hann nota roll-up, þá bara... Já, þannig að það er bara að rúlla í vagninum og nota síðan roll-up, þá cancelar það bara instant. Ég veit, Dawninn hérna, hún bara, nei, ég verð að vera í vagninum. Já, fest. Já, cancelar það bara, Dawnbreaker út í hennu. Hún getur notað, en hún bara... Þetta er líka skrítið, það var engin mold í vagninum þegar hann mokaði, sko. Þetta er eitthvað grunns. Það þarf að skoða þetta, sko. Herri, já, þá þýðir það að þið fengu 4 af 10 rétt. 4 af 10, já. Sem bara heldur gott. Já, þið náðu ekki að vinna þarna Pubbuffet. Nei, ég held að það hefði nú verið búist við því. Við hefum þurft að fá þetta með okkur til að vinna Pubbuffet. Ekki nógu við sem bara 2. Ég klúraði þessu samt, sko. En ok, ég bara takk fyrir komuna og... Já, takk fyrir okkur. Og við sjáumst síðar. Já. Í næsta þætti af Ertu kláran heilsbyrði? Já, verið velkomin aftur í nýtt segmentina. Við ætlum að fara í svona smá tónlistatilþrif í Dota 2, eins og við kalla það. Ég er hérna aftur með mér Jökul og Alla Ö. Halló. Halló. Vel verið og velkominir. Rétt smá öðruvísi núna. Núna er að fara að heyra hljóð og það eins sem þið þurfa að segja mér er bara hvað hetja gefur frá þetta hljóð. Hvað hetja? Ok. Þið fáu valkosti. En trikkið er að þetta er ekki svona hefðbundur hljóðin sem hittan gefur frá. Nei, mig grunaði það, þetta verður nú eitthvað skrítið, sko. Já, þannig að við skulum byrja hana á fyrsta hljóð snippetinu. Sko, þetta er Earth Spirit tontið. Já. Já. Sammála því? Já. Þetta er það. Við skulum segja það hérna. Það er lögrætt hjá okkur. Nice. Þið erum búin að horfa á nógu mikið Moislu gameplay til að vita þetta. Já, hann er duglegur að nota þetta. Já. Þetta er mitt. Ok, næsta hljóðbit. Þetta heyrist ekkert eðlilega langt. Já, ég hef ekki neitt, sko. Þá heyrir þetta aftur hérna. Þetta er Doom gítarinn. Já. Lókusvar? Já. Ég treysta þig, ég heyr ennþá ekki nýs. Nei, ég heyrðist bara smá. Þið er allt þessu upp, sko. Við ætla kunnum ekkert á leikinn, við kunnum á cosmetics og kreditkort. Við erum consumers. Það skilur sig vel í þessu quizi. Já, nice. Sakna Battle Pass, sko. Herri, það var númer 3 hérna. Sko sjá hvort þið vitið þetta. Þetta er Marcy, þegar hann er að valhoppa með þarna rauðhettuskinnið. Þetta er ekki flókið hjá okkur. Nice. Þetta er bara consumer quizið. Þetta er fucking consumer quizið, sko. Þetta var hvernig staðina. Já, hver er þetta? Þetta er Centaur. Ég er að treysta þetta, ég er ekki. Jökull er bara, hann er on the case. Það er lögrétt, sko. Sko, ég hef aldrei verið að leiður á ævinni og þegar þeir settu cooldown og taunts í Dota. Já. Já, einmitt. Ég er mikill tauntari, sko. Ég nota ekki voicelans en ég er, sko, perma-tauntaður off cooldown. Wraith King er low-key með besta tauntir litna. Nei. Já, þið getur kannski sett, til þess að heyra betur, og setja kannski heyrnartólið bara á eins og, setja kannski mækinn nálagt, nákvæmlega. Ok, vindum okkur næsta hérna. Hver er þetta? Þetta er þetta, á móturólinu. Shit, sko, þú þekkir þín taunt. Þetta var fyrsta skipti sem ég sé þetta taunt, sko, þegar ég var að gera hann. Já, þetta er taunt, sko. Ok, hver er þetta? Ég held að þetta sé Kottul. Já, þetta er Kottul þegar hann er svona hringekjuhöftur. Já, með hann að... Já.
Ég held að það var 10 fyrir 10, sko. Lélegt, maður. Þetta er pöts. Ég var að hallast að börn líka samt lúmst og rýmast en mér fannst, ég kott og limni eitthvað. Ringmaster á ekki þessi tónt, sko. Það er öðruvísi. Það er mjög svipað, sko. Það er líka nýtt tónt. Ég held ég hafa bara ekki spilað pötsinu sem síðan að tónt kom út, sko. Já, Og trúðaskinni. Já, þetta er trúðaskinni, já, einmitt. Jæja. Hérna eru nokkar hetjur sem allir spilar. Sko, þetta er hvað skjóta eplin, sko. Þetta er líka, það er nýbúið að patsa tóntið að þú getur ekki lúpa því. Þú gast ekki cancela Já, þú gast ekki cancela því. Alli bara... Fyrir þú að takka þér. Þannig að þú gast lúpa þetta 7 sinnum áður og tóntaði fyrst og fyrsta síðan var bein. bara, þú veist, þurftu að bíða 3 mínútur eftir að þetta fucking hljóð hætti, sko. Þú veist, þetta er tónt sem þú ert að standa kjurur, ekki til þess að geta Nei. ok. Hún er að skjóta eplin og svona og þú gast spamma þessu miljónsinnum bara endalaust og hljóðið bara lúpaði ofan á hvert annað þannig að þú heyrðir ekki neitt um að þetta. Já, þetta var ekki gjörsamlega Það var geðvikt. Nei, ekki geðvikt. Þetta er Nightstalker að raskella sig. Nightstalker að raskella sig, sko. Fallið sjón. Er þetta ekki frekar sest í tónt? Það var smá suð, sko, en allt í lagi. Ég kingsið mig ekki hetjur. Nei. Ok. Næsta. Er ekki Meddana? Medusa. Alveg rétt. Klúðra pötsinum, sko. Nei, það er af öllu til að klúra, við spyrum það svona líka. Þú hefur átt að stoppa mig, sko. Herri, það er að loka. Vents. Vents að gera kjúklingin. Já. Ég ætla að standa fast á vendinum, sko. Nei, Líbo er líka kjúklingur. Það er heldur mörg kjúklinga tónt í þessum leik. Aha. Helvíti maður. Nei, ég hef reyndar aldrei séð þetta. Nei, ég hef aldrei séð þetta, sko. Herri, já, fyrst að þið töpu, eða þess fengu ekki allir rétt, þá hafði ég þess að skilja, sko, þeir þurfa að taka þennan dans fyrir þjóðina, sko. Já, það er samt bara pláss fyrir annan, þannig að það er fínt að allir gera það bara aldrei. Já, ég er samt... Ég er að fýrpast í ykkur. Ég er á bíl, sko, ég geta það ekki, sko. Þetta gekk tölvöld betur en hérna það sem skiptir actually máli í in-game quizið þarna, að vita eitthvað svona snöðut. Já, þið allan eru með kosmetikinn á hreinu, sko. Já, þessi að vera konsúmer, frekar en eitthvað know-it-all, sko. Svona er þetta, maður getur ekki bestur í öllu. Nei, maður getur ekki bestur í einhverju allan, sem er klálega cosmetics hjá ykkur, sko. Já, can't be fastest, be the flottest, sko. Já, ok, flottir. Við segjum þetta þá bara gott hérna frá sofa-setinu. Takk ykkur fyrir að taka þá. Já, takk fyrir okkur. Og við skulum bara vinda okkur áfram í úrslitin.
Eða bara láta mig vita hvernig bingo lítur út í tjáttunni. Ég skal kíkja á eftir. Þeir vilja ekki sjá Snorra á 5 seconds remaining. Ringmasterinum. Og Tusk, þeir eru búin að banna það í bæðskiptin. Og banna svona hetjunar sem ég held að Ístokkan spili bara masterclass vel og líka að Hrannar á P fíl ekki að spila á móti. Ég ætla að loka hérna á milli, BRB. Smá tunnustöflun í gangi hérna. Þeir eru að loka það. Herru, þetta eru bara búið að vera sömu bönn alltaf. Var það áðan? Líka? Já. Ok. Bönnu Trömmi Battar áðan líka. Kannski má fara cross 1 út af listanum. Ég er í bullinu. Þú ert í bullinu. En núna, ég man ekki hvernig virkar það í Best of 5 seríu. Þú veist, það er hlutkesti í Game 1 og svo velja hinnir. Svo í Game 3, þú veist, er toss aftur. Já. Og svo í fjórða þá fær hinn að velja og svo toss aftur. Toss aftur, senast það myndi ég ekki já. Ok, ég held ekki, ég held að sé bara 2 toss. Svo bara í byrjun og núna er Game 3 og það var toss. Var toss? Það var toss. Ok, ég fylgdist ekki með þið. Herru, þeir taka bein. Ég var að hugsa áðan. Þeir hljóta að taka bein einhvern tímann, annað hvort liðið. Og þú veist, Moisla að spila bein. Já, Moisla er smá beinari. Já, þetta er náttúrulega. En þeir taka Phoenix á móti. Já. Mér finnst þess að þetta að vera víkslu þessi pick, en nei, nefnilega ekki, sko. Moisla á bein og á Solo og Bergur á Phoenix. Já, en Moisla spila Phoenix líka. En Moisla Phoenix líka, já. 5 seconds remaining. Það hlaut að koma að beinpickinu. Ég pirraður að hafa ekki nefnt það áðan. Ég er búin að vera að hugsa þetta báðar fyrir viðregnunar hvort það sé að fara að koma einhver bein í draftið. Já. Og Dire team ban. Mér finnst svo sem Phoenix hann að Súsin rætti við hennar Súsi hann í fyrsta leiknum. Já. Það gerði hann mikið. Já. Ten seconds remaining. En sko, ok, ef Moisla er að fara að spila Phoenix þá breytist svolítið playstylið hans úr bæði, þú veist, í Tusk var hann að sinna ykkur ákveður hluturki og það er auðvitað svona styrkleikinn hjá Moisla er að hann er með ákveðin stíl sem getur sem er bara í kjarna sínum getur farið í margar áttir og Phoenix væri, held ég, þriðja áttin hérna á 3 mismunandi hetjum. Dúminn. Banna Dúm. Já, hann verður ekkert að eggað og lifa það eins sem Phoenix. Já, þú veist, hann mun ekki vera eitthvað hérna að beita út eitthvað spekkúlt og sáttur við að deyja þar og safna einhverjum hérna wisdom runes og Dire team pick. Það eru Titan. Titan kemst í gegn. Loksins í gegn. Er þetta Titan carry? Er það í þessum pats eða? Þú veist, ég alveg séð það eitthvað en nei, annars er þetta bara mjög solid offlaner. Já. 5 seconds remaining. Þú veist, Shardin er ennþá bara einn af mínum uppáhald shards í... Já, þetta er rosalega shard. Ég held að það sé aldrei neitt leikur þar sem að bara, nei, þetta er useless leikur fyrir shard. Þú veist, jú, það er alltaf gott að fá hann á shard. Og stundum bara það nauðsynlegur og ferði í hann snemma, sko. Já, ég bara, ég er búin að spila mikið tætt í þessum pats og ég reyna að kaupa shardin bara alltaf. Já. Það er alltaf einhver gæi sem fokkast upp. Snapfire Curry, Radiance. Já. Arcane Blink. Og létt að drepa shardin.
og létt að drepa sjardin, eggið Í level 1 í level 1 en þú veist samt nær góðum attacks á eggið. Já. 10 seconds remaining. Þannig að solid Snapfire pick, en þetta eflaust ekki carry. 5 seconds remaining. Þetta eflaust Bane á Snorra og þeir eru búin að sína báða supportana. En það samt smá ólíkt hlutverkasetrinu að sína báða supportana strax. Já. Það svona gefur svolítið upp hvað þeir ætla að leyna með þessu. Radiant team pick. Tiny. Þetta Tiny carry held ég. Já. Já. Sá nú einhvern vera að spila mikið hefðu komið daginn. Já. Robert í Rím hefur verið að spila líka. Herðu, og til upplýsinga þá Manchester United að spila á móti Chelsea á útivelli. Já. Og Cunha var að skora eftir stoðsendingu frá Bruno. Og fyrir þá sem ekki vita þá hét Consequence Cunha Bruno. Já. Það var bara að gerast núna í fyrir áleik, það hálfleikur þar. Damn, þannig að þau þurfa ekki að skipta rás. Þetta verður bara United sigur. Já. Þetta miklu meira spennandi, hvort sem Rím bannar Arkin. Heyrðu, Icefog in Joker, eða? Já, in Joker, Tide. Dire team ban. Heyrðu, þeir fyrir allir í leik. Þeir voru að borða pizza saman og bara, heyrðu. Snappa hér. Sniper fílar alveg að leina á móti Invoker. Nei. Ekki? Ég held að Invoker eigi að flengja hann, sko. Eða? Já. Er ég kannski að rugla við þegar hann var með fasetinn og þá gat hann sprengt Force Spiritinn með Shrapnel? Gæti verið, sko. Ég held að Invoker eigi að smassa hann. Kannski ekki í last hits á lane, en hann getur bara drepið hann, held ég. Já, ok. Ég haldi að Sniper væri bara fínn á móti Invoker og Force Spirits væri ekki mikið vesinn. Hann ekkert að fara að kontesta runes, eða skilur þú veist, honum saman að hann fá ekki runes. Já, en hann getur drepið hann, sko. Eða, þú veist, og ef einhver að fara að gera það, þá það þokan, sko. Já, ok. Ég þekki ekki matchupinu nógu vel, sko. En ég held að Sniper væri góður. Kannski það með scatter shot. Þegar ég var að spila mid og ég pikkaði Sniper, þá var ég oft bara riðinn af einhverjum. Varst það samt ekki bara þú að vera dog, eða? Mögulega, sko. Ég held að Hrannar plummi sér alveg fínt á Sniper. Já. Þó hann sé á móti Invoker. Ég held að það fari bara, eins og þú segir, kannski eitthvað í... En það eitt sem ég get sagt að þetta egg í hættu, sko. Já. Þetta egg í hættu. Eggið í hættu. En þú veist, hann samt að fara að valda usla. Já. Ef þeir gaðra eitthvað að reyna að drepa eggi og Tide fara að rafitsa inn í kata, þá þeir í vondum málum. Ói, þeir eru með rafits kata, maður. Það eitthvað leiði. Þannig að Phoenix ekkert, það ná ekkert að vera neitt þrett nefnum bara valda usla, sko. Maður hefur verið með 60 kill á móti 13, á móti helvítis Tide og Invoker, svo tapar maður bara út af rafits kata, sko. Það bara þannig. En Sniper samt góður á móti Tide, þú veist, hann getur, honum finnst þægilegt að fara í Silver Edge og skjóta kúlum í hann. Og Tiny getur vill fara í Silver Edge líka. Já, en Tiny lemur svo fast að krakkan sjelli. Já, tekur breykið í burtu. Nei, bara þú veist, Tiny að hitta 900 skilru. Já. Þá breytir einhvern veginn hitta 850, sko. Já, það rétt. En þú veist, í meinandi að geta kontrólaðan. Hann fyrir hvort ánæður með þetta, með þessa keyrslu, sko. Leikurinn bara að fara að byrja. Já. Hvað þurfa bæði lið hérna? Þú veist, það að koma pick hjá Pluto
þeir væntanlega finna sér eitthvað carry hérna. 5 seconds. Já, sko, Nei, eitthvað offlane hérna, þetta er... Já, kemur ekki óvart að þeir vera að pikka offlane Tiny, sko, með hvað er búið að vera að gerast í þessu Ég held að Bergur fíl ekki playstylina á það sem offlane Tiny þarf að gera núna, sko. Nei. Ég held að hann geti tekið eitthvað eins og... Doom bannaður, já. Radiant team pick. Underlord, flott. Það er pirrandi að vera Phoenix á móti Underlord. Já. Þessi, hérna, Pit eru böggandi. Já. Þarfst einhvern veginn svona stundum að repositiona þig í miðjum fight til þess að ná einhverju eggi og það er þá aðeins svo mikið til hliðar eða eitthvað. Já. 5 seconds remaining. Og Ursa. Ursa svara á móti Underlord, bara easy, sko. Já, og Tiny bara líka. Já. Og fyrir Blink getur hoppað á snæperinn og... En býtu, hérna, Avalansið er alveg þægilegt á móti Ursa, er það ekki? Það er bara alltaf að stönna á jörðinni. Jú, þetta er orðið eitthvað óra eða eitthvað. Já, þú veist þannig að það er ekki lengur Sangi og Jessa virkar ekki á móti þessu. Er það ekki? Og eins og Ursa ult, ég held að Status Systems ger ekki neitt á móti Avalansinu, nei. Avalansinu. Og ekki heldur Tossinu. Og auðvitað ekki Tossinu, sko. Þannig að kannski náðu þeir að kæta Ursu út með hringjum og Avalans. Já, það er... Ef hann er grippaður þá... Þetta er bara fyrsti leikurinn sem að það er bara solid hetjur í öllum rólunum. Eða svona, þú veist, með svona á Herald stöndum. Standard, sko. Já. Það verður samt gaman að sjá þetta Sniper Invoker matchup mitt. Ég held að þetta sé bara frekar í aft og Sniper ætti alveg að ná að bara lasta þetta frekar vel. Já. En ég spila ekki mid. Nei. Veit ekki nákvæmlega hvernig, þú veist, hann er ekkert að contesta runes, það er svona það sem ég hugsa. Hann vill bara vera mid og Invoker vill bara vera mid. Já. Og Sniper þegar hann komið range, hann er alveg að bulli út Invoker. Já, en svo bara Tornado, Kata, nei, hérna, kjötbóla og eitthvað dæmis. Þú veist, næri ekki Sniper að vera akkurat nógu aftarlega. Það er pælingin. Við erum að fara að koma að staði. Já. Við erum að fara að koma að staði. Ég allavega seti mína hendi á Invoker. Já, og heldur að þeir vinni auto út í að þeir eru með Kata tight? Já. Ég held að líka. Ég held að Ursan verði risastór í þessum leik. Já, ég held bara að þetta tight Ravage og Kata, þetta er bara too strong, sko. Bara hei, million damage á alla. Svo líka bara þegar ég er búinn að spila tight og leikurinn er langur og ég er búinn að kaupa refresher og komin í 25 og fæ auka sekúnda stönn á Ravage. Já. Þá ertu bara stönnat í 7 sekúndur, skilur. Já, hvað er það í 3,5 þá eða? Já, eitthvað galið dæmi. Já. Þannig að, já, það er held ég, pluss 1 sekúnda nema að sé búið að nerfa eitthvað síðan ég... Já, ég er ekkert eitthvað, ég var ekkert eitthvað geðuð mikið til í að vera á móti trömmi tight. Pluss 1 Ravage stönn duration. Þetta er alveg galið dæmi, sko. Já. Ég held að þetta fari ekki þangað. Ég held að sé eitthvað á bingospjaldinu, eitthvað 20 mín leikur, sko. Nei, það er ekki ekki að gerast, sko. En ég held að sé samt ekki að fara í level 25 tight. Ég held að þetta sé svona 35 mínúna leikur. Já, mér líður svona alltaf þegar það er eitthvað í húfi í íslensku serunni þá verða leikinn 50 mínútur pluss. Já, það er enda alveg pæling. Ég elska að hlutverkasetrið hafi bara sætt sig við að nefnt enginn að kalla á hlutverkasetrið og þeir heita bara allir Hlutó núna. Já. Í nafninu sínu. Það er bara fínt. Eitt rún eftir. Það var trömmi og já, 2 og 2. Það er jafntefli. Er kastað grensu, hann hoppar og er þá bara
góður. Ok, treytaði hana einu tango á móti smá manna og... Já, byrju, hvaða starting items er Tiny með? Er hann með eitthvað armor? Já, hann er með reiðband. Hann er með 4 armor. Nei, hann er með minna. Já, var þetta tower? Já. Já. Fá kannski last hitsinu á vinstri hliðina. Já. Þannig að... Snæpa, hér. Ó, hrannar snæper, sko. Let's go. Moislava missir Courier á móti Han Solo. Ég var að spila Phoenix á hann er rosalegur. Já. Akkur spilar hann alltaf bara eitthvað þegar þú ert að solo-queua í hard support leikinu þínu. Nei, mér finnst hann bara ekkert virka jafn vel í offline-inu leikur einhvern veginn. Já. Nei! Missir af. Hann cancelaði oft þessu attack. Já. Samt að vinna 7-2 á móti 6-0. En sérðu, þú veist... Já, býttu bara. Ég veit það, en þú veist... Snæperinn er alveg að fara að eiga bara mjög þægilegt lane-hund. Já. Nei, hann lappar inn í 2 brambles. Hann elskar brambles. Og hann er bara döður. Nei, hann átti góðan stikk. Ó, döður. Stönnaður og döður. Lappaði hann í 2 brambles hana. Og hann fær fisk náttúrulega. Fætinn. Já. Kom með einn stakk. Yummy, yummy, fish in my drummy. Fish in my bummy. Þú fílar það náttúrulega. Já. Þú vilt fá laxana að læðast þar upp. Já. Og það er bara mjög jafnt millinni. 12-11. 2 næs á haus. Ekkur að gera ráð fyrir headshotið hana. Missaði lastindru. Já, en Keirla fór í sko 1-0-1 build og fekk þetta stun þarna. Þannig að spurning hvort hann fari í 1-1-1 og fái sér Shadow Realmið í level 3. Mjög líklega. Því að Shadow Realm er mjög góð spell. Já. Og hann fær regen. Já. Radiant's courier has been killed. Bara báðir millinir eru búin að deniða 3 creepum en fá 1 last hit hérna á meðan. Býtu. Kom með Shadow Realmið. Og Snorri þarf tango þessu upp. Crazy Leprechaun. Frýtti næ. Underlord fá bara fullt út úr linnu meðan við hann á móti Ursa. Hörðu! Ó! Guður, honum var heitt á tannum þarna, sko. Beinunum. Já. Þeir fá fyrsta killið sitt. Herru, Underlord er bara að lemja fyrir meira. Plus 32 damage hana. Ég sakna alveg klífsins á Underlord. Já. Það var gaman að vera highest net worth út leikinn, sko. Já. Hvað er að gerast hérna? Herru, Drummy. Drummy döður. Yngvi tankaði þetta Sunstrike, þannig að það er ekkert að koma á Snorra núna. Ok, ekkert attack speed. Erfitt. Herðu. Nei, hann er með raindrop. En býtu, courierinn. Það var bait. Go. Easy bait. Ísþoka drepur snæperinn. Hvað sagði ég? Ísþoka drepur snæperinn. Hvað sagði ég, gaur?
Já, ok. Ég vildi hafa rétt fyrir mér út í mig langaði í snæpa hér, leik. En... Og leiðilegt að hafa rangt fyrir sér á móti heimskum eins og mér. Já. Adam Dón eftir hérna. Herru, Snorri, Sunstrike, bang, killing spree á ístókuna. Og hann líka kominn topp. Það kannski bara óþarfa eftir að hann fekk þetta Sunstrike kill. Hann ekkert að fara með 150 manna að gera neitt. Herru, jú, ef að Ingmundur sýnir sig, nei. Nei, hann er bara farin eftir mitt. Hann líka með lítið manna. Já, ég að segja, eftir að hann notaði Sunstrikeið og fekk killið það bara aftur mitt að farma. Willow nær Vordana bak við towerinn. Þetta svo ógeðslega pirrandi spell. Já, hver mest pirrandi spellin í Dota? Það Nightstalker ultið? Breyta í nótt eitthvað, þú veist, það bara svo allt of mikið. Já, eða sko March of the Machines og Tinker. Já, það mjög pirrandi. Það mjög pirrandi sko. Techie's Minds. Techie's Minds. Bane and Feeble. Bane and Feeble. Nei, valla Bane and Feeble mest pirrandi sko. Fyrir eftir hver það Eru það fiskur? Hann borðar hann. Ok, hann kastar trínu og hann á ekki. Hann solo, jú, en þú veist. Tiny ekkert að koma sko. Já, hann ekki svona með mana fyrir. En þeir fá vantanlega Wisdomið hana. Underlordnar í hitt. Flying fer í, ég hef aldrei kallað hann Flying, alltaf Bergur, en Flying fer í sitt Wisdom. Líka bara einmitt þegar hann hetja sem flýgur minnst sko. Já. Þessi hetju er næst fíl af öllum hetjunum sko. Hvað það við Fly og Flying og allt þetta Fly nöfn í Dota? Hvað heitir svona margir eitthvað Fly eitthvað? Ég veit það ekki. Það eru Trummy. Fiskurinn á jörðinni. Trummy drepur hann á undan. Það er ekkert ground targeted stun nema... Ég er svo ógeðslega forvitin að sjá hvað þeir nægi fiskinum sko. Herru, já, þeir hljóta að gera það. Já, og BOOM! Snorri er náttúrulega sko gamer. Já. Hann var þarna fiskur, við þurfum að losa okkur við hann. Já. Svo hann er alveg að fara að drepa hann. Já, ok, þú veist, ég skil alveg hvað þú tala um. En ég held samt að snæperinn eigi alveg að geta, þú veist, hann er 47-19 sko. Já. Þú veist, það er það sem ég er að tala um, hann á bara að geta átt fínt lane. Já, ég sagði það líka sko. Já, Ég sagði alveg að hann myndi geta lastið það og svona. Ok. En hann getur drepið hann. Sérstaklega það er ykkur Dark Willow til að... á sléttum mínútum, keyrsla. Jók, herru, þetta er fritt kill. Herru, það er svona mæting á Underlord á ístókuna. Náður ykkur? Nei, ná ekki neinu. Ravit. Ha? Fór ekki á... Ég held að hann var með kata. Nei, bara fór ekki á inn... Já, ég er bara heimskur, ég ætla að tala. Já. Herru, við Trummy... Ok, það er engin mæting. Þetta var ekkert... Hrannar sagði þarna, herru, ég þarf hjálp í æð. Beint í æð. Og þá kemur Bergur, já, ég kann að hjálpa í æð. Og... Hitt í gæðina. Og þeir bara rafitsa og drepa Berg í staðinn. Já. Þetta er Ursa að fara frífarma núna, sko. Fekk Titandir 2 fiska. Já, hann fekk hann að einn á hann og er hann ekki komið einn í viðbót? Hann komið 3, eaten 3 yummy fish. Já. En já, ég held að eftir hennar dauða hjá Berg þá fekk Ursan aðeins svo mikið, sko, og þú veist, þeir eru núna bara að skiptast á að
Ít út leininu og Ursa bara í fínum málum, sko. Fær denied á reyndskripinu. Какое же это мясо? Ursan með 17 deny, Sniper 21. Invoker er ógeðslegt að lasta þetta á móti Sniperum, sko. Ég vil samt bara sjá hann bara dúndra öllum spells og drepa hennar Sniper aftur, sko. Já, hann þarf samt núna hjálp, sko. Hann er komið með svo mikið reyns á Sniper að hann þarf eitthvað til þess að follow upp á Tornadoinn og labba svo nær. Hann ætlar í Vladimirs. Já. Þeir vilja fara í hann. Já, easy grip, það er engin nálag. Vel gert, gott rotation. Þetta var easy. En Þarna þá góða er á Sniperinn. Nær Raknilinu, hann er ekki... Eða hvað heldur að Moisla hafi gert mikið damage á hann? Radiant's bottom tower is under Ekki mikið. 200. Er ekki að þetta var í Death Recap eða? Þetta er eitthvað skrítið, þetta... Hanna? Já. Damage-i. Ok. Hann gerir náttúrulega eitthvað á beinin, sko. Já. Eða nei, örugglega ekki. Herru, bara milljón bounty-runes þarna niður í vinstra megin. Holy, öll bounty-runin. Radiant's top tower is under attack. Það er rísa stakk. Tiny er alltaf efstur eins og er. Já. Invokerinn líka, hann er alltaf með mýta sinn, sko. Já, og búinn að fá 5, hann er 5-0-2 á Invoker. Búinn að fá okkur Sunstrike kills. Radiant are scanning. Og hann finnur hann að 500 kallið sinn. Já. Dire's top tower is under attack. Veitu, Sniper ult eitthvað staðar. Cancelaði. Tuttugu sig í grip, sko. Það er ekkert að fara... Það er ekkert að fara að gera þannig. Þetta er líka sjá hann, eða ekki? Jú, þeir sjá að þeir eru þarna allavega. En þeir sjá þetta ekki. Það er smók á móti smók. Grip er komið. Er Bergur að fara að tanka? Aðeins svo snemma með þetta, ef hann nær. Nei, ok, liðið fór annað. Þeir eru mögulega að drepa Invoker mitt. Og þeir ná Invoker mitt. Snæpa hér, fær kill. Какое же это мясо? Gott kill. Já, mjög gott. Og þeir treytuðu líka bara, þú veist, að það var rotation á Berg á meðan. Þannig að þetta var mjög gott. Já. Minnum á bingo.dota.is. Já. Ef það er ekki allir konið þangað. Búinn að skrá sig. Getur verið svolítið seinir að ná bingo ef þau eru að skrá ykkur núna, en bara allir að kíkja það. Því vinning er 0,03 cent item set á líkan. Já, ætlar þú að sjá til þess? Já. Ok. 3 cent set og þið fá ekki að velja hvaða set á líkan. Já. Það er lag. Heyrðu, það er BM Unpause. Eða ekki. Já, bara bróður hans unpausaði. Brjálaður. XD. Meira svona unpause, toxic, eitthvað meira. Reason. Ég vil Reason í chat. Já, Mega Spikes hjá Gísla. Segðu þér. Kishi kishi meow meow, kishi kishi meow meow, kishi kishi meme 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 meow. Akkur er observerinn ekki búinn að mjúta á alla? En svoleiðis. Mér finnst alltaf gaman að heyra einhvern mjálma. Mér langar bara í aðra, mér langar bara séu fleiri voice lines til, sem að þetta sé ekki alltaf sömu tvær. Já, bara hater. Já, ég er hater á skins og voice lines og ég vil bara vera í Kúpa Mundial
með venjulegar legglífar og ekki girtur, skilur, síðerma. Meinandi, ég vil bara spila á Dota eins og hann gefin út. Já. Því ég nenni ekki þessu. Gef mér öll skinnið inn. Veist leikurinn... Þú verður til að hafa þessa á þig. Já, ég er komin með eitthvað svaka hósta hérna. Ég ætla að mjúta með þess. Þú verður lendar líka til í þessa á þig. Það er hann að kapna hérna, bókasturinn. Já. Gvr, segja bæði lið. Og segja hvað ég hélt einu sinni. Hvað? Ég hélt einu sinni að G12 væri Go, We, Ready. Nice, Go, We, Ready. Go, við erum tilbúinir. Tætinn kemur inn og bara rafið strax. Já, drepa bein. Fiskur. Hann var ekki með grip hvort þið er. Þannig að þú veist, þetta er ekki tekin að fæta, ekkert rafið. Hann náði ekki fisk. Þeir eru báðir að fara í gegn. Þeir fóru í gegn hlið við hlið. Now your fish food. Það var bara frýr fiskur og hann náði ekki í hann, sko. Já, var hann deniaður? Nei, hann bara labbaði í burtu frá honum. Já, þá er hann ennþá alveg, er hann ekki... Já, hann er hann að vinstra megin. Já. Þarna er hann, skoppandi. Hann er ekki alveg á fiskavaktinni, sko. Nei. Þetta er alveg huge. Já. Maður þarf örugglega að spila nokkra tætleiki til að venjast þessu, sko. Já, ég er aldrei mikill fiskileitari þegar ég er tætt, sko. Já. Er eitthvað búið að nerfa hann? Hann er bara dauður. Einn okkar er hvað? Já, kemur grip, en þú veist, fyrir hvað? Últ á Snorra, snæper últ, snæpa hér, en hann er bara lifir þetta af, easy. Nei, hann missar stönnunu. Ok, skiptir ekki máli, fá killið. Pirrandi. Hann var aðeins svo langt í burtu fyrir þetta snappfæri últ. Já. Hvað þarf Underlord að kaupa til að lifa þetta af? Fyrir utan Pipe, hvað er Underlord að fara að kaupa sér? Það hlýtur að vera fyrir Pipe. Já, ég trúi ekki öðru. Nei. Eða Gleipnir. Hann fyrir Gleipni og Axe væntanlega þá. Já. Bara til þess að spila þannig frekar. En þú veist, þá beilar hann á Pipe. Það verður alltaf seint að fara í Pipe. Þarna kemur hann. Býtu, snæpa hér. Lofið döður. Já. Og... Ok. Bane deyr, þinn á tower. Það er ekkert rétt. Gott harpún. Já, eða hvað, hann fyrir eiginlega bara í... Já, gott tossback. Þetta var reyndar... Hefði mögulega verið góðu fight, sko. Nei. Ursa kominn. Ursa var half-height speed, sko. Já, Bergur döður. Hann tossar og drepur. Wow, hann var dominating á Tiny. Já. Handur. Bang, mega kill. Þeir eru bara að keyra á þá. Já, ég fíla það. Þú veist, það er eina sem þeir geta gert, sko. Þeir mega ekkert vera eitthvað að bíða eftir að fá Ravage Cataclysm kombo á sig, sko. Nei, það má alls ekki gerast, sko. Þetta þarf kannski bara að verða... Yngvi dreipur líka aftur keyrslu. Það er bara, lock kamera á Yngvi næstu 5 mín, sko. Hann er líka bara með 3000 kall í vasunum á 18 mínútur. Já. Hann er að hugsa hann að Aganims. 10k networth. Hann er... Já, ég var að fara að segja, hann er að fara í Shadowblade og hann gerði það einmitt. Fiskurinn. Kaupir það... Herru, gott view þarna. Vá. Já. Fiskurinn ennþá að sprikla þarna. Get him some water. Já, hann er að drukna, sko.
Eða, þú veist, ekki drukna. Eru, að segja hvað mér finnst að ætti að vera. Segðu mér. Mér finnst að meatball ætti að vera ef þú tankar það 2 þá tekur þú minna damage, bara eins og skæraþúlt, eins og Sunstrike og eitthvað. Já, mér finnst líka bara eins og Invoker eigi að fara úr leiknum. Já. Invoker, Tinker... Hann er satt svo... Býtu! Hann er döður. Hann er döður. Þeir pikkuðu Ursa inn í Tiny, sko. Já. Þú veist, Tiny er, held ég, út af þessu avalansi bara insane á móti Ursa. Já. Þú veist að avalansið er ekki lengur eins og að koma þarna í einhverja patsaða sem að stönn, svona var mini-stönn og þú gast ekki bíða á milli. Já. Það er ekki lengur hægt. Skilju, það er bara konstant stönn, eða ekki, í 1,5 sek. Jú. Og, þú veist, ef Ursa næra ulta áður, þá er bara 1,5 sek stönn guaranteed, eða ekki? Jú. Ég er 95% viss. Já, ég líka. En þú veist, svo er það líka tossið. Já, einmitt, þú veist, þeir eru með, og follow-up er easy eftir það. Já, bara kaupið 1 Júls og þið getur bara haldið Ursa enrageinu í burtu. Já, byrju, herru, Tiny lappar inn í 3. Og fann hann fiskinn. Hann er að fara burt, hann er tanki, sko. Hann er að tossa tætinum í burt, en byrju. Bara ekkert. Tæti með forstaff, by the way. Tæti er með forstaff. Það missar einhvern veginn allt, þeir eru að drepa samt, sko. Nei, hann lifir! Hvað kaka var þetta? Hvað hann var með Ravage? Já, en þetta er tæti með forstaff sem ég skil út eða hann mátti Underlord og eitthvað. Já. En hann næri ekkert að, þú veist, positiona sig þannig að hann geti... Hann hefði nú alveg getið ítt á R þarna. Þeir hefði allavega drepið það á Berg, sko. Já, reyndar. Og það voru 3 sem hefði stönnast, ég veit ekki alveg. Ég held bara að, þú veist... Býtu. Takk fyrir damage, Icebug. Segja Pluto núna. Vorum einmitt að byrja þetta. Erfið fæðing á þessum Torm samt. Já. Ég samt... Þannig að alveg geta ravagað hana, held ég. Já, en sko, bara gameplayið hjá Rím er svo mikið þannig að ef ravage er búið, þá eru þeir ekki að fara að gera neitt. Hvað, eitt egg að gera eitthvað? Hvað, eru þið búin að sjá hann egga? Nei, hann er ekki búin að egga. Nei, gott svo að spara alla abilities fyrir næsta leik. Já. Nei, Glemdur að taka þetta mössa, hann að... Radiant's bottom tower is under attack. Ég hata að vera með level 1 ulti á Phoenix. Já. Á móti Snapfire. Hvað bætast við? 2 attacks? Nei, 3 eða eitthvað. Já. Nei, 2. 2, já. 2 per level. Já, en þú veist, munurinn á að vera með 2 HP eftir Snapfire eða 4 er alveg mikið, sko. Já. Og svo ertu bara á móti Sniper líka. Ég hata að vera á móti Sniper. Já. Sniper, Lína og Juggernaut. Já. Og Lifestealer eru bara ógeðslega góðir á móti eggi. Veitu, þeir finna einhvað og hérna kemur fyrsta eggið. Ó, þeir líkt harpún! Og það kattaði hittir eiginlega ekki. Grippaður, en í mjög stutta duration. Yngvi er átt. Þeir eru bara að bakka. Þeir eru bara að bakka núna. Eða hvað? Sniper hér. Ó! Þeir eru náðu líka nógun á snæpernum. Þvílíkt harpún. Já, þvílíkt harpún. Og síðan hann solo með Nightmare-ið. Darkwill og döður. Já. Sko, geggjað play. Valjúið á harpún að nota þetta svona á tré er bara orðið miklu betra. Já, þú veist, bara að, já, harpún valjúið er orðið, þetta er bara orðið miklu betra item. Einmitt. Þú veist, þetta er mjög gott item, bara Echo Saber á mörgum hitjum, en núna er bara þar sem Echo Saber var allt í lagi, er það samt núna orðið viable item bara út í að þú ert með Initiation og Escape. Þetta er bara gott Escape líka, þetta dregur alveg langt. Já, og er mjög hratt. Bara allir fá að vera Timber svo. Einmitt.
En svo kom Nightmareið þarna sem færði hann úr kattanu, það hitti hann eitthvað. Þetta var rosalegt. Ístóka eitthvað að reyna að finna berg hérna. Sem samt alveg helviti tanki, ég held að hann ger ekkert einn á mótunum, sko. Nei. Þú veist, hann komið með 2k HP og... Og þetta bergur, það bara líklegt glimmerkeip í vasanum, sko. Já, hvað bergur með? Nei, hann náttúrulega að rössa Axinn. Hann stakkar hann að... Icefog kannski Tornado þessi Creeps. Nei, hann að freista hann, sko. Þú veist, hann bara að sóka XP? Í 25 sek? Nei, hann að lega honum að tanka aðeins, ok? Vel gert. Okay. Þetta var þolinmæði. Ég hef verið löngu farinn út, sko. Já. Bara, ok. En hann var bara að lega honum að tanka aðeins. Új, hann var líka komin að stutt eftir á Axinum, heldur. Leðilegu dauði. Það 16-16. Þegar hann að smóka, vita Underlord að respawna til 20 sek og getur últað inn. En það bara enginn hjá þeim. Tænir í vílaðar. Það eitthvað í triangle. Halló? Triangle? Það 4 á móti 3 í smók. Ok. Ravits kata uppi. Þetta geti verið slæmt fyrir Dire. Þeir eru búin með smók sinn og eru pottið að fara að lappa undir eitthvað vord. Eitt fyrir núna, já, þeir snú allir við. Sjáu, pinga á út. Þeir eru að fara að hlaupa í triangulinn. Nei, býtu. Hver breykaði Linkers á Rossin? Það bara Bane. Jú, Bane. Að byrja hvaða spell? Þú. Það var ennþá cooldown. Nei, það var þetta cooldown. Já, ok. Þegar nýtt á hann. Herru, smókinn fór í Bane. Þeir finna sniper hér. Sjá þetta damage. En? Það vantar akkirinn. Þeir ná að fara út. Þeir nota kata Ravitsi sitt fyrir engan og voru búin að drepa Bane. Það var ekkert follow up á hann á sniper. En byrju, Tiny... Silverhead sagður. Hann ætlar að geima það. Nei, ok, þeir spærir tingles. Egg að fara að koma. Þetta lítur ekki vel út. Nefna snorrin á honum. Snæpa hér. Yngvi lifir. Yngvi lifir. Kaka. Kasta 3. Snæperinn er kannski að drepa Ursa. Já, þeir drepa Ursa. Bergur þarf að lifa hérna. Hann grippar Willow. Kemur Meatball og hann hleypir með Meatballnum. Gata eiginlega ekki hlaupin eitt annað hvort það er. Hann lifir á Bane. Új, hvað eru low á Tiny og Underlord. Já, og Bane. Já, og Invoker var reynda líka með 50 HP. Já. Mjög góði fight fyrir Hluto. Ég væri reiður núna. Ég væri radiant. Já, þú veist. Þeir, þetta blinkinn Ravits þarna. Þeir sáu ekki snæperinn, þetta var blind blinkinn, sko. Já. Í triangulinn. Vantaði líka bara smá follow-up. En síðan þessi forstaffs og þessi cookie og þessi tossbacks og hérna, þeir eru að ná að hjálpa okkur öðrum. Leið og snæperinn fær shard líka, þá held ég að þetta verði... Já, en þú veist, pældi ef að hann hefði verið með shard á tætinum. True. Er hann ekkert að fara í... Hvað er tætin að byggja? Jú, hann er komið shardinn. Já, hann... Mögulega var hann bara að kaupa núna, sko. Já, hann hefur verið að kaupa núna. Það er ekkert langt síðan hann fekk blink, sko. Nei. Ursa kom með 2 dust. Það var líka bara ekkert eðlilega vel hérna kætað. Já, það er sem ég er að tala þú veist, og þeir eiga meira kæt inni, sko. Þú veist, þeir eiga inni BGB fyrir það fyrsta og síðan einhverja shard og pike á sniper, sko. Það var eitthvað flame fyrir að vera ekki með dust þarna. Það eru allir komið með dust. Já. Þeir náttúrulega dustuðu á sniperinn hann, hann var bara löngu búið að forsa hann og kúkja hann út, sko. Það hitt ekki dustið. Hver heldur að hafa verið að öskra mest í mækinn út að það vantar dust? Mér finnst Moisla líklegur, sko. Nei, ég held Trummy og þegar hann blinkaði inn
Já, sammála. Ég held Trömmi, hann blinkaði inn og rafitsaði og hann bara please einhver með Dust hérna, revíla hann og snæpur með 100 HP. Og allir sögðu nei. Ég ætla ekki að revíla. Jú, sást ekki, það kom Dust hann í follow-up, það var bara löngu búið að forsa hann út. Bara liggum við í næsta teamfight á svo seint, sko. Já. Eru þeir sá Ingmund, sá. Bane. Aftur notar á Bane, en það er svona mjög gott ult hjá... drepa hinn Vóker í staðinn. BKB notað. Hann er farin út. Hörru, hann elskar að húka í þetta tré. Já, hann er búinn að húka tvisvar í þetta tré. Já. Eyðast ekki öll trén along the path. Jú, ég held ég að lesa það á hann. Já. Þannig að þetta er ekki alveg eins og Timbersaw. Þú getur farið inn í skóginn, skilur við. Getur verið í skóginnum og bara farið í eitthvað tré bak við það. Hörru, delete initiation! Þeir þurfa að drepa eggið sem er ekki að fara að gerast. Þeir eru allir döður. Geggjað egg. Hvað klikkaði þarna? Ég er þarna. Þú ert döstaður, kallið minn. Herru, ég bara... Ef þú hefði pásað leikinn hana. Já. Og sagt, hvað heldur sem verið að gerast þarna? Og því sagt, Radiant eru allir að fara að deyja. Ég held að ég hef sagt svona 3 Dire Edger eru að fara að deyja. Ég held ég hef fundið á mér. Æja. Nei, en... Nettur. Þeir náttúrulega megi ekki vera nálægt egginu ef snæper er ekki nógu nálægt til að lemja það, sko. Nei. Þetta erum við að segja. Ef við legur komin í 12 Býtu, hann er að fara að deyja. Nei, hann tornadoðast líka. Þið líka force. Hann er náttúrulega mikið gamer, sko. Hann er reynda með haste að renna út. Pirrandi. Þeir vilja svo mikið ná honum. Já, geggjað. Bein út. Nei, hann þarf þess ekki. Já, hann gerir það samt. Fínt. Fá... Eikis á meðan. Eikis á meðan. Ég held að sé í alvörunni... Worth. Að hafa drepið inn Vóker? Já. Já, ég held að það sé í alvörunni Worth að hafa drepið inn Vóker. Já. Hann er að gera mikið. Ursa, jú, getur gert mikið með hann Eiki, sko, en ef Dire heldur áfram að taka góða fights fyrir utan hann síðasta. Hann er ennþá bara búinn að borða 5 fiska. Móislega er að pinga, bara jettu þess að fiska. Já, herru, hann er að pinga drop tier fiska. Það eru 3 þarna! Þessi gæi, einhver að taka Trömmi á teppið. Þú getur ekki verið að kvarta við Dust og ekki borða fría fiska, sko. Já, það er rétt. Er fiskurinn í Radiant Jungle hjá litla kampinu bot? Já, ég held að hann hafi borðað hann á hann. Er það? Já. Ok, en það eru 3 fiskar á sama staðnum, bara eftir stóra fætin. Bara gaur, það er nánast Worth að labba ángað. Hvenær pikkar þetta upp auto? Hver úr nógu nálægt? Það er 200 units eða eitthvað. Já, það var nerfað. Já, það var úr 400 niður í 200. Já. Þannig að þú þarft bara, þú veist, þetta er bara meira en gullið á Furionum daginn. Já. Þú veist, þetta er bara meira að pæla í þessu að... Það er líka bara allt liðið hans að passa upp á fiskana fyrir hann. Já. Og hann er bara að farma. DP, hann er bara chillin. Þú veist, hann fær sko á 3 fiskum, fyrir hún úr 5 í 8, ok, hann er að TP-a. Og kemur í fiska. Hann bara, sorry strákar, ég bara gleymdi þessu aðeins. Hann er að fara í fiskana. Já, hann er að fá sífasinn sinn og svo fer hann í fiska. Fiskur. Nammi. Þarftu bara að labba þá? Já, Nammi. Þarftu ekki að íta þá? Nei, bara labba þá. Já. Sjáu þetta. Og, ok, hvað er hann núna með mikið health regen? Hann var með 42 áðan, eða hvað? Hann er með 18, hann misti. Innitið 51. Health gained, já, hann með 42 health gained. Já, en þú ert náttúrulega líka með, sko, Anchor Smash range. Já, þetta er risast. Og damage block. Já. Þú veist, svo er ég bara búinn að gleyma mér, ég er kannski að spila tight og ég bara kaupi Axe bara til að ná að hann verði með debuff þegar gaurinn deyr, Já, einmitt. Axe er náttúrulega bara risastórt item á tight. Já. Ég var aldrei fan, sko, en ég er orðinn fan, sko. Manstu þegar ég var fan?
Já. Ég var alltaf að fara í þetta, back in the day. Ok, þeir eru alltaf góða Ursa. Reyndar að ná að tossbakkan mjög mikið. Kemur Tornado á hann Bane sem ætlar að reyna að grippa hann. Og Tornadoinn það kemur bara Ravage í staðinn. Bane er döður. Bane er ekkert döður. Og Yngvi er döður á Tiny. No. Invoker deyr. Já, en Sniper er ekki að ná nógu mikið Sniper hér. Nei. Þetta er svo mikið, fætarnir eru svo mikið in their face einhvern veginn að Sniper næri ekki að positionu sig þægilega. Ég held að þetta hafi verið samt allt í lagi útið náðin Invoker og Aegisnum. Já, en svo stórt kill sko. Á Tiny. Já. Það er mjög pirrandi fyrir þá. Hann er að fara í Hydra's Breath, þannig að hann verður ekki með Pike. Herru, er þetta ekki... Býtu! Akkur er hann að ulta? Hann er ekki með Axe. Já, ok, hann er að ulta til þess að breyka hann eftir á með... Býtu, hver deyr á meðan? Crazy Leprechaun deyr á meðan, með gem. Kersla er að fara að ná geminum. Nei, býtu! Trummy er með Bummy, hoppar inn. Þeir eru ekki með Egg, þeir eru ekki með Ravage, þeir eru ekki með neitt mana á Trummy. Ursa kemur á Sniperinn. Það er buyback á Snorra sem drepur Tide. En á hann forsta fúl. Invoker deyr aftur. Invoker deyr aftur? Hann er svo solo Invoker. Ekki með... Veitu, núna er Tiny að koma inn. Hann hlýtur að drepa hann. Vá! Þeir klíra þetta bara. Þeir fá gem. Hvað er sjó recap af þessum fight? Þetta er svaka swing. Já. Það náttúrulega jafnast aðeins út í að fyrra recapið innihjalt dauðin og Tiny og svona. En já, þarf Sniperinn ekki að fara að fá sér shardinn næst til þess að komast út úr þessari Ursa kjaftaði. Út í að hann er ekki að fara að fá Pikeið út í að hann fyrir Hydra's Breath. Já. Þú veist, það er build-upið í Dragonlance-unnið. Já. Þannig að hann þarf shardinn til þess að ná að repositiona sig. Já. Myndi ég halda. Bergur, væntanlega búið með Axe. Hvað er Underlordinn núna? Axe, BKB og leiðin í Gleipni. Fyrir Chasumith. Og bara Gleipni. Já, geta fest alla í rúttuna aftur. Já. Alveg galið sko. En að vera með Axe og Chasum er svo galið. Mikið AoE, mikið að pit. Já, mikið að ringjum. Já, þetta fyrir að verða... Too much to handle. Já. Ég held að hann að topp, þegar þeir drápu Ursa Aegisinn. Já. Að, þú veist, að Harris og Solo geta ekki verið að grippa hann. Þú veist, ég veit að hann vill reyna að grippa hann beint eftir Aegisinn, sko. Já. En það er væntanlega að fara að koma Ravage eða Tornado eða eitthvað til þess að... Já. Herru, vá, þeir eru one-shotið hennan Torn. Herru, og það er bara á Ursuna, mjög gott. Fun fact Berg, hann elskar hringlótta hluti. Já. Ég hafði heyrt það, ég vissi það samt ekki. Ég er að tala um eistu. Já. Hann er með Big Cohort, allavega með við playtalana sinn. Já. Býtu, Tide er að TP eitthvert. Er hann að sækja fiska? Nei, hann er bara að sækja smá farm. Sáuðu þetta. Búinn að fá einn fisk í viðbót eftir nokkur kills þann á topp. Það er ekki fleiri fiskar topp eða? Alveg örugglega. Já. Við skulum ljúslega ekki að fara að leita kannski. Jú, já, eru tveir fiskar. Já. Dattaði við þurftum ekki einu svona að leita lengi. Nei, mér dattaði í hug sko.
Hann var reyndar kannski ekkert allt of mikill tími til að vera að pæla í fiskunum hann áðan. Hann fær afsökunni þetta skipti. Já, en þú veist... Og þeir eru á hættulegum stað. Dyer þurfa að fara að fatta. Þeir eru búin að denæja einum, en þeir þurfa að fara að fatta að Trummy bara svoðandi á verðinum hvað var þess að fiska. Já. Og þeir eiga bara að fara að leita þeim upp í sjálfur. Geta þeir ekki séð það svona eins og við núna í fogginu? Enemies, ég veit það ekki. Þú veist, geta þeir ekki séð í fogginu fiskana? Ég held sko að Allies geta, ég er ekki viss. Nei. Ég þori ekki að fara með það. Ég held það sko. Ég held að... Nei, örugglega ekki. Kannski ekki. Nei. Við þurfum að skoða þetta seinna. Góð pæling. En, hvað er frétta items? Ef þú skoðar hana graffið og items og eitthvað. Það er 4 manna smoke. Dyer's bottom tower is under attack. Og 5 manna smoke. Clash of the Titans. Mappið, það er verið að segja eat out lanes. Hvað litur eru þetta? Ég sé ekki. Gulur. Gulur, það er moistla að segja eat out lanes. Já. Við getum ekki smóka, við þurfum að eat out lanes. En byrju, Merkur er að fara að finna það alla. Og finnur Ursa, en er eitthvað follow-up? Nei. Hann er svo solo steindauður. Hann bara blinkaði inn og... Hann fekk Ravits á móti sér, allavega. En... Er ekki Bergur? Ok, gott, forstaf. Ursa að fara að lemja Tiny hérna, sko. Ursa deyri á hann passa sig ekki, sko. Já, en þeir eru að deyja á... Invoker er mögulega að fara að drepa þá, sko. Nei! Invoker er að fara að deyja. Býtu, sniper hér! Sniper hér! Að fara að deyja! Steindauður! Hann er svo solo dieback. Dieback. Ingimundur er ekki búinn. Jú, ég held að það sé búinn hann. Nei, hann er farin inn. Búinn með BKB. Nei, hann er með BKB. En býtu, hann er það bara að deyja á... Ok, hann tossar hann tilbaka, hleypur síðan þangað. 2 fiskar viðbót. Festist í brambles og hann er dauður. Hvað er þeir að gera? Hann borðaði þennan fisk. Mjög awkward fight fyrir Dyer þarna. 2 fiskar hann að please farið þá. Please farið, hægri please. Já. Nei! Það eru 4 fiskar á mappinu right now. Hann blueballsaði mig þarna maður. Já. Hver þarf fiska maður? Trummy. Hann er að fýta á hetjum sko. Ekki fiskum. Nei. Hetjur eru meiri matur. Það er líka bara rósvippi sko. Þetta er bara eftirréttur. Já. En sko, ok. Það sem Radiant er að gera svo vel er að þeir eru að ná að fara inn og út úr fætunum svo rétt einhvern veginn. Þegar Sniper drepur Invoker þarna, þá kemur bara egg í smettið á þeim. Þeir ætla að reyna að törna á það. Já. En Ursa kemur svo akkurat á hárréttu tíma og lemur Sniperinn í klessu. Hann var góður að verja eggið hana. Sem er komið með shardinn allavega. Já. Og hann er ekkert með Hydra Breath, hann er ennþá að hugsa. Hann fór í shardinn og kláraði væntanlega BKB. Og hann er bara í disperser. Já, þú veist. Hann hlaupi í burtu. Þarft ekki pæk á móti Ursa, þú veist. Fuck Hydra Breath. Það er kannski það sem hann er að hugsa, sko. En Hydra Breath er samt mjög gott á móti Tide. 2,5. Hvernig... Þú veist, ef hann breykar hann og... Nei, Ravits inn í kata. Tide döður. Nei, Tiny. Hann er sloppinn. Hann er sloppinn. Hörru, hann er að borða fiskarna síðan á hann. Já. Og Phoenix döður, en hann solo deyr. Snorri buyback. Hann á toss. Vá. Þvílíkt toss. Já, þvílíkt toss.
En Tiny lifir þarna, það Já. rosalegt. Insane. Ok, þeir nota Ravage Kata, þeir þurfa að fæta. Right now. Já. Þeir eru reynda með BGB, sko. En Og ekki Ursu. Aegis. Og já, eiga Aegis sinni þá. Já, þeir þurfa kannski bara alls ekki að fæta. Value Axe þannig á Ursunni, sko. Já. Hvað gerir Shardin aftur á Ursu núna? Sama bara, það er smá... Nei, þetta er hérna Fury Swipe á enemy sitt, alveg rétt. Það er daldið gott. Já, en það hitt á betra að þú fékkst Enrage. Já. Já, sérstaklega með Sure. level 25 talent að þú fæst eitthvað 2 hopp, sko. Já. Það var galið. Það pluss Octarine. Það tímabil var óþólandi, sko. Já. Ódrepanlegur Ursa í hverjum einasta leik. Já. Dire's middle tower has fallen. Það eru Game 3 farin að líta svolítið út eins og Radiant sé að Radiant are scanning. keyra með þetta alla leið. Það er ennþá rosa jafnt, sko. Já. Tiny ætlar í overwhelming blink. Finnst bara svona eins og það finnst ekkert, það er bara auðveldara initiation fyrir Radiant með þetta Ravage. Supportarnir eru alltaf einhvern veginn í möddunni, þeir þurfa einhvern veginn að splitta þeim upp og reyna að grippa þannig eða bara geima grippið. Hvað er langt í þetta Ravage? Það er bara 30 sek eða eitthvað. Það er bara 4 sek. Já, 4 sek. Dire's bottom tower. Svo eru bara 2 silverheads fyrir 1 tide sem að er bara fucking þykkur hvað sem er. Já. Dire's bottom tower. Og hann er ekkert að borða fiskana þannig að það er ekki að gera mikið. Einmitt. Silverheads. Radiant's top tower is under attack. Þeir setja banner. Bottom tower is under attack. Sjáðu hennan hring, þetta er galinn. Galinn stærð á þessu. Hann skal bara halda áfram. Hann er bara búinn að missa Aegis sinn. Já, hann er alltaf með R og BGB uppi, sko. Já, en það er Ravage líka uppi. Þetta er satt easy drepa bannerinn og defenda high ground, sko. Já. Það er reyndar aftarlegu banner. Já. Hvað er snæperinn? Snæperinn þarf að drepa hann. Snæper er gott að snæp, sko. Þeir eru farnir og þeir ættu að vita þeir séu farnir, sko. Já, hann að 200 get. Já. Sko, hvað... Ok, þeir 5 manna smókaði hana bara á... Oh my god. Oh no. Bane, Underlord. Ok, gerðist nú svolítið ekki nóg, sko. Underlord er lifir. Þeir gætu fætað. Új, hann hleypur út. Underlord er ná AK, sko. Hann getur komið inn. Já. Sjá þeir DD-ið bot. Ég held að Dire vilji bara býða til Bane. En þú veist, þessi Bane er hvort er ekki ná neinu full grip á neitt, sko. Það gerðist klárlega ekki nóg, sko. Nei, þú veist, það er erfitt að vera... Nei, byrju, drepa Phoenix. Drepa Phoenix. Það er eitthvað í gangi. Það er eitthvað í gangi meira. Það er DD á þessum. Sniper er inn, sko. P-ið er að deyja. Já, þeir... Ok, þeir drepa Berg. Alltaf snæperinn. Byrju, þeir hljóta að drepa Invokerinn. En Sniper deyr í staðinn. Sniper here. Og það er dieback á Crazy Leprechaun. Nei, fór í óþægilegt trið þannig. Hann á ekki dive, hann á blinkandi 10. Þeir finna hann ekki. Ég veit ekki hvað þetta er sem er á honum. Nei, hörðu, hann er með gem. Gott tossback. Já, þetta er itemið sem við erum að tala um. Hvað? Maður setur svona á jörðina. Já, hann fer í þetta mikið á Moisla. Ingvinn er að sleppa en einu sinni. En þetta er orðið ansi erfitt fyrir Dire núna. Þeir hljóta að fá allavega Raxin bot
fyrir þetta. Það eru fiskar út allt. En þá, það er eitthvað að gerast. Þeir finna tætin, ná að slípa Ursuna sem hann tossbakkar hana. Annað toss! Ursa dead. Buyback á Sniper, hann ultar eitthvað. Þeir hljóta ná honum. Tassaði trénu og hann döður. Fá gemmin. Risastórt fyrir Dyer. Þeir fá gemmin og Tony Sniper buyback. Já, Tony svolítið bara Solo carry þetta. Já. Með þessi tossbacks. Já. Hann komið 2 charges núna. Alltaf gott, það Yngvi að fleia mig. Já, mjög flott. Hann fór í pækið eins og vorum að tala Já. Þú veist, hann getur ekki spilað en hann leika á móti Ursa og svo erum við að pæka hann í burtu frá sér, sko. Og þú veist, hvað á Hydra's Breath að gera á móti Ursa? 2,5% max HP damage per second í hvað? 2 sek? Já, þannig nýtur á R og tökur það af sér, sko. Já, akkurat. Og Titan, jú, hann getur breykað hann en þú veist, það er ekki sama virði og í þessu pæki, sko. Nei. Refresher komið á... Þetta komið 7 sekundna stönnin sem ég var að tala um. Já. En á hérna... Hann komið 17 fiska. Já, en á Invoker. Invoker komið refresher. Nei, hann á að fara í... Lincolns. Fyrir grippið þá, sem bara búið að vera instant cancelað, eða fyrir hvað? Toss. Já, kannski. Grip, Sniper ulti, ég veit það ekki. Ég væri bara til að sjá refresher. Klára þetta bara með R. Já. Eða RR, DD. DD. Já. Það flestir Invoker sem með auka spelunum sína á DOF. En kannski ístoka með á X og O. X og O líklegt, sko. Já. Claw á lyklaborðinu. X og gæi, sko. Hann með lyklaborðið svona ská. Býtu, hann að fara að breyka smókinn á Tiny. Hann breyka á Ursa, en hann... Það nýtur á vaff. Þetta lítur ekki vel út. Jú. Nei, Tiny döður. Ravage klippar hann! Já. Oh my god. Sniper eitthvað að lemja... Það annar Ravage. Og hann að byggja bíða. Hann breykar Titan sem ætti að vera döður. En Ursa kominn á hann. Og hann döður á Sniper. Dieback, Sniper. Og Yngmundur búinn að buybacka. Já, drefur Invoker. Þokuna. Ursa, come on. Nei, smá. Já. Drepa Ursa og fara beint í rós. Vá. Furðulegur fight. Já. Breykar smókinn og þú veist, hangir ennþá, fær síðan Underlord ultið inn. Mér fannst það lítið illa út þarna, sko, en svo fór Sniper að vera Sniper hér. Mér fannst þetta að líta vel út fyrir Rím. Já. Mér fannst það lítið illa út fyrir Pluto. Já. En þetta var samt Yngmundur buyback. Sniper og ekki buyback. Þannig að... Já. Þetta eru hættulega 4 mínútur. En hann komið þetta á Snorri fær refresher á sem hann gefur kannski Underlord. Já, ég var til þess að Underlord fara inn, setja hringi, fara út, koma refresh, fara inn, hringur og það er bara enginn að hreyfa sig. Þetta var smá eins og eitthvað íslenskt rapplag. Já. Þessi 20 orð sem þú sagðir. Takk. Ég hef oft hort á mig sem svona rappara. En hann með gobble up og ult, sko. Það er næs að vera með refresher og snap. Já. Það er bara gaman á Underlord. En sko, báðir supportanir eru með channeling ult. Það búið að vera frekar auðvelt að cancela þetta. Já. 60 sekir refresher á Tide.
Geturðu sent á Hrannar að pása aðeins? Akkurru? Ég þarf að pissa. Ef það er einhver maður sem myndi skilja það, þá var það hann. Já. Hann myndi segja with pleasure. Já, hann myndi segja ég líka. Ok, tökum pásu. Ég er líka að pissa. Double toss á creeps. Hvað, hver er hinn talentin aftur á Tiny í 25? Það er avalanche cooldown, það getur verið rosalegt, hefur ekki lent í því? Jú, en sko, við erum nú búin að sjá hann nýta þessa toss-talenta. Já, double toss er yfirleitt svarið, sko, ég hef eiginlega alltaf tekið það. En það er náttúrulega bara 1,5 level í avalanceið. Akkurat, en ég hef líka séð hitt að vera með avalanche á, 6 sekundar cooldown. Já, en hjá, Invoker, hvað er eftir 25 hjá honum? Invoker? Er ekki núna Radiant Deafening Blast? Jú, það er bara sama og áður. Já. Nema Cosvex Active Bonuses var held ég, var það sinnum 2? Var það... Releases 11 additional defense. Ég man ekki hvort það var sinnum 2. Það er alltaf sinnum 2 núna. Já. Ég var að meina sko fyrir patsin, hvort það var sinnum 2 þá. Þetta er líka eitt skemmtilegasti sjartinn í leiknum. Já. Að fá, og level 10 talentin með burn damage sko. Já. Bara svona feels good. Feels very good sko. AA sjart líka skemmtilegur sko. Að fá 50% af cold feedinu. Já. Radiant are scanning. Ég spilaði með AA á þann. Já. Varst það að cancela TP eins og Doomsday? Einu sinni, já. Ég spilaði AA í gær í einhverjum 5-man unranked stack og fór í Orb of Corrosion. Ég fór í Orb of Venom á lane. Já, ég líka. Já, með það og síðan Orb of Corrosion. Nice. Það smoke hjá Dyer. Já. Sniper landi í burtu. 30 seki buyback hjá Sniper, en... Þetta er að byrja. Tiny með Aegis 3 minis í... Býtu, sjáður ekki ursaðana? Býtu, hvað er að gerast? Keisla finnur Berg. Hann byggir bíða bara út. Þeir vilja bara út. Þeir eru ekkert hrifnir að þessu. Ég er eiginlega sammála. Þetta var... Býtu, þeir labba samt fram hjá DD-inu. Það er frekar ferskt 37 sekundur búnur að því. Já. En finnur það einhver? Já, pottið einhver í Radiant. Þeir eru að fara að púsa mitt. Tvær mínútur í buyback, allir aðrir eiga buybacks. Þetta getur orðið 80 mín leikur. Það eru 57 mín liðnar núna, allavega. Invoker væntanlega á leiðinni í refresher, eða hvað? Það er allavega allir hræddir. Já. Sniper allavega að fá sér smá manasúp. Aegisinn er búinn að renna út. Aegisinn farinn 1:40 í buyback hjá Tiny. Ég held að þeir verði komnir með buyback áður en að það kemur full on fight sko. Ég hugsa að Radiant séu bara það fann engin DD-ið, það komið Arcane Rune bot í staðinn. Já, hann verður komið með buyback, allavega verður stutt í það ef hann deyr.
Herru, ég ekki einu svona smá að grínast. Nei, ég ætla að þrauka í mér, svo ætla ég að fara að pissa. Já. Ég get ekki bara ekki pissað í 25 mínútur í viðbót sem örugglega eftir þessum leik, sko. Já, þú verður þá bara að pissa í þig. Þú veist, þeir bara að fara, á ég kannski að fara að pissa núna því þeir eru bara að fara að bíða í 1 mínútu eftir að næsta item. Ég er ræðileg við þetta eitt hérna, þú ert að pissa í þig. Já, þú veist, ég er að fara að pissa, ég er bara að pæla í hvenær. Já. Ég held að sé núna. Þú fengið svona Twitch-mótu. Nei. Herru, byrju, Underlord er að góða. Herru, sjáu þessa hráku. Vá, hrákuna. Steppa hér. Hvað er Axinn? Nei, Tiny. Eggið. Komið út. Þeir þurfa að bakka. Hvað er Tiny? Annar Revit. Ekki nóg. Bane, deyr, bæbakkar. Ursa er... Snorri er að deyja í koldsnappi og það eru Force Spirits að lemja Raxinn. Tiny... Hver er BKB status? Gem á jörðinni. Það dó bara einn. Herru, hann man eftir... Nei, hann var ná í gemmin. Já, ég er að segja það, hann man eftir gem en sækir ekki fiska. Þetta var endar 2 fyrir 1, sko, fiskur og gem hana, sko. Býtu... Herru, þeir grippa inn Walkerinn, loksins er full grip notað. Hvað er Axinn og Sniper? Herru, Tiny er mögulega fokkt, en nei, hann er með toss requires no target og kætar aðeins. Hann tossar aftur og Ursa dead. Blísi! Ok, og toss aftur, fáðu regenið. Það er regen. Og kastaði trénínu. Hann er döður. Vá, því líka fight fyrir dægir, maður. Icefog bæbackaði bæða við. Já. Herru, gangi ykkur vel að pússa. Ég ætla að fara að pissa. 23.000 XP. Herruðu. Þetta er leikur. Og núna geta dægir farið og fengið level 60 neutrals og ekki radiant. Eða þú veist, jú, eitthvað smá. Ekki mikið. Þetta er value, þetta harpún á sér tré, maður. Jésús. Rost komin upp. Hann er brjálaður á Yngva. Radiant's middle tower is under attack. Já, surplus 4, þannig hann getur bara að fengið sem með Moonshard. Radiant's middle tower has fallen. Radiant's middle barracks are under attack. Radiant structures are fortified. Náðu þeir ekki einu sinni einum Rax út úr þessu? Nei. Jú. Þeir eru ná báðum. Radiant's middle barracks has fallen. Radiant's middle barracks has fallen. Bergur elskar kurvumbila. Hvaða tanka einn? Það eru það DD bot. Þeir sjá það. Nei, þetta var Tiny DD. Píð tekur DD hans Tiny. Hann hefur fengið ekki droslega skemmtilegt, þannig að hann er ekki búinn að velja neitt á Tiny. Ég drýtt á hamarinn. Minotaur Horn reyndar, sko. Og primary attribute, það er ekki bara solid að vera meira tanki. Witchbane er dispel. Hann tekur það. Minotaur Horn og ability. Desolator. Gott að pissa þetta, já. Með tippinu? Já. Þegar hann fór í Spiderlegs, já. Já, kannski er Spiderlegs mjög gott fyrir hann til þess að repositiona sig í fight. Já. Þannig núna með Pike, Spiderlegs og Disperser. Já, hann getur bara selt þessa skó. Já,
Keypt sér eitthvað flott. Akkurat, það er örugglega það sem hann er að hugsa líka. Er bara að þetta er komið í 65 mín leik hérna. Ég þarf ekki að hlaupa hratt. Ok, tossback. Hann er samt með Minotaur Horn, þannig að þetta gerir ekki neitt. Bergur er inn. Hann er að tanka á fullu. Tiny tossar Sniper tilbaka, Sniper er dauður. Þetta er hræðilegu fætt fyrir Dyer. Nei, býtu, hann er hexaður og deyr! Ursa er Og lág. Sniper buybackar, bara út af þessu. Hvað er grippið? Grippið er búið. Invoker TPR út með BKB. Og það er ennþá Ravage uppi, sko. Já. Það var nefnilega sko að þú veist Tinyin tossar Titanum tilbaka í átta Secret Shopinu. Já. En þá fer Bergur inn og er einn. Hann tankar fullt og deyr ekki sem bara frábært sko en Já. Býtu, þeir eru smókaðir en þeir eru ekkert að mæta. Þeir kannski er á leiðinni bot út eða þeir halda. Var ekki Rossa öskra samt eða? Nei, voru þeir ekki seinast að drepa hann á Rím? Var það? Jú, það er rétt. Þeir eru alltaf smókuð á 3. Nei, þeir eru ekkert seinast með hann á Rím. Tók hann síðast og fengu refresher á Snapfire og eitthvað. Já, það er rétt. Herru, ok, förum aðeins yfir þessi neutral items sem voru Divine Regalia, Minotaur Horn og Spellamp. Þessi Invoker er að fara í one-shot buildið, sko. Já, hann er að fara að sprengja. Já, Harmonizer og Timeless á Phoenix. Minotaur Horn á Willow. Dissun. Bloodrætið, það er mjög næs. Fallen Sky á Berg. Það eru eiginlega allir með Timeless eða? Og hvað, byrju, hvað var Bane með? Akkur var hann með? Byrju, hvernig virkar þetta núna sem? Núna held ég hann sé með 24% spella. Er það málið? Og er hann líka með þá 7,5% meira í Deep of Duration? Þú veist, eins og ég held, já, þá er það svoleiðis. Ég veit ekki. Hann er kannski bara að bíða eftir 70 mín, kemur hann ekki á 70 mín næstu items? Jú. Það kemur bara núna á 10 mínúta fresti eða? Já, svoleiðis. Og þar 20 svona... Byrju, það hefur verið að góa á supportana. Þetta var Viffa á Ravage. Já, en það er Bane diebackaður. Hann kastar öllum strattunum sínum. Underor döður líka. Actually, þá... Hörðu! Byrju, Yngvi döður. Yngvi er döður. Byrju, hann er fýraður og fastur inn í Ultrakill á Consequence. Holy shit, hvað þetta var góður fight fyrir Radiant. Vel spilað. En byrju, þeir vilja góða. Ok, hann deyr, en þú veist, það er ekki dæbak hjá þeim. Þeir veit ekki að Ísvoka er þarna. Veitu, akkur er hann að tossa snípnum út þegar snípurinn er sjálfur með Aegis. Það er Tiny núna sem er í vandræðum. Ekki revíl. Middle tower is under attack. Dyer's top tower is under attack. Þetta er Spiderlegs. Hann ákveður að deyja. Sniper bara lappar inn. Já, hann bara ákveður að deyja þarna. Og er þar alveg endur Ravitsáður og dæbakaður. Hvað er hann að gera? Gaur, hann dó held ég bara af einhver AOE meira þess að. Nei, hann byrjaði að lemja. Já, það. Hann byrjaði að lemja, hann lappaði on top of him og byrjaði að lemja. Gaur, hann tók bara upp hnífinn og setti byssuna á bakið, sko. Hvað var hann að gera? Já. Hann Sniper no more, sko. Já. Þetta var skrítið. Engin Axe report. Hann er með Spiderlegs, hann hljóp drullur hratt að þeim. Já. Hann hljóp ekkert eðla hratt að þeim. Þú veist, hann var innvis og Spiderlegsaður. Þetta var crazy. Og ég skil hvað hann var ætlaði sér að gera, sko. Þú veist, en hann hefði getað gert það úr fjarlægð. Það eru Tiny bæbekkaði, Ursa bæbekkaði,
Underlord bæbekkaði, Snapfire bæbekkaði. Já, núna bara þetta timing á, þú veist, þeir þurfa bara næsta Ravage sem samt alveg 100 sekundur í eða kannski með refresher, ég veit það ekki, en... Já. Það eru bara Invoker og Tide sem buybacks. Já, það eru 58 sek í næsta Ravage. Herru, það Hope Teleport. Það eru allir topp. Herru, á Ingvar. Þú voru að stönnast. Hann Minotaur hornaður. Og góður á Snorra, hann samt mögulega döður. Já, dæbak á Snorra. Djúsis value á þessum harpúni hjá þessum Ingvar, sko. Hann búinn að ná að sleppa svolítið mikið. Já. En 115 sek án Snapfire. Já. Rosalegur Game 3 hérna. Herru, rosalegur Game 3, 70 mín. Já. Ég bara stressaður fyrir Game 4, sko. Já. Hvað átt að byrja? Ekki bara banna aftur lækan. Hey, pikkum hérna Tide og Invoker til að vera 70 mín að reyna að vinna. Já. Erfitt að resetta, sko. En það ekki komið þangað ennþá. Við getum alveg séð góðar 10-15 mínútur í viðbót. Já, sko. Alveg for sure, sko. Hann að fara í eigindisk á Sniper. Hann sko 4 Raxar búin að detta. Hann hatar Aghanims. Hann satt alltaf að ulta í fights. Af hverju þetta eigða 3 seki og ulta? Hörru, byrju! Þeir góða! Já, ok. Underlord döður. En byrju, tossback og grippaður inn í fountain. Hörru, hann refressa á bein. Sástu þetta? Já. Tossbackinn í grip á Phoenixin sem var búinn að egga, en hann átti vissulega hann refresheraði, hann náði ekki að gera neitt. Þetta leikur, það risa veif mitt einmitt. Ístóka að segja eitthvað, hei, drepið þetta. Byrju, nei, þeir drepa það. Það Ravage. Já, hann döður. Dæbak, GG. Og Perfect Tornado drepur alla og það GG. Það GG. Já. Þvílíkur leikur fyrir Rín. Geggja spila hjá báðum liðum samt. Já. Bara rosalegur leikur. Núna vona ég bara... Núna höldum við með Pluto. Fá Game 5. Já, þetta var alvöru. 72 mín þessi leikur. Ingi var one man army bara í 30 mínútur á þessum leik. Ingvi? Já. Ingvi segi þetta var alveg rosalegt, sko. Já. Mér fannst, sko... 103.000 damage á Ursunni, sko. Holy. Já, þetta var Consequence MVP. Ursa. Erum við ekki að gefa 103.000 damage karrinum MVP hérna? Jú. Þú veist, líka bara þetta... Hann bara gerði langmest. Já, þú veist þetta... Þessi kills þarna á botlinnu þegar þeir degi allir. Já. Þegar hann færi ultra kill eða hvað það var. Rosalegt. Og mér fannst hann líka alltaf ná að svona fara inn og út úr fight. Hann var að kæta þá sem Ursa þegar það á akkurat að vera öfugt. Það var smá erfitt á svona 20-30-40 minna á millibilinu, sko. Já. En svo bara easy peasy lemon squeezy. Já. Vel spilað. Ég eiginlega bara hérna spenntur að byrja næsta draft. Þeir þurfa kannski aðeins að anda.
En þeir fá það ekkert, það bara strax í næsta draft. Það keyrsla. Heldur betur. Tökum smá pásu. Fyrir svo í Game 4. Já, sjáumst þetta smá. Býttu hann að skipta akrein? Býtur ekki á? Nei, ekkert. Fiskunum leiðist sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Býtu, fylgstu með. Red Bull veitir vængi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur. Welcome everyone to the Kia Tiltproof Challenge. We're here to see if 4 gamers can stand up to the test. Ramon getting ready for his greatest challenge yet. He's broken. Lost all composure there. Brokey getting ready. Yep. And he's off. Wallop looking composed. 2, 1. And Wallop, that's a tilt already. All good. I'm so nervous. Carmen may be comfortable on the Rift, but will she be at home in our Tiltproof Challenge? The acceleration really kicking in. I think I already know. You touched the grass. Uy. Dios mío de mi vida. Oh, wow. I'm temblando. I'm so happy that I didn't eat before.
What up, T1? Jögur maður, let's go. Ætli þessi verði 75? Ég held svo mikið með Hlutó til þess að fá Game 5 sko, og svo er mér alveg sama, svo vil ég bara betra liðvinur. Já. Sérstaklega út í að þetta fór 1-1, þá líði mér smá eins og þetta sé, þú veist, væri skemmtilegra að þetta væri sitt á hvað. Herru, það eru bara sömu bönns og alltaf, við nennum bara ekki að lesa það upp. Nei, það er ekki Tusk kominn. Jú, hann kemur núna. Quiz, bam, boom, ég held nefnilega ekki sko, ég held að pikki Tusk. Eiga er first pick á Rím, já, ég held að pikki Tusk. Bara eins og þeir gerði í fyrsta leiknum. Já, þeir eru að banna eins og þeir gerði í fyrsta draftinu. Og þá hljóta þeir að banna Tusk hérna, út í að Moislava var að spila mjög vel. 5 seconds remaining. Það er svona eins og að banna AA með Dave í liði sko, en samt. Það er pirrandi að spila á móti AA og það er pirrandi að spila á móti Tusk. Vantar ekki eitt bann, okkur stendur picking. Það stendur bara, en þú veist. Svona Underlord. Já, þeir eru alltaf að hleypa Tusk í gegn, þannig að þetta er Tusk incoming núna fyrir Rím. Segði það. Þeir eru alltaf að hugsa þetta. 10 seconds remaining. Hvað þarf að hugsa? Þeir eru alltaf ekki að gefa Snorra Tusk. 5 seconds remaining. Þú veist, ef þú ætlar að gefa Snorra Tusk. Einmitt. Já, ok. Nóg það. Nóg það. En þeir banna ekki Tusk á Hlutó. Vilja þá Rúbikinn í staðinn. Ok, fair enough. En ef það er eitthvað sem kann að spila mótið Tusk, þá er það örugglega Crazy Leprechaun. Já. Já. En Tusk er góður í höndunum á báðum þessum mönnum. Já. Samt sem áður. Þess þeir að fara að leina á móti ykkur öðrum, þú veist, hugsa að Snorri reyni þá að fá okkur að hitju sem er alveg sama Tusk eða refsar honum eitthvað. Þeir fóru alveg illa með þá þegar hann var Meepo á Tuskinum, sko. En þetta þýðir að þeir þurfi eiginlega reynst offliner. Væverinn? Nema að þeir rotate aftur eins og í leik 1 og býtu, er ég að hugsa rétt tilbaka að Moisla er búinn að vera fjarki í öllum leikinum? Já. Hann var Phoenix með Tide áðan. Já. Já. Banna Tide núna. Tide og Undying. Aldrei hefur búinn að fá að sjá Trömm í Batrider. Þeir nötra í stígvélunum. Haldi eini leikurinn sem Hlutó er búinn að vinna er með spec offline. Þetta var bara frávik. Já. Dire team pick. Þeir taka aftur snap. Ok. Já. Já. Hann var hérna pós 5 hútving hérna, GN2 sko. Já. Þú bara mannst það ekki sko. Já. Þú bara mannst það ekki, herri. Hleypa súsinum í gegn og þá er þetta bara sömu hitjur og í game 1 fyrir GG. Rím. GG. Go home.
En hvað segir Yngvi núna við Berg? Bara, herru, gef mér hérna blank. 5 seconds remaining. Ég ætla að vinna hann leik. Kom okkur í 8 leik. Faceless Void. Er það? Það er alltaf ekki gaman að spila á móti Yngva Faceless Void, sko. Nei. Ég hef gert skemmtilega hluti í Dota. Já. En bæði lið búin að sína báða supportana. Nefnum þetta sé Karri Snap. Nefnum þetta sé Karri Snap. Það er snæperinn. Snæper. Hann var alveg goddamn problem á þessum snæper. Já, í leiknum sem þeir voru snæper. Já. Já. Hann var 10 það. seconds remaining. 5 seconds remaining. Hverju svara þeir sem snæper með? Sús og snæper, báðir gæjar sem eru bara langt í burtu að gera sjúlaðan skaða. Já. Törska. Að passa á. Já, initiata og... Þarf eitthvað gapklós. Gapklósa, akkurat. Ég er bara að hugsa, Yngvi þarf að spila hetju sem getur drepið einmitt annarkvort snæper eða alla. Consequence, já, náttúrulega alla, en þú veist, hann má ekki spila hetju sem já, þarf að reiða á eitthvað annað en sjálfan sig. Hörru, sjáðu reserve time-in? Ja. Það er Já. einhver... Ég væri til að vera í komsunum þeirra núna, sko. Já. Það eru 10 sek núna eftir af reserve time. Magnús. Á móti snæper. Spekk. Ok, þeir eru alltaf aftur. Á móti snæper. Já. Og bara Magnús líka góður með snæper finnst mér. Já. Af hverju? Þú veist hvað er það? Bara náðunum. Gapklós. Náðunum, já. Dire team ban. Það strendar á... Putka! Atli. Atli Pötts. Þú eru að sína. Húkinn. Glænýr húk. Glænýr húk. En þá er þetta Consequence Sniper sem er þá ennþá verra á móti Spekk, gerir ég ráð fyrir. Þeir bara pikkuð Pötts, Já. Pötts á móti Rubik. Ég er mikill Pötts fan. Já. Það er náttúrulega skítlétt að íta á vaff hérna. Já. En ég er Grandmaster Pötts og ég klúðraði stundum sjálfur. Já. Veistu af hverju þú klúðraði? Ég er Herald. Nei, út af að þú ert svo spenntur að þú hittir húknum. Þú ferð bara í annan heim. Já, ég er bara að fara að hitta. Nei, bara þú sér hann er að hitta og þú bara gleymir að kveikja á tvöfaldaf. Það er samt, maður er góður í þessu. Ég er alveg góður að íta á vaffið. Ég veit það. En stundum ertu of glaður. Já. Og heimskur. Alltaf heimskur. En já, ok, þú veist, það þýðir að snæper er að fara karri. Og það er ekkert sérlega gaman að vera Spekk á móti snæper gerir ég ráð fyrir. Hann bara lemur hann. Já. En seinna meir verður það þægilegt fyrir Spekk að geta hoppað á hann. Já. Allavega mjög áhugavert draft núna. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Ok, það er verið að pikka. Þeir bannuðu Meebo á rím. Já. Það er held ég bara mjög gott bann. Þeir hefðu alveg getað kert þennan leik í kaf með Meebo hérna. Já. Það er allavega mikinn reserve tíma, ekki 9 sek. Já. Hvað er í boði fyrir Trömmi hérna?
Lycan, Batrider og Underlord bannaðir. Taka er bara gamla góða Marsin. Nei. Pirrandi að vera. Þeir eru alltaf ekki með mikið setup fyrir húkinn, sko, hann verður að hitta hann. Já, ég hef litlar áhyggjur af því. Ég er meira að pæla í bara svona eitthvað smá halda einhverjum hetjum niðri fyrir snæperinn að lemja. Já. Þú veist, Pötz og Tusk geta tekið eitthvað einn út en mér finnst þess að vantið með eitthvað svona Magnús. Þeir eru alltaf að molna á tíma. Já, þeir eru að 5 sek eftir. Random Witch Doctor incoming. Radiant team pick. Broodmother. Ok. Brood Trummy offlane. Eða hvað? Já, eitthvað svoleiðis, sko. Ég veit ekki hver annar spilar Brood. Nei. Nema að þetta sé Trummy Putz offlane og Sniper mid. Eitthvað. Og Carry Brood, já, ég veit eiginlega bara ekkert hvað þeir eru að spila. Nei. Ég veit bara að Icefolk spila Putz, ég veit að Hrannar spilar ekki Putz. Mikið allavega. Hrannar er allavega ekki í rím. Alchemist. Og þeir taka Alk á Ingva, last pick. Alchemist. Hann er að fá svo mikið að gulla á pöttunum, sko, á Brood. Já, reyndar. En það er bara ekki mikið góðir Axe til að gefa hérna. Spekk fyrir Axe, með við bildið hans. Já. Magnús Hortos. Já. Snapper Gobbolop. Jú, kannski. Og 2 spilar Rubik. Ég er kannski bara hálfviti. Ég held að það sé ekkert galinn alkleikur með við, þetta er líka Yngvi. Þú veist, hann er núna með innate Grífelskrít sem persóna og hetja. Það er Ístokka Putz. Ístokka Putz, Trummy offlane Brood, já, með þetta í hug. Og Consequence Sniper, það er svona eins og við sáum þetta fyrir fyrst. Já. En þá er þetta Bergur alene á móti Sniper og Sús, væntanlega. Ég held að þeir leini Trummy og Moisla saman. Það verður gaman að sjá. Þetta verður Game 4. Yngvi að fara búti gull. Já. Sem Alk. Grífelskrít og Grífelskrít, sko. Já. Það og hann gefur náttúrulega gerir ráð fyrir flying fyrsta Axinn. Já. Miðað við bara hver fer í Ax snemma hjá þeim og Bergur er að gera það. Level 23 Putz á Ístóku, hvernig líst þér á það? Bara vel, sko. Já. Í fyrsta skipti mögulega síðasti leikurinn, match point. Já, það er match point. Og við höldum með Hlutó til þess að fá Game 5. Allavega ég, og þið milliðu vel. Hvernig er stemningin í salnum? Gott að heyra. Ég held að það sé stutt í einhver. Ég held að það sé stutt í að það geti farið að koma eitthvað bingo í salinn, sko. Ég held að það séu ofurölvi í salnum. Nei. Ég held að sé allir bara prúður. Herru, ég elska að eyða 50 gull í að labba langa hringi í kringum appið, en þeir eru samt að koma á góðu angulana inn í triangulinn. Smókin alveg að renna út og þeir finna Ingmund og Hook. Putz fáðu stakkin allavega. Boom, Trummy and my bummy. Fær first blood. Hann hefði nú getað geimt þennan Hook. Já, var hann ekki bara að reyna að fá lastitið eða? Jú, kannski, sko. Býtu 2-2 í runes. Alchemist fær
Eitthvað aðeins meira fyrir rúns, eða ekki? Á Bounty rúns? Jú, það ekki? Það ekki Jú. svoleiðis? Held að. Nei! Missaði þetta lastið. Má ekki glema að Pud sem er 300 miljón basket damage. Já. Hann fær 1 lastið, 1 næ, móti 0 og 0. Herru, það var líka buffað hérna flesshýpið, þú fær núna 2 strength fyrir hvert kill. Já, herru, Yngvi kannski að deyja aftur. Úff. Hann er góður sko, en hefði verið slæmt ef hann hefði dáið þarna. Ekki með TP í 36 sek. Jæja, þá er það Bergur á móti. Nei, Shardarnir maður, hann er out of mana og Moisla, þeir henda samt í Shrapnel af einhver ástæðu. Eru þeir bara búin að vera að bodyblokka kömpinana? Ég sé 1 sentry uppi á hæggrandinu. Þeir eru smá skrýtnir korar í rím, sko. Hvað, Brood, Puds og Sniper Carry? Já. Já, þú veist, synergíið gæti verið svolítið, og ég veit ekki hvernig timingin er að fara að læna upp, sko. En það verða að fá sér blink á Pudsinum. Já, hann mun þurfa það. Já. Og gerir það held ég, sko, alla jafna. En Hrannar minn þarf að fá leinið sitt aðeins aftar, sko. Hann fær það væntanlega núna þegar það pússast aðeins inn. Nei, þvílíkur húk! Þvílíkur skjúur, en þeir bara missa báðir 250 HP og halda áfram sinni leið. Sérðu Berg, hann er að fara að eiga rough lane hérna. Hvar er Rubikinn? Var hann að stakka eða? Nei, það er 230 sko. Það er ekki engin stakk. Moisla svona eiginlega bara sóna á frá creepunum hana. Trömmi að fara að fá risastórt wave undir tower. Missar fyrsta, missar annað, missar hann þriðja. Sýndist það. Ok, þú veist, á hvaða lyfjum er Bergur að ná þessu bara alltaf á. Og með Bergur og meina ég Moisla fá double killun. Nei, hann er með stick. Ok, hann er solo með gott ras. Hann fær samt Lotus. En sér þetta damage sem Bergur er að gera á spekkinum? Já. Voru þeir með Rubik í leiknum síðast líka? Ég veit það ekki, en þetta Desolate damage er held ég að gera galið mikið. Já, og líka bara, já, þetta var Rubik spekklane síðast líka. Þetta hérna, telekinesis tilbaka er að fucka þeim svolítið upp, sko. Rubik deyr. Og spekkin deyr, ekki með TP. Oh no. Akkur voru þeir svona ofalega? Nei, leikur búinn. Þetta er bara búið. Já. Þú mátt ekki deyja án TPs á spek og vera eftir á. Og vera offlane. Já, vera offlane og vera eftir á í svona miklu XP, sko, en sjáum aðeins topplinið aftur. Er hann að missa af miklu? Hvað er hann að missa af á topplininu? Já, Rubikinn deyr aftur, hann TP-ði einn og deyr. Og hann er að fara að missa af hálfu veifi. Hann næri ekki púlunu þarna. Veitu. Hann er bara dauður á Yngva. Oh no. What a kill steal, maður. Já. Kill secured, sko. Já. Ég held að þetta sé búið. Þú færð ósk þín að uppfylta. Ósk? Já. Þetta er bara ekki að fara í Game 5. Nei, ég held bara því miður ekki. Nei, ég segi svona. Ég er nú gjarn á að vera svarthýtt fyrstu tíu mín.
Þú ert GG early caller ef Ég var það aldrei, svo bara byrjaði ég í kraftöldildinu og ég hata Dota. Já. En, þú veist, þetta bara svo yikes að vera spec offlane og missa svona mikið dragast aftur úr. Já. Og það gengur ekkert eitthvað sérlega vel á öðrum lanes. Jú. Næja, Pöts. Já, einmitt. Allt með eitthvað en... Nei, hann deniða sér í neutral á... Deniða sér í neutral. Ó, neutral! Hvað er að gerast topp? Þeir deniða sér báðir í neutral. Og þá deyja þær á Magnus mid. Já. Og regen. Og hann fær regen. You hate to see it sem hinn midderinn, sko. Við þurfum að fá að skoða Game ID eftir hennar leik og fara á 5:40 eða hvað það var og skoða þessi 2 neutral denies og hvernig Ísloka húkkaði hennan Magnus mid. Já, þú veist, snæpa hér með Tusk að bulli hennar Spek, sko, og fá allt vefið tilbaka. Já, Spek með 14 lastit. Já, hann búinn að vera með 14 lastit í smá. Hann að fara að húka hann. Nei, hann bara lappar að honum og ultar hann. Nei, eða þarf ekki að ulta hann. Pöts komið með streng. Já. Og ultar hann, heyrðu. Og byrju. Herðu. Ok. Arsan Solo. Herðu, hann drepur Hrannar mitt. Já. Hann draf Hrannar mitt. Hann byrjaði að borða hann hefur skjúrað út og náð húkkinum eftir það. Það er nefnilega smá létt að húkka Magnus sem bara kastar í sömu átt. Já, en hann gerði svo löngu seinna. Ég var náttúrulega bara að horfa á HP-ið á healthbarinu, sko, en mér fannst þess að hann hafi skjúrað og lappað smá og svo húkkað, sko. Já. En Sniper deyr. En þeir eru að slátra þeim í lastið. Já. Spek ekki búinn að lasta þetta creep í 2 mínútur. Já, hann bara ennþá með 14 lastið, sko. Já. En það hvað eru, ef þú skoðar deaths á Spek og Rubik? 4 og 2. 4 og 2. 3 og Alchemist. Já, 0-3-0 á Alchemist. Og þarna Pöts kominn. Drepa Spek aftur. 5 og 2. Þetta smá yikes. Hann að fara í harpúna á Hrannari. Level 7 versus level 5 Alchemist. Hvað er að reyna? Hvað ætlaði að reyna? Stela vef. Þeir drepa Hrannar mitt. Já, þetta bara AHI á móti rím. Þú veist bara hvað að gera þérna. Já, og hann fer í blinkin eins og ég sagði. Já, hann líka að rústa. Hvað hann komið marga stakka á Pöts? 7, 8, ekki svo leiðis. 6. Þeim þetta 12 strength. Já. Það komið Ogre Club. Já. Radiant's middle tower is under attack. Veitu, það er eitthvað að gerast, en við heldum árum að fylgjast með Pöts. Það kemur RP á brút. Vel gert hlut og... Allar hann inn. Moisla náttúrulega bara... Já, ok, Ísloka patient. En býtu, ef þið ná Pötsunum hérna. Hann stönnast náttúrulega. Bergur náttúrulega í level 4, þannig að hann ekki að joina. Heyrðu, what the fucking... Snowball. En þetta er samt double kill. Sko. Já. Bang. Nei!
Please. Hefði hann ekki getað kasta þessu strax? Jú. Það í trippin? Hann hefði getið gert það, hann hefði gert kannski... Hann var eitthvað að pæla í damageinu. Mér sýndist hann bara vera með 30 HP. Er ekki 0 sekundur bara... Ef ekki bara 15 HP, sko. Já, er ekki 0 sekundur bara 50 physical damage, eða? Þetta var samt gott comeback, sko. Max damage 220... Ég veit ekki hvað minn damage er. Ég held að það væri eitthvað svona main damage líka. Má ég unpausa þessu Yngvi? Nei, máttu ekki. En. Yeah. Kishi kishi meow meow, kishi kishi me me meow, kishi kishi meow meow, kishi kishi me me meow. Meira observer. Það eru rýmer í gýr, sko. Herðu, shit! Hvað? Hann bara bjóð til 1.000.000 kóngulær fyrir hann með að spóna kóngulóms. Já, voru þetta kóngulær? Mér fannst þess að þetta væri skeletons. Nei, kóngulár hjá Rúbi. Já, en sko, ok, nú kemur gamla góða Pudge, sko, testið. Er hann að fara að ná að skeila með þessu blink? Já. Þú veist, er hann að fara að ná að halda áfram sérstaklega eftir þeir dóu þarna 3 og það er Hook að koma á Snorra, hann er dauður, hann hlýtur að stela. Nei, ok, hann var búinn með spellstíl. Treyta bara. Og er þá blinkin komin? Radiant's courier has been killed. Radiant's courier has been killed. Spekk allavega komin level 7 og er komin í 29 last hits. Pældu bara í því ef Pluto hafði unnið síðasta leik. Það væri 2-1 fyrir þeim núna. Hvað við værum að horfa á hann að leika allt öðruvísi. Já. Hvað þeir hefðu pikkað örgulega bæðilega hefðu pikkað aðrar hetjur. Radiant's middle tower is under attack. Herru, það er koma blink eftir nokkur gull. Og hann fær Mud Golem. Plus 120 gull hana. For free. Getu, Moisla. Herru, þeir vilja eitthvað kúka. Er eitthvað... Moisla. Mist. Þeir eru bara ekki búin að hitta eitt spell. Þá fer Rubikinn inn. Hann stelur. Og stelur level 1 Lightning. Gerir ráð fyrir. Nei! Orchid komið. P döður. Bergur kemur inn. Új, hann fer kóngulær. Monni maður. Hann fer kóngulær. Hann vil bara hægri klikka á Battle Fury. Ok, hann er komið blink og hann er að snowballa á Rubikinn. Bergur er döður. Fær Yngvi einhver kill þarna í þokkabot. Sárabot minna ég. Hook. Aftur blink. Íþokka. Specialty. Vá. Þvílík spilamennska hjá Pudge. Hann kom með 22 strengt á mínútu 13 sko. Já. Sástu hvað hann á að blinka tvisvar í þessum fight á næsta target eftir hann drap einn? Já. Þetta var vel spilað. Nei. Það eru annar pjá jörðina! Hann, ef hann hefði náð húknum, þá hefði ég GG út. Veitu hann. Keirsla er að lesa henni svo að opna bók, hann á blink og nær honum. Veitu, náður ístóku. Já, hann nær tveimur. Nær að störna þarna, kemur Shardin. Crazy Leprechaun fær killið samt. Ekki tippa strax, Hrannar. Þeir eru ennþá að grúttapa. Hrannar, þú varst líka að arpja jörðina fyrir 46. Já,
Radiant's bottom tower is under Og attack. ég hata þetta við brútmóður. Já. Maður eitthvað nerrar í höndin á sér og þá er bara tier 2-þinn farið. Hann er líka með 115 lastið, sko, hann er langefstur. Shit, sjáðu network-töfluna, maður. Já, þetta er rough, þetta er allt í 4. sæti, sko. Já, og hinir eru með helmingi minna. Já. Þú veist, Snapfire. Spec og holy shit, sko. Rough. Það er á bingo-spjaldinu mínu Hrannar Pós 4 network. Bitu, hann er döður á Alk. Hann er með Pós 5 network á Hrannari núna. Já. Þarna fekk hann 20 kall. Já. Eru þeir samt með line-upið í að ná góðu comeback-ina? Ég veit það ekki. Ekki þegar munurinn er orðinn svona mikill, sko. Nei, þú ert líka með offlane spec núna, sko. 8K á 15 mínútum er bara jafn mikið og hæsta network þetjan. Já, shit, hann er með 9000 network á brútmáður. Býtu, það eru einhverjar köngular hérna, já, Ístóken, hann er svo mikið að reyna að stela sem húk. Gaur, ég hef unni leiki sem pödd út af því að Rúbikinn er að reyna að stela húkinum svo mikið. Já. RP-ið bara á súsinn, nær þetta skjúra báða og þeir eru svolítið að overextenda. Já, bara for sure. En, herðu, á að segja hvað Ístók er að segja núna. Og hættum þessar kóngulær. Hættum þessar helvítis kóngulær. Gaur, Þetta voru 2 kóngulær. Já, og þú veist, bara farðu með þær. Já. Þeir töpu fætinum líka við út af því, sko. Já, sástu hvað hann var að cancela húk oft. Já, ég veit nákvæmlega þetta feeling, sko. Sammála. Eða það bara með öndæðing í liði. Já, og þólandi, sko. Það er svo pirrandi, sko. It's cleaver time. Herru, við erum með Magnús. Við erum ekki búin að segja Skewer. Hvað segir hann það? Já, greinlega. Skewer. Er það ekki meira svona Skewer? Jú, Skewer. Já. Eitthvað svoleiðis. Hrannar segir það bara svona Skewer. Strákar eitthvað skjúra. Ok, þú veist, þeir munu halda áfram að fá kills á rím. Já. Bara sama hvað. Kannski ekki á Alkin, takk. Minna svona Alkin að deyja 5 sinnum. Pötsinn elskar stakka. Já, 26. Takk. Veitu, það er eitthvað að gerast. Rúbik deyr. Bergur deyr. Hann er að trolla. Já, bara hvar var high-five-ið þarna, sko. Það er eina sem ég setja út á þetta play. Ég er að nerra BB. Hvað er að kaupa á Pöts? Það er Paladin Booster. Takk. Það eru 12K, network lead. Nei, þeim var alveg að fara að sjá hvað hann var að kaupa. Herru, RP, hann var að vera RP-a. Radiant's top tower is under attack. Já, hann RP-aði jörðina. Já, pottet. Jeez, ekki voru að missa honum RP-a jörðina. Jú, ég held það. Damn, pældi ég að vera með 100% RP-a jörðina ratio. Herru, hann er samt með 2/4 skewer ratio og 2/5. Hann er döður. Æjæjæjæjæj. Við hefum sagt þetta á þau. Af hverju eru þessi góðu lið sem stundum eiga svona leiki aldrei að spila svona klaufalega á móti okkur? Nei. Af hverju eru þeir alltaf bara í TI Grand Finals á móti okkur? Já. Ég veit það ekki. Er þetta bara dægir að spila svona rosalega vel? Er Radiant ekki bara hlaupið eins og haustlösa hænur hérna? Jú, Radiant eru dálítið AHI vibes. Já. Já, þú ferð snemma heim allavega. Herru, ég fer snemma heim. Þetta er bara búið til hamingju rím. Já,
Og Hrannar er döður. Ég vildi sjá Game 5 og þess vegna er ég pirraður, en þetta er... og hann húkar hann út, vel gert. Alchemist getur kannski keypt Axe-handagurunum í næsta leik. Já. Til miður. Úff, Alchemist með Battle Fury. Sérðu hvað hann er fljótur að íta á Rott? Hann er bara að stila Rott tvisvar. Já, spældi, það er Alchemist með Battle Fury 4. hesti networth í leiknum. Já, ég hef samt ennþá trú. Ekki ég. Ég ætla ekki að vera of neikvæður. Þeir eru bara... Þú ætla ekki að vera of neikvæður. Þú varst fyrir 30 sek. Þetta er búið! Já. Þú varð að fara snemma heim! Já, ég veist hvernig ég er. Neikvæður? Ég var neikvæður, en síðan hugsaði rökrétt og þá er svona, ok. Ef hann fær margar kóngulær á allt, skilur þá getur allt gerst. Það verður að klóra í bakan, sko. Ef hann fær margar kóngulær, sko. Já. En hann er náttúrulega ekkert að fara í Axe nærrið strax, sko. Hann fer í... Nei, ég veit það. Hann glemdi að tengja lyklaborðið í öllum leiknum. Hann er bara búinn að vera á músinni. Já. Eins og við sést á RP-inum, sko. Já. En pældi, þetta er Alk með 9,3k net worth. Opsin okkar hætti við, maður. Hann var eitthvað bara... Já. Eitthvað flame. Eitthvað flame, Ég get lofa þér í chatið er ennþá meira flame á, sko. Já. En, sko, ok, þú veist... Þetta er 14,5k net worth á brút, sko. Rím eru búin að fá 1000 kall á mínútu yfir hlutverkasetrið, sko. Já. 1000 kall á mínútu meira. Já. Þetta er stomp ef ég sé stomp, sko. Susan jafn net worth og Spec. Hrannar er að fara að hendi eitthvað, heyrðu við þurfum að remaka kart núna, sko. Nei. Það er eitthvað svoleiðis, sko. Nei. Og, þú veist, sjensinn var síðasta leikur, sko. Að fá Game 5. Ég held að sjensinn sé búinn. Я котик, погладь меня. Þeir eru líka, heyrðu, við skulum ekki unposta strax, tiltum á, leiðum þeim að vera í pásinu, tiltaðar aðeins lengur. Já, við erum tilbúinir, sko. Hrannar sagði Gómen ready og svo eftir 5 sek sendir hann aftur ready. Ready? Bergur vill bara klára þetta. Sko. Þetta var viljandi. Bergur vill fara heim, sko. Já. Sjá alltaf hana hook. Nei! Ef þeir ná honum, hann skríður yfir. Ei! Ói! Safe hjá Moisla. Hann líka sko tippar hann fyrir þetta. Þetta var svo ógeðslega tæft. Hvað er að gerast? Ég hef von. Þetta var eitthvað pásudiff, sko. Já. Þetta var eitthvað típist degi eftir pásu. Já, maður. Þetta mun aldrei gerast aftur, sko. Nema þeir pása aftur. Fokkin dónulegt þó, sko. En sko, ok. Þeir fengu, hvað mikið, að skoða Já, þeir fengu bara 20% networthinu sínu, þannig í þessum fight. Já. Og drápu líka bara farmaðasta kallinn. Já. Fær ekki að halda áfram að farma í 40 sek. Það er að koma sér aftur á mappi, þeir kannski ná að íta út einhvern lanes núna. Er ekki tier 3 tower topp dauður eða? Dó hann ekki á hann? Mér sýndist það. Jú. Býtu. Ok. Eitthvað. Radiant. Nei, Pöts bara að borða snappæðurinn sem á ennþá húkkir í það fyrir. Nei, hann er búinn að húkka. 3k HP Pöts með Raps, með Blink á leiðinni Axe. Og Broodmother að doing Broodmother things bot bara. Já, en þeir eru að reyna að góða, þeir eru að góða mid, top, triangle. Hvað er follow-upið?
Hann að borða hann, hann að stunna hann, RP á snýpinn, hann deyr. Rubik sækir pötsinn, það er kominn Axe á Zeus sem deyr! Undeniaði sér í... Þetta var reynda gott sko, ef hann var að fara að deyja, en mér sýndist hann hafa toglað... Trömmi er bara svo að drepa alla bot. Já, með Zeus hjálp. Ok, skjúr! Bergur, nei, Hannar, þú ert ekki að gera neitt við þennan brúkmaður. Já, þú veist, af hverju var hann að lappa inn hana? Ég veit ekki. Oh no. Herru, ég er level 13 og ég geti kannski dreipið hennan level 20 brúkmaður sem er 6-slóttu á 24 minútu. Já. Hugsaði hann hana. Leit vel út í byrjun fyrir Pluto, en Trömmin var bömmi, sko. Þetta leit ekkert eðlilega vel út. Drepa snæperinn hana og... Eitthvað? Kóngulær. Hann fær 3. Búm. Núna vinna þeir. Það er 0 dividends. Eða hvað það heitir. Axe. Upgraded. Dauður. Hann var með þess að últaður og hann hvarf. Hvað var þetta damage? Bara... Það kom hann að Shard og Hook. Hörðu! Hann er bara alltaf að reyna að stela þessum Hook. Já, gaur, maður á ekki að gera þetta á Rúbi. Nei. Hann nær aftur bara rottinu, maður. GG. Bæbaka á 2 fyrir hvað samt að það er komið Snapfire ult. Gott Snapfire ult. Nei, RP á snæperinn allavega, en RP kallinn döður. Rubikinn er bara að reyna að stela Hook, hann er bara búinn að fá 12 sinnum rott og núna einu sinni fucking Flesh Heap. Og rott aftur, hvað er hann að reyna? Þetta er eitthvað... Þú veist, er þetta eini spellin leikni sem er vörst að stela? Getur hann ekki stólið bara einu lightning bolt og átt það í smá, skilur? Þú veist... Gaur, þetta er svo galið... Og hann stela aftur rott, hvað er að gerast í þessum leik? Ég er aftur á neikvæður, ég hef enga trú, þetta er búið. Nei, þetta er galið, já, þetta er búið. GG, well played, til hamingju, Rím, mjög verðskuldað. Sigurvegarar kraftverðardeildar fyrstu deild. Rafíþróttafélagið meira. Núna er þetta er bara Íslandsmeistarar í Dota 2006. Og það er komið konfetti á skjáinn. Virkilega vel spilað. Rím. Við erum búin að gleyma að velja MVPs í öllum leikjunum, eða hvað? Nei, ok. Trömmi. En þetta var ísþoka og Trömmi. Já, þetta var seinasti leikurinn á tímabilinu, þetta var bara Rím MVP. Þú veist, Moisla var líka geggjar og töff. Trömmi var að gera svo ógeðislega mikið samt, sko. Hann var bestur í leiknum út í að hann bara drap alla og drap alla turna maður sjá hérna tower damage og eitthvað. Hérna 14.000 tower damage. 26k damage á hérna... Og þeir gerðu 11 building damage samtals í Radiant. En það var á spekknum. Spekk virkar sem offlane, ég er að segja það. Buffs, hvað er þetta á buff á Rubiknum? Þetta er hérna innitið hans, Curiosity. En hann solo stál 13 sinnum rott og tvisvar Flesh Heap og engum öðrum spell. Nei. Jú, hann stál einu sinni level 1 lightning hérna strike. Já, hérna, já. Hvað heitir það? Arc Lightning. Arc Lightning. Það ekki? Jú. En já. En svo komuðu samt alveg góðir fætar hjá Pluto þarna. Já. Sem síðan enduðu samt illa. Já. Trömmi bara drepa alla hana bot og Rax í liðinu. Já, og líka bara eitthvað tier 1 í byrjun. Já. Þú veist, þá eitthvað deyja er á 2-3 í Rím, en einhvern veginn trade-offið
kom ekki það vel út. Nei, þeir enduðu bara á að fara illa með greið. Mér langar að stelast í síman. Tjekka á bingoinu. Er eitthvað... Damn. Er eitthvað bingo in my pingo? Nei. Hjá mér. Herru, ég held að sé bingo. Nei, hver? Það er að fara að koma reveal. Hver fær 3 centa líkansettið? Já, 3 centa? Já. Já. 3 cent. Ég veit ekki. Já, ég er að fá það. Ég er að fá bingo reveal. Bingo reveal incoming. En ok, á meðan við gefum okkur 1 mín 2 í að fá bingo reveal. Speck þarna átti ógeðslega erfitt lane. Já. Var drepinn 2 og 3 og Rúbikinn TP-sininn var síðan drepinn. Hann átti síðan ekki TP á Speck og þegar Speck offlane og ert smá eftir á það, þú veist, er sinnum 1,5. En Rúbikinn var samt með rott. Já. Já. Hann var með rott, sko. Já, maður verður rott beitar. En sko, ok, ég skil hann alveg. Það er ekkert margir spellar í þessum leik sem hefði getað snúið við leiknum. Hann hefur verið að hugsa, ég þarf hook til þess að geta hookað einhvern inn og og reyna að snúa við fætnum. En þú veist, hann hefði getað tekið ice shards, snowball, lightning bolt. Já. Bara eitthvað til þess að bara ultið hjá Trömmi á Brút, eitthvað til þess að gera eitthvað damage. Við erum að mixa viðtal hérna, sigurvegarana. Já, ég er ekki búinn að heyra, erum við að fá sigurvegarana í viðtal? Ég veit ekki neitt, eru þeir að koma í... Það er að vera að skralla 2 mínútur. Ok. Við talum upp á 120 ára þetta komið. Er ég að tilkynna sigurvegara Bingo? Í bingoinu áður eða? Já, er það ekki? Ok, ég tek... Trommuslátt. Viljum við 3. sæti fyrst? Já, 3. sæti fyrst. Í 3. sæti, hver heldur það að verið? Einsip. Það var Einsip. Okkar maður Einsip PP í 3. sæti í bingoinu. Í öðru sæti, hver heldur það að verið? Veitu, leið mér að sjá þáttökundina svo ég geti... Nei. Nei, ég sé það. Ég sé vinnerina. Þú sást það? Nei. Já, ok. Ég sá bara að það var hægt að sjá það. Ok. Hver Ég veit ekki hver er í bingoinu. Fjörulallir í öðru sæti. Nei. Let's go. Greini Sanni. Og í fyrsta? Týri. Let's go. Til hamingju Týri. Vel gert. Ég skilta 3 centa líkansett. Já, þú ætlar að gefa honum eitthvað Herru, við erum að fara í viðtal. Hver er að koma í viðtal? Robert, er hann að koma til okkar? Nei, það er bara viðtal annars staðar, flott. Halló? Það heyrist ekki. Þarna? Halló? Til hamingju strákar, ef þið heyrið í mér. Já, takk. Ógeðslega vel spilað. Takk. Hvað, voruð þið stressaðir þegar þið fengu alkemist lastpick í lokinu eða? Nei. Ekki? Allavega ekki bummi, sko. Nei, voru ekki trættir að fýta kongulæra á Yngva sem er með bara inneitt sem, sko, manneskja að vera með grífalskrít. Jó, reyndar. Má kannski. Ekki Sölvi greinlega. En ég var spenntur að sjá Game 5 en ógeðslega vel spila og þið eiginlega bara sýndu svona kannski meira í þessum síðasta leika að þið áttu alveg skila að vera sigurvegarar kraftalega deildarinnar. Já, takk fyrir það. Meira fleima, please. Já, ok. Dogshit build, nei, ég man ekki, það var lítið flame, sko. Speck offlane, gott. Speck offlane að deyja 4 sinnum á lane, það var svolítið jæks. Hann heyrir þetta, sko. Já, hann veit það líka sjálfur, sko.
Það getur heyrt þetta á streyminu líka, sko. Ja, við erum alveg búin að fleima fullt, sko. Ég bara man ekki lengur hvað flame, sko. Takk fyrir að nenna streamu svo eitthvað. Já, minnsta mál. Takk fyrir að keppa. Má ég spyrja... Það nú lítið. Má ég spyrja Atla, er blink inn í, raps bara build-upið og svo Axe? Ertu einhvern tímann að fara í Axe beint eftir blink eða finnst þér raps bara málið? Ég vildi bara hoppa inn og drepa allt og það ekki. Hann hélt að Axe væri liðin okkar. Nei, Axe, Alk. Hann setur Já, þetta er búið. Já, ok. Alltaf, hann setur itembildi sitt í svona spin the wheel og svo ítir hann á spin og þá, já, vonandi heyrist það, ég veit það ekki. Það er maður að strípa byggarinn. Ok, Vignir. Nú er þetta moment, sko. Eirþólla Gunnarnir, sko. Yes, það fá byggan frá þér, sko. Yes. Sigurvegari. Það er ekkert hvernig þessi ramlunum, sko. Sigurvegari. Hot shit. Hamingju. Sigurvegari. Þetta er alvöru gull. Þetta er easiest places, holy. Yey. Kastar í. Ekki missa góð. Ef að býta svona Rím í sammenningu. 3, 2, 1 0 Blísi. 1, 2 Blísi. Ef að býta í byggarinn svo á Ólympíuleikunum. Gekka. Flott. Ok. Þá fáum við matreiðing. Er þetta að fá alvöru mynd eða? Alvöru mynd. Hérna ekki dýrum, sko. Ég veit ekki hvort hann vill eitthvað meira. Blísi, vá. Blísi. En býta. Minna býta. Það eru flottist, 2. Blísi! Blísi! Það er píða og ekki neitt. Blísi! Ég veit ekki alveg, já, ég held að þetta bara... Þetta kóla er svolítið búið. Þetta er flott. Er þetta ekki 3D-breyta? Þetta er svolítið flott. Þetta er geggjað, sko. Kraftfélag, deild... Já, þetta er sko hægt að... Já, það er í gangi. Nema ég, en og ég Blood Boys og svo í þriðju deildinni kom ykkur upp, þannig að það verður spennandi að sjá hvernig næsta tímabil verður og með tímanum alltaf meira og meira balance. Já. Meira svona meira. Herru, hefur það bara ekki búið í okkur? Ég held að. Takk. Bara takk fyrir áhorfið og sjáumst í næstu deild. Alright, gleðilegt sumar.